Salmos. Salmo número 1. Ay yutsil ta melel. Bin nax me yutsil te ants winik te ma st'unbey sbe te mach'atik amen yo'tanike, te ma sk'ainbey ya'telik te mach'atik ya'telinejik sleel smulike, sok te ma junuk yo'tan sba sok te mach'atik ya slabanik te Diose, te ja' bin nax yo'tan yu'un smandal te Kajwaltike, te ja' nax baem ta yo'tan snopilayel ta k'aal ajk'ubal. Jich k'oem te bit'il te' te ts'umbil ta ti' muk' ja' te ya yak' sit ta yoraile, sok te ma xlubat te ya'benale. Spisil te bila ya spase, lek ya xk'ot ta lok'el. Ma jichuk stukelik te mach'atik amen yo'tanike. Jichuk me te bit'il sulil trigo te ya xlikotik bael yu'un ik'. Jich yu'un te mach'atik amen yo'tanike ya x-ak'bot stojik te k'alal ya sta yorail te ya x-albot te smulike. Te mach'atik ay smulik ma x-ak'otik ochel ta bay te mach'atik lek yo'tanike. Te Kajwaltike ya skanantay ta beel te mach'atik lek yo'tanike. Yan te mach'atik amen yo'tanike sbelal ch'ayel ya xbajt stukelik. Salmo número 2. Ja'at jnich'anat. ¿Bi yu'un te bayal ya kaltik ta k'op te lumetik te ma'yuk ta stojol Dios? ¿Bi yu'un te tojol nax bila ya xchapik te ma'yuk swentail? Te muk' ajwaliletik sok te yantik ajwaliletik ta balumilal ya stoy sbaik. Jun nax ya yak' sbaik ta xchajbanel sk'oplal te Kajwaltik sok te muk' ajwalil te tsabilix yu'une. Ya x-awunik, ya jlok'estik te cadena yu'unik, ya kak' jbajtik ta libre te bit'il chukulotike, xiik. Te Kajwaltik te yak ta mandal ta ch'ulchane, ya nax stse'lubey sk'opik. Ya me xjiwtesbey yo'tanik ta yilimba. Ta swenta sk'ajk'al yo'tan jich me ya yal: La kak'ix ta mandalteswanej te muk' ajwalil ku'une, ta bay ch'ul wits Sión ku'un, xi' me. Ya me jpuk ta alel ta bayuk te bila snopoj ta jtojol te Kajwaltike, te la yalbonix: Ja'at jnich'anat, nax to nax la jnichnantayat. K'ambon te ya kak'bat te lumetik swenta yu'un ya me awu'unin. Jo'on me ya kak'bat, ja' to ta bay slajibal te balumilale. Ta swenta te abastón pasbil ta hierro, ya me alajinbey yat'elik a te lumetike. Ts'ubiltik me ya xjilik ta wuyel awu'un, jichuk pak'bil oxom, xi me te Diose. Ja'ex muk' ajwaliletik sok yantik ajwaliletik ta k'inal, ak'a k'otuk ta awo'tanik. Nopaik ta lek te bila ya kak'beyex anopike. Binuk nax me awo'tan ya akejan abaik ta stojol Kajwaltik sok ich'aik ta muk'. Nijk'uk me awo'tanik, tinana abaik ta stojol, ma me xawak' x-ilin ta atojolik. Teme repente ya xlajex jilel ta be yu'un, melel ma me wokoluk ya xtil jichuk k'ajk' te yilimbae. Bin nax me yutsil te mach'a ya sle kanantayel yu'un te Kajwaltike. Salmo número 3. Sk'anel koltayel yu'un Kajwaltik. Kajwal, bayal te jkontrotak, bayal te mach'atik yo'tan yuts'inonike, bayal te mach'atik yakal ta yalel ta jtojol: Ma xkoltayot yu'un te Diose, xiik. Ja'uk me to, ja'at Kajwal, ja' jmajkilat. Ya akanantayon, ja' kutsilalat, ja'at te ya awak'bon xan yip te ko'tane. Ya x-awunon ta sk'anel koltayel yu'un te Kajwale. Ya stsakbon jk'op stukel k'alal ta ch'ul wits Sión. Ya jmejts'an jba, ya xwayon, sok ya xcha'wijk' xan jsit. Melel ja' ipajemon a te Kajwale. Ma xju' ya xiwteson te tsobol soldadoetik te ya sjoytayonik sok te ya yuts'inonike. Jajch'an, Kajwal, koltayawon, Dios ku'un. Ja'at ya awejch'entesbey yelaw te jkontrotake. Ja'at ya awu'ybey sbakel ye te mach'atik amen yo'tanike. Te ja'at, Kajwal, ya xkoltaywanat. Jich yu'un ak'beya bendición te lum awu'une. Salmo número 4. Mero smuk'ul ko'tantik te Kajwaltike. Dios ku'un, koltaywanej ku'un. Tsakbon jk'op te k'alal ya jk'oponate. Te k'alal ayon ta wokole, ja'at la awak'bon lamajuk k'inal ta jtojol. Jich yu'un, na'bon yo'bolil jba, tsakbon te jk'ope. Ja'ex te mero ajwalil akuyoj abaike. ¿Banti k'alal ya aboltesbonik te jk'oplale? ¿Banti k'alal ya ak'anik sok te ya aleik te ma'yuk bila swentail, te ja' nax puro lotil k'ope? Na'aik me te Kajwaltik te ja' ya smulan te mach'a jun yo'tan ta stojole. Na'aik me te Kajwaltik te ya ya'iybon stojol jk'op te k'alal ya jk'opone. Nijk'uk me awo'tanik, ma me xaleik xan amulik. Te k'alal ayex ta awa'iyibik te senelix k'inal ae, tsajtaya awa'iyik te awo'tanike. Ak'aik milbil majt'anil sok awo'tanik, ja'uk me smuk'ul awo'tanik te Kajwaltike. Tsobol ya yalik: ¿Mach'a ya yak'botik jiltik te bila leke? Xiik. Kajwal, k'uxtayawotik atukel. K'axem to xan awak'obon sbujts' ko'tan, k'ax jich te bit'il mach'atik ay trigo sok ya'lel ts'usub yu'unike. Te jo'one, junax ko'tan ya jmejts'an jba sok ya xwayon. Melel te ja'at Kajwal, ya awak'bon smuk'ul ko'tan te kuxulon ta k'inale. Salmo número 5. Jajch' yan k'aal ku'untik sok Dios. Kajwal, muk' ajwalilat ku'un sok Diosat ku'un. A'ibon awa'iy stojol jk'op. Ich'bon ta wenta te kajk'ane. A'ibon awa'iy stojol te ya kalbat wokole. Ya me jtoyes jk'op ta atojol. Ta sab ya me awa'iybon stojol te jk'ope. Ta buen sab ya jcholbat te jwokole. Ya me jmaliybey sujtib te jk'ope. Diosat te mero ma lekuk awo'tan yu'un te bila amene. Te mach'atik amenik ma xju' ya x-ainik ta ats'eel. Mayuk banti ay awilik ta atojol te mach'atik toybaetike. Ma lekuk awo'tan yu'un te mach'atik amen ya'telike. Ya ajin te mach'atik ya spasik lot. Ya awilay ta jk'axel te mach'atik ay bila muken ay ta yo'tanik sok te jmilawetike. Yan te jo'one, ta skaj te smuk'ul xk'uxul awo'tane, ya xju' x-ochon ta templo awu'un. Ya xju' ya jkejan jba ta atojol sok ko'tan, ta yilel bael te ch'ul templo awu'une. Kajwal, ta skaj te jkontrotak, neelajan bael ku'un ta sbelal toj o'tanil awu'un. Ik'awon bael ta lekil be. Te mach'atik amenik, ma'yuk bay lek te sk'opike. Yak ta bolobel te yo'tanike. Jujt'ul mukenal te yeike. Te ye ya'teline pas lot ta yalel. Dios ku'un, ak'beya castigo. Pasbeya te ja'uk ya staik falta sok te bila amen xchapojike. Ta skaj te bayal smulik, ak'a yich'ik ilayel awu'un ta jk'axel. Melel stoyol sbaik ta atojol. Binuk nax yo'tanik te mach'atik ya sleik te kanantayel awu'une. Ak'a k'ajinuk sok sbujts' yo'tanik ta spisil ora. Melel ja'at ya akanantay. Te mach'atik k'uxat ta yo'tan, bin nax yo'tanik ta awenta. Jich yu'un, te ja'at Kajwal, ak'beya bendición te mach'a jun yo'tan ta atojole. Te yutsil awo'tan, ak'beya jichuk smajkil. Salmo número 6. Sk'oponel Dios k'alal ay mel-o'tan. Kajwal, ma me sokuk awilimba ya akomon. Ma me xawak'bon castigo sok awilimba. Kajwal, na'bon me yo'bolil jba. Yu'un ya ka'iy ta ko'tan te ma'yukix te kipe. Kajwal, ak'bon xan yip te jbak'etale. Yu'un sk'ojtol yak ta nijk'el. Yakon ta nijk'el yu'un xiwel, yan te ja'at Kajwal, ¿bi ora ya xtalat? La', Kajwal, koltaywon te jkuxlejale, ta swenta te xk'uxul awo'tane, koltayawon. Mayuk jtuluk te mach'a lajemix a te ya to sna'at xane. ¿Ay bal mach'a ya xju' yalbat xan yutsil ak'oplal ta mukenal? Luk'benonix yu'un te ok'ele. Jujun ajk'ubal bayal yakon ta ok'el. Te jts'anjole ts'ajalix ta ya'lel jsit. Te xk'uxul jwokole ya xmajk'ix jsit yu'un. Ya xmajk' jsit yu'un ta skaj smul te jkontroe. K'eja abaik ta jtojol, ja'ex te amen awa'telike. Te Kajwal la ya'iybonix te kok'ele. Te Kajwal la ya'iyix stojol te la kalbey wokole. Te Kajwal la stsakbonix jk'op te la jk'opone. Te jkontrotak lajelix ya ya'iyik yu'un xiwel. Ma stij sbaikix ta yalel yu'un. Mujts'na sitil ya x-anik bael yu'un k'exlal. Salmo número 7. Te Kajwaltike toj ya xchajbanwan. Kajwal, Dios ku'un, ya me jleat yu'un ya akanantayon. Koltayawon, ma me x-ochon ta sk'abik te j-uts'inwanejetike. Ma me xawak'on ta sk'abik. Melel jichik yilel te bit'il león chojetik. Teme repente ya stujt'anonik ta ti'el, teme mayuk mach'a ya skoltayone. Kajwal, Dios ku'un, ¿bi swentail te jich k'ot ta jwentae? ¿Yu'un bal ay bila jpasot te ma lekuke? ¿Yu'un bal jpasot te bila amen ta stojol te mach'a lek bila spasobone? ¿Yu'un bal yakon ta sleel yuts'inel te jkontroe? Teme jich yakon ta spasele, ak'a snutson te jkontroe, ak'a stsakon, ak'a sbalch'unon ta tek'el ta milel. Anima ak'a jilukon ta lum yu'un. Jajch'an, Kajwal, ak'a tiluk awilimba. Nujp'usitaya aba sok yilimba te jkontrotake. Te ja'ate chapal awu'un te ya awa'iy chajbanwaneje. Ja'at xakoltayon. Te ja'ate tsoba me tal spisil te nacionetike. Ak'a sjoytayat, muk' xawak' te mandaltesel awu'un ta stojolik. Kajwal, ja'at ya awalbey teme lek yat'elik spisil ta jchajp ants winiketik. Albon bi yilel ka't'el jpasoj sok te yutsil ko'tane. Albon bi yilel ka't'el te ma'yuk bila amen jpasoje. Dios, te toj awo'tane, ja'at ya ana' te bitik ya snop te o'tanile, sok te bitik ya yal te o'tanil k'alal ta yutil. Lajinbeya sk'oplal ta jk'axel te mach'atik amen yo'tanike. Yan te mach'atik lek yo'tanike, junuk me yo'tanik awu'un. Te jmajk'ile, ja' te Dios te toyol aye. Ja' ya skoltay te mach'atik lek yo'tanike. Toj yat'el ta chajbanwanej stukel te Diose. Spisil ora ilinem yu'un te mach'atik amen yat'elike. Teme ay mach'a ma sujt'es yo'tan ta stojol Dios, ya sjuxbey yej te spuñale, snitojix te st'ime, yakix ta stojlinel ta st'im te ay sk'aale, chapalix te a'tejibaletik yu'une te ya yak' lajele. Ilawiltik te mach'a amen yo'tane. Nojel ta yo'tan bitik amen. Ya me yak' ayinuk jichuk alal te lote. Ay spasojix pozo te mero najt koele. Ja'nix me ya xch'ay koel tey a. Te smule sok te slab yo'tane ya me sujt' ta swenta. Ya me kalbey yutsil sk'oplal te Kajwale, melel toj yo'tan stukel. Ya me jk'ajintaybey sbiil te Kajwale, ja' te mach'a mero toyole. Salmo número 9. Bin nax yutsil chajbanel yu'un Dios. Kajwal, ya jk'an kalbat yutsilal ak'oplal ta spisil ko'tan. Sok ya jk'an kalbey sk'oplal te jchajp a'teliletik awu'une. Mero toyolat ta yalel atukel. Ya me x-awunon ta skaj te nojel sbujts' ko'tan ya ka'iye. Ya jk'an jk'ajintaybat abiil ta k'ayo. Te jkontrotak ya xlok'ik ta anel ta atojol. Ya me xyalik sok ya me xlajik. Ja'at te toj ya awa'iy chajbanwanej, nakalatix ta muk'ul naktijib ta achajbanbelon. La akomix te mach'atik ma'yuk ta atojole. La ajinix te mach'atik amenike. La atubey sna'jibal ta jk'axel ta sbajtel k'inal. Te jkontro lajemix. Laj sok te lumetik yu'unike. Ja'at la ajin atukel. Ma'yuk bay jil sna'jibal te lumetike ni jtebuk. Ja'uk me to, te Kajwaltik muk' ajwalil sbajt'el k'inal stukel. Chapalix smuk'ul naktijib yu'un chajbanwanej. Toj me ya xchajban ta spamal te balumilale. Toj me ya yalbey sk'oplal jujpam lum. Te Kajwaltik ya me skanantay te mach'atik tenbilik ta uts'inele. Te k'alal ay swokolik ya me skanantay. Kajwal, ja' smuk'ulinejat yo'tanik te mach'atik ya sna'bat abae. Ma'yuk bay ya apijt'es te mach'atik ya sleate. K'ajintaya ta k'ayo te Kajwaltik te yak ta mandal ta Sión. Albeya ya'iy spisil lumetik te bila spasoje. Dios ya sna' te mach'atik ya smel yo'tanike. Ma ba ya xch'ay ta yo'tan yu'un te ya jk'anike. Sok ya yak'bey castigo te mach'atik ya x-uts'inwanike. Kajwal, na'bon me yo'bolil jba. Ila me awil te bit'il ya yak'bonik jwokol te mach'atik ya slab o'tantayon. Lok'esawon ta yochibal te lajele. Ja' yu'un ta bay yochibal sts'ajkul Jerusalén, tey me ya kalbey spisil lum te atukel ayat ta alel wokole. Te melel bin nax ko'tan yu'un te la akoltayonixe. Te mach'atik ma'yuk ta stojol Dios, ja'nix ya x-ochik a ta bay te syakike. Ja'nix ya xyakbot yakanik yu'un te ch'ajan te muken ay yu'unike. Te Kajwaltik la yak' sba ta na'el te bit'il ya ayojix chajbanwanej ta stojolik. Te mach'a amen, chukul ya xjil. Ja'nix te syak xchajbanej stukele. Te mach'atik amenik sok te ma'yukik ta stojol Dios, ja'nix te mach'atik ya xch'ay ta yo'tanik te Diose. Ya me xlajinot ta jk'axel yu'un yip te lajele. Te mach'atik me'baetik, ma jk'axeluk ch'aybil ta o'tanil, sok ma jk'axeluk ya xch'ay te bila yakalik ta smaliyele. Jajch'an Kajwal, ma me lekuk awo'tan yu'un te toybail yu'un te ants winiketike. Te mach'atik ma'yuk ta atojole, albeya ta jamal te amen te ya'telike. Kajwal, ak'beya xiwel ta yo'tanik, ak'beya sna'ik te ch'ich' bak'et naxe. Salmo número 10. Sk'anel koltayel ta stojol Dios. Kajwal, ¿bi yu'un te k'ejel ya awak' abae? ¿Bi yu'un te ya anak' aba te k'alal yorail a te uts'inele? Ta skaj stoybail te mach'a amen yo'tane, ya snut sok sk'ajk'al yo'tan te mach'a pek'ele. Ja'uk me to, ja'nix chukul ya xjil ta syak te spasoje. Te mach'a amen yo'tan ya stoy sba yu'un te bila ya sk'an yo'tane. Te mach'a jbik'tal o'tan ya sbolk'optay sok ya yilay te Kajwaltike. Ya nax yixlan sni' ta ixta k'op sok jich ya yal: Ma'yuk Dios, ma'yuk ich'el ta k'op, xi'. Jich ya snop ta yo'tan. Puersa ay bila ya xlok' yu'un a te bila ya spase. Yan te bitik tojtesel awu'une, k'ubul k'oem ya ya'iy, k'ubul k'oem ta sit stukel. Ya slaban te skontrotak. Sok ya yal ta yo'tan te ma'yuk mach'a ya xkomot yu'une, te ma'yuk bi ora ay swokol yu'un ta sk'ope. Ja'uk me to, nojel ta yebol k'opetik, lotetik sok lo'laywanej, muken ay ta yo'tan te uts'inwanej sok te bitik amene. ya xmaliwanik ta ch'in lumetik. Muken ya smil te mach'a ma'yuk smule. Yak'oj sit ta stojol te mach'a ma sna' skoltaybel sbae. Jich yilel te bit'il león choj ta bay snail ch'ene, snak'oj sba ta yilel a te me'bae. Yak ta smaliyel yu'un ya slumtay. Te k'alal ya xju' yu'un syakele, ya sta sbael. Ya skojt'an sba ta sk'olel. Jich me ya x-ipat ta k'abal te mach'a ma sna' skoltaybel sbae. Te mach'a amen yo'tan ya skuy te ma xna'bot yu'un Dios te yat'ele. Skuyot te smukoj yelaw te Diose. Te xujt' ma xyil ta sk'ope. Jajch'an, Kajwal, toya moel te ak'abe. Ma me xch'ay ta awo'tan te mach'atik ay swokolik. Dios ku'un, ¿bi yu'un te ya ya'iyik labanwanej te mach'atik amenike? Yak ta yalel ta yo'tanik te ma'yukik ta ich'el ta k'ope. Ja'at awilo atukel te slab yo'tanik te bit'il amenike. Ja'at awilo sok ya awak'bey sto. Ja'at ya awik' ta atojol te mach'atik ma sna' skoltaybel sbaike. Ja'at koltaywanejat yu'un te me'ba alaletike. K'asbeya sk'abik te mach'atik amenike. Ich'beya sk'opik yu'un te bila amen spasojike. Ja' to k'alal ma'yuk bila kechel ya xjil ta swentaik. Te Kajwaltike muk' ajwalil sbajt'el k'inal. Te mach'atik ma'yuk ta stojol Dios ya xch'ayik bael ta stojol. Kajwal, ya awa'iybey stojol sk'op te ya sk'oponat te mach'atik pek'elike. Ja'at ya awak'bey yip yo'tan sok ya awentain. Chajbanat te mach'a me'ba alaletik sok te mach'a uts'inbile, te ants winiketike te pasbilik ta ts'ubilum. Ma'yuk bi ora ya xcha'jajchesik xan te xiwteswaneje. Salmo número 11. Mero smuk'ul ko'tan te Kajwale. Jo'on ya jle kan jib ta stojol te Kajwale, tojol te bila ya awalbonike. Anan bael ta witstikil jich bit'il te ja'mal mutetike. Na'a me te mach'atik amen yo'tanike ya xchajban sbaik sok st'imik. Ya snitikix te st'imike ta bay yawilik te snak'oj sbaik. Tey ya st'imoyik tel ta stojolik te mach'atik lek yo'tanike. Teme ya yich' jinel te banti awich'oj awipike, ¿bi ya xju' ya spas xan te winik lek yo'tane? Xiik. Te Kajwaltik ay ta ch'ul templo yu'un. Ay smuk'ul naktijib ta ch'ulchan. Mero jamal sit ta lek stukel. Yat'elinel skanantayel xkuxlejal te ants winiketike. Te Kajwaltik ya yil te mach'atik toj yo'tanik soknix te mach'atik amen yo'tanike. Te mach'atik amen yo'tanik k'axel yilayet ta yo'tan stukelik. Ja' te mach'atik toyol yo'tanik ta spasel te uts'inwaneje. Te Kajwaltik ya me yak'bey woklajel jichuk ja'al. Ya me xtal k'ajk' sok azufre ta stojolik te mach'atik amen yo'tanike. Sok ya xtal k'ajk'al ik' ta stojolik, te jich ya xbakub spisil bitik ay. Jich ya sk'an ya x-ak'bot stojik yu'un te Kajwaltike. Te Kajwaltike toj yo'tan stukel, sok k'ux ya ya'iy ta yo'tan te mach'a toj te bitik ya spase. Jich yu'un ya me yilbey sit Kajwaltik stukel te mach'a lek yo'tanike. Salmo número 12. Sk'anel koltayel ta stojol Dios. Koltayawon, Kajwal. Melel ma'yukix mach'a jun yo'tan ta atojol. Ma'yukix te mach'a lek yo'tanike. Ya spas sbaik ta lot. Lek sk'opik ya'iyel, ja'uk me to ma jichuk te yo'tanike. Kajwal, bul alok'el sok yisim te mach'atik cheb yo'tanik sok te ya stoy sbaike. Melel jich ya yalik: Te bit'il ay kejtik, tik'otik abi, ya jkoltay jbajtik ta kejtik. ¿Mach'a k'an stoy sba ta yalel mandal ta jtojoltik? Xiik. Yan te Kajwaltik jich ya yal: Te mach'atik me'baetik ta k'inal sok te pek'el ayike, yakalik ta uts'inel sok yakalik ta ak'beyel swokolik. Jich yu'un ya me xjajch'on yo'tik, ya me kak'bey te koltayel te bayel sk'anojike, xi. Te bitik yalot te Kajwaltik, Ma'yuk bi skapot ta alel. Jich yutsil k'oem te bit'il mero lekil plata, te 7 buelta lekubtesbil ta horno. Te ja'at, Kajwal, ya me akanantayon. Spisil me ora ya akom ta jtojol te mach'atik j-uts'inwanejetike. Te mach'atik amenik ya xpaxajik ta bayuk. Melel spisil ants winiketik ya smulanik te bitik amene. Salmo número 13. Sk'anel koltayel yu'un Dios. Kajwal, jayeb xan k'aal ya ach'ayon ta awo'tan? Sbajt'elbal k'inal ya ach'ayon ta awo'tan? Jayeb xan k'aal ya anak' aba ta jtojol? Spisil bal k'aal ya xwoklajon ta jbak'etal sok ta ko'tan? Bi ora ya xkolon ta sk'ab te jkontroe? Kajwal, Dios ku'un, ila awilon, sujt'esbon te jk'ope. Ya me awak'bon kil sakil k'inal. Ma me swayteson te lajele. Ma me xyal te jkontroe. La jtsalix, ma me xi'uk. Ma me binuk nax yo'tan yu'un teme ay la jta falta la yile. Ja' smuk'ul ko'tan te k'uxon ta awo'tane. Bin nax ko'tan, melel ja'at ya akoltayon. Ya me jk'ajintay Kajwal yu'un te bila lek spasobone. Salmo número 14. Spisil ants winiketik jowejemik. Te mach'atik ma sna'ik k'inal ya yal ta yo'tanik: Ma'yuk Dios, xiik. Spisil jowejemik. Mero k'ax amen te bitik spasojike. Ma'yuk jtuluk mach'a ya spas te bila leke. Te Kajwaltik k'alal to ta ch'ulchan ya yil te ants winiketike. Ja' yak ta yilel te ayuk mach'a ya xk'ot ta yo'tan, te ayuk mach'a ya sle te Diose. Ja'uk me to, spisil jowejemik ta be, spisilik pajal boloben yo'tanik. Ma'yuk mach'a ya spas te bila leke, ma'yuk ni jtuluk. Ma'yuk bi ya sna'ik te mach'atik amen ya at'elike. Ja'ik ya swe'bonik k'oem te lum ku'une. Jich ya slajinik te bit'il mach'a ya swe' wa. Ja' te mach'atik ma sk'ambeyik koltayel ta stojol te Kajwaltike. Ya xnijk'ik yu'un te nojel xiwel ta yo'tanike. Melel ja' nax sjoynejik Dios te mach'atik xch'uunebey te smandale. Ya slabanik te bi ya sk'an yo'tan te mach'a pek'elike. Ja'uk me to, te Kajwaltik ya me skanantay. Ayuk la bit'il ya xtal ta wits Sión te skolel te lum Israele. Te Kajwaltik ya me yak'bey xan yutsilal te lum yu'une. Jich me bin nax yo'tanik a te sts'umbal Jacob, ja' ta spisil te lum Israel. Salmo número 15. Bi ya sk'an Dios ta stojol ants winik. Kajwal, mach'a ya xju' ya x-ain ta ch'ul templo awu'un? Mach'a ya xju' xnain ta ch'ul wits awu'un? Ja' nax te mach'a ma'yuk mulil ta yo'tan, te ja' nax ya spas te bila leke. Ja' te spisil yo'tan ya yal te bila smelelile. Ja' te ma'yuk mach'a ya sbolk'optaye. Ja' te mach'a ma'yuk bila amen ya spasbey te sjo'take. Ja' te mach'a ma sboltesbey sk'oplal te spat xujk'e. Ja' te mach'a ya yilay te mach'a ay bila amen spasoje. Ja' te ya yich' ta muk' te mach'a yich'ot ta muk' te Kajwaltike. Ja' te mach'a ya xk'ot ta pasel yu'un te bila yalob manchuk me ya sta swokol yu'un. Ja' te mach'a ya yak' ta majanel stak'in te ma sk'ambey sjole. Ja' te mach'a ma stsak smajt'an tak'in yu'un te mach'a tojol nax ay ta uts'inele. Te mach'a jich ya spase, ma me ayuk bi ora ya sta swokol yu'un. Salmo número 16. Ma'yuk yan bi lek ay ta u'uninel. Dios ku'un, kanantayawon. Melel yakon ta sleel te jkanantayel awu'une. Te jo'one kalojbatix, te ja'at Kajwalat, te ay jlekilal awu'une. Ma'yuk mach'a ya spajat te ja'ate, xoon. Te ya jkananik te ay ta jlumale, Bayal yu'el ta sk'opik. Jich ya yalik te mach'atik bin nax yo'tanik yu'un. Ya me x-esmaj swokolik te mach'atik ya xbajt'ik ta stojol yantik diosetik. Yakalik ta yalbeyel bayal wokol. Mero ma xkak' jba ta smalel xch'ich'el te milbil majt'anil yu'unike. Ma me xkal lok'el ta kej te sbiilike. Kajwal, ja' nax ayat ta ko'tan. Ja'at ya awak'bon bayal ta jchajp bendición ta jtojol, te jkuxlejal ay ta ak'ab. T'ujbil awilal ay ta jwenta awu'un. T'ujbil bi la awak'obon ku'unin. Ya kalbe yutsilal te Kajwale, melel j-ik'wanek ku'un. Ta mero yutil ko'tan ya sp'ijubteson jujun ajk'ubal. Spisil ora ay ta jtojol te Kajwale, ta swenta te bit'il ayon ta swa'el sk'ab, ma'yuk bila ya xju' syaleson. Jich yu'un nojel sbujts' ko'tan, ta spisil jkuxlejal ma'yuk jwokol ya ka'iy. Melel ma ba ya awijkitayon jilel ta mukenal. Ma ba ya apijt'es jilel ta ch'en te mach'a jun yo'tan ta atojole. Ya awak'bon kil sbelal te kuxlejale. Ay mero muk' yutsil k'inal ya ka'iy. Ay yutsil sbajt'el k'inal ta atojol. Salmo número 17. Sk'anel chajbanel ta stojol Dios. Kajwal, aybon awa'iy stojol te jk'ope, yu'un toj te bila ya jk'anbate. Aybon awa'iy stojol te kok'ele, melel ma ba xlok' ta kej lotetik. Ja'at me ya achajbanon, melel ya ana' ta bay toj ta melel. Te ja'at ana'ot ta lek te bitik ya jnop ta ko'tane. Ta ajk'ubal ya xtal awilon spisil ora. Melel apasojonix ta prueba ta k'ajk'. Ma'yuk ataobon te bila amen ta jtojole. Ma'yuk kalot te bitik ma lekuk ta alel. Jich bit'il ya spasik te yantike. Jilem ku'un sbelal te k'ajk'ubele. Jich bit'il ya yal te mandaliletik awu'une. Jun ko'tan jt'unobat ya ka'iy te abe. Ma'yuk bay kijkitayejbat ta ch'uunel te amandale. Dios ku'un, ya me jtoy jk'op ta atojol. Melel ya atsakbon jk'op atukel. Ay awa'iy stojol ta achikin. Aybon awa'iy stojol te jk'ope. Ak'bon kil ta lek te xk'uxul awo'tane. Ja'at ya akoltay te mach'atik ay skontroike, te ya sley kanantayel yu'un te awu'ele. Jich me xakanantayon te bit'il xch'ulel asit. Kanantayawon ta ye'tal axik' k'oem. Ma me xawak'on ta sk'ab te mach'atik amen yo'tanike. Ja' jkontrotak te sjoytayejonik, te ya sk'an yo'tanik te ya yak'on ta lajele. Toy bailetik, kajal nax yak'oj sbaik sok te sk'opike. Nopol ya staonix, k'elel sitik te yakuk siponik ta lum. León chojetik yilel, k'ajk'al león chojetik. Chapalik ta bay snak'oj sbaik, yo'tanuk te ya stsakawanik ta ora. Kajwal, jajch'an, nujp'usitaya aba sok. Ak'beya skejan sbaik ta atojol. Te mach'a amen ta jtojole, ja' me ya akoltayon a te apuñale. Kajwal, ta swenta awu'el, ak'awon ta libre ta stojolik. Lok'esa ta jk'axel ta balumilal, melel ja' nax yu'unik stukel te kuxulik ta k'inale. Ak'a yich'ik bayal castigo. Sok ak'a k'otuk ta stojol snich'nabik, ja' to k'alal ma xkujch' yu'unik. Sok ak'a k'otuk ta swenta te smamatak te sobraile. Yan te jo'one, jamal ya kal ta melel. Tik'a te bit'il ya kilbey jba jsitik, te ya kilat te k'alal ya xwijk' te jsite. Salmo número 18. K'ayoj swenta tsalaw. K'uxat ta ko'tan Kajwal, yipat ko'tan atukel. Ja'at Kajwal, jkanantaywanejat, an jibalat ku'un. Ja'at la awak'on ta libre atukel. Diosat ku'un, ja'at nak'ibal tonat. Ja' jmajk'ilat Kajwal, ya akoltayon ta awu'el. Mero toyol nak'ibalat ku'un. Te ja'at Kajwal, ya sk'an alel yutsil ak'oplal. Melel te k'alal ya jk'oponate, ya akoltayon ta sk'ab te jkontrotake. La sbech'on ta slasoil te lajele. Xiwon yu'un te la slikon ta yip ja' k'oeme. La spotson ta slasoil te lajele. Ayon ta yakil yu'un te lajele. Te k'alal ayon ta wokol a, la jk'opon te Kajwal. La jk'an koltayel yu'un te Dios ku'une. La ya'iybon stojol jk'op k'alal ta templo k'ot ta xchikin te kawe. Jich a tal tulan nijk'el ta balumilal, te wistikil nijk'ik k'alal ta snaktijibik. Yuk'ilayot yu'un yilimbat te Kajwaltike. Lok' tel ch'ayil ta sni', sok lok' tel k'ajk' ta ye swenta lajinwane. Xbuket nax ta lok'el tsajal ak'al ta ye. La sjambey smajk'il pak' k'oem te ch'ulchane, jich koj tel. Ta ye'tal yakan ay pimil ijk'al tokal. La skajti'ibin querubín jajch' ta wilel, wil bael la kil ta sba xik' te ik'e. Ja' la snain te pimil ijk'al tokal joytabil yu'une, ja' te pimil tokal te ay ya'lele. Ta stojol chiknaj xojobil, jich bit'il tsantsewal. T'om lok'el tel batetik ta tokal sok ak'aletik te tsajuben ta k'ajk'. Te Kajwaltik te toyol ta yalele, k'alal ta ch'ulchan tulan k'opoj, pajal sok sk'op cha'wuk, ay batetik sok ak'aletik te tsajuben ta k'ajk'. La st'imuy bael jichuk t'im te tsantsewaletike, te jkontrotak lok'ik ta anel yu'un. Chiknaj jilel ta ilel te slumil mar. Chiknaj jilel ta ilel te skajtijib te balumilale ta skaj te ay tulan k'opoj te Kajwaltik, ja' te tulan ik' la yak' baele. Dios la yak' tel sk'ab ta jtojol k'alal ta toyol, ta sk'ab la slok'eson ta bay muk'ul mar. La skoltayon ta sk'ab te jkontrotak te ay yipike, te ay slab yo'tanik ku'une, te k'axem to xan tulanik a te bit'ilone. Ja' la slumtayonik a te k'alal ay jwokol, pero ja' k'opoj ku'un te Kajwaltike. La yak'on ta libre, la skoltayon, melel k'uxon ta yo'tan. Te Kajwal la yak'bonix jmajt'an te bit'il lek ayon sok te ko'tane. Melel ja' jt'unobey sbe te Kajwaltik, mayuk bi ora la jle jmul ta stojol te Dios ku'une. Spisil ay ta ko'tan te mandaliletik yu'une, mayuk jch'ayobey te mandaliletik yu'un. Toj ayon ta beel ta stojol, mayuk jtaoj jmul, jilem ku'un te bitik amene. Te Kajwal la yak'bonix jmajt'an ta skaj te lek a'tejemon ta stojole. Ja'at Kajwal, jun awo'tan ta stojol te mach'a jun yo'tan ta atojole. Toj awo'tan ta stojol te mach'a toj yo'tane. Lek awo'tan ta stojol te mach'a lek yo'tane. Tulan ya awak' aba ta stojol te mach'a ay maña ta yo'tan. Te ja'ate ya akoltay te mach'a pek'el yak'oj sbaike. Yan te mach'atik stoyoj sbaike ya apejk'an stukel. Te ja'at Kajwal ya awak' sakubuk k'inal ta jtojol. Ja'at Dios ku'un ya awak' sakubuk k'inal ta ba ayon ta yijk'al k'inal. Ta swenta bit'il ya akoltayon ya jtsal te jkontro, jich ya xk'axon ta sbabat ts'ajkul te lumetik yu'unike. Jelawen yutsil te be yu'un te Diose. Ya smuk'ulin ko'tantik te bi la ya yal te Kajwaltike. Dios ya skanantay te mach'atik ja' smuk'ulinej yo'tanike. ¿Ay bal yan Dios a te bit'il Kajwaltike? ¿Ay bal yan Dios te ya xju' ya skanantayotike? Te Dios ja' mero anjibal, ja' tulan stukel. Ja' me ya skoltayon te ma jta falta yu'un te ka'tele. Ja' ya yak'on ta beel jich bit'il te ja'mal chije. Ja' ma xyak' xbilts'uk kakan ta toyol k'inal. Ja' ya sp'ijubteson ta yak'el guerra. Ja' ya yak'bon kip yu'un snitel te t'im pasbil ta bronce. Ja'at ya akanantayon sok ya akoltayon. Ya awak' ipajukon ta swa'el ak'ab ta swenta te yutsil awo'tan te lek ayon. Ma ba wokol ayon ta beel awu'un sok ma'yuk bay bilts'ujem te kakane. La jnuts bael te jkontrotake, ja' to k'alal la jta. Ja' to sujt'on tel a te k'alal jk'axel laj ku'une. La jsesan jilel, ma ba jajch'ikix, limil jilel ta ye'tal kakan. Ja'at la awak'bon kip ta guerra, la awak' stinan sbaik ta jtojol te mach'atik toybaetike. Sok la awak' lok'uk ta anel ta jtojol te jkontrotake. Jich ju' ku'un slajinel te mach'atik ay slab yo'tanik ta jtojole. La sk'anik koltayel, pero ma'yuk mach'a koltayotik yu'un. K'opojik ta stojol te Kajwaltike, pero ma ba tsakbot sk'opik yu'un. Ts'ubiltik la jpas jilel, jich bit'il tan te ya slik bael te ik'e. La jpech' ta tek'el, jich bit'il ajch'al ta calleetik. La akoltayon lok'el ta k'opetik yu'un te toybal lume. La awak'on ta jwentainwanej yu'un bayal ta jchajp nación. Ya yak' sbaik ta awatinel ta jtojol te mach'atik te ma jna'bey sbae. Te k'alal ya ya'iybonik stojol te jk'ope, ya xch'uunik. Te jyanlumetik ya yich'onik ta muk'. Xiw yo'tanik te jyanlumetik. Ya kalik ta nijk'e lok'el tel ta anjibal. Viva Kajwaltik, jelawenuk yutsil sk'oplal te jkanantaywanej ku'une. Ak'a toyuk xan yutsil sk'oplal te Dios. Ja' te Dios te la yak'beyej spakol stukele. La yak' bik'tajuk te lumetik ta jtojole. Ja' te ya skoltayon ta sk'ab te jkontrotak. Ja' te mach'atik amen yo'tanik te la stoy sbaik ta jtojole. Ja'at Kajwal, ya akoltayon ta sk'ab te j-uts'inwanejetike. Jich yu'un ya kalbat yutsil ak'oplal ta stojol te nacionetike, sok ya me jk'ajintaybat ta abiil. Ya awak'bey ya'iy tsalaw te ajwalil tsabil awu'une, spisil ora k'ux ta awo'tan te David sok te sts'umbale. Salmo número 19. Yutsilal yat'el Dios. Te ch'ulchan ja' ya spukbey sk'oplal yutsilal te Diose. Te sjamalul ch'ulchan ja' ya yalbey sk'oplal yat'el sk'ab. Te jujun k'aal ya sk'opon sbaik k'oem. Te jujun ajk'ubal ya yalbey sbaik p'ijil k'op. Manchuk me ma'yuk k'op ta alel yu'unik, ni ayuk jp'aluk ta a'iyel. Ja'uk me to ay ta pukel ta spamal balumilal te sk'opik k'oeme. Ja' to ta bay k'alal sti'il balumilal, ja' to k'alal ta bay ya xch'ay bael te k'aale. Te k'aale bin nax yo'tan ya xjajch' st'un bael sbe, jich bit'il mach'a yak ta nujbinel te ya xlok' tel ta sna, sok jich bit'il mach'a k'aem ta animale. Te k'aal ya xlok' tel ta jejch' ch'ulchan, ya xjoybe bael ja' to k'alal ya xk'ot ta lok'el ta yan jejch' ch'ulchan. Ma'yuk mach'a ya xju' snak' sba yu'un te xk'ixnale. Mero lek te p'ijubtesel yu'un te Kajwaltike. Melel ya x-ach'ub jkuxlejaltik yu'un. Te smandal Kajwaltik jun nax bi ya yal. Melel ya xpasot ta p'ij yu'un te mach'a ma sna' k'inale. Te mandaliletik yu'un Kajwaltik toj ay stukelik. Melel ya yak'botik yutsil ko'tantik. Te smandal Kajwaltik ma'yuk bila kapal sok. Ya xchiknaj yutsilal ta jsit kelawtik. Ay yutsil te mach'a yich'ot ta muk' te Kajwaltike, ya me xjalaj sbajt'el k'inal stukel. Te bitik chapal yu'un Kajwaltik mero smelelil stukel. Ta spisilik toj ay te bitik chapal yu'une. Kajal me sk'oplal ta ko'tantik, k'ax jich te bit'il t'ujbil oro. Jich me kajal sk'oplal ta ko'tantik te bit'il sbujts' te cha'be. Ja' me ya yak'bon jtsajtay ko'tan te ya'baton te Kajwaltike, teme ya jch'uune, jich me lek ya xk'oon ta lok'el a. ¿Ay bal mach'a ya sna' te bitik falta yu'une? Te faltaetik ku'un te jnak'oje, pasbon perdón Kajwal. Lok'esbon toybail ta ko'tan jo'on te awa'batone, ma xawak' swentainon te toybaile, jich ma'yuk jmul, jich me ma stsalon te muk' mulile. Kajwal, lekuk me ya awilon yu'un te jk'op sok te bitik ay ta ko'tane, ja'at jkanantaywanejat sok jkoltaywanejat ku'un. Salmo número 20. Ya sk'anbey Dios ya ya'iy tsalaw. Ak'a ya'iybat stojol ak'op te Kajwaltik te k'alal ayat ta wokole. Ja' nix me ya skoltayat te Dios yu'un Jacob. Ak'a stikun tel jkoltaywanej ta skoltaybelat k'alal ta ch'ul templo ta Sión. Ak'a sna'bat spisil te majt'aniletik awu'une. Ak'a stsakbat sok sbujts' yo'tan te majt'anil te skojt'ol ya yich' chik'ele. Ak'a yak'bat spisil te bila ya sk'an awo'tan, Ak'a sk'otes ta pasel te bila chapalix awu'une. Jich me ya jpastik k'in yu'un teme la awa'y tsalawe, ya me jtoyestik banderaetik ta swenta te Dios ku'untike. Te Kajwaltik ak'a k'otuk ta pasel yu'un te bila ak'anobeye. Ch'uunej ko'tantik te Kajwaltik ya yak' ta tsalaw te ajwalil stsaoje. Ya me xtsakbot sk'op k'alal ta ch'ulchan ta bay yawil stukel. Muk' me ya yak' ta tsalaw sok te yu'ele. Ja' yip yo'tanik ta sk'opik te skarretaik yu'un guerra. Ay yantik te ja' yip yo'tanik ta sk'opik te skabayoike. Yan te jo'otik ja' yip ko'tantik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me xlaj yipik, ya me xyalik. Yan te jo'otik tulan ya jtejk'an jbajtik ta stojol te jkontrotaktike. Kajwal, ak'a ya'iy tsalaw te muk' ajwalile. Jak'botik jk'optik te k'alal ya jk'opontikate. Salmo número 21. K'ayo yu'un tsalaw. Kajwal, bin nax yo'tan te muk' ajwalil, melel la awak'obey yip. Bin nax yo'tan melel la awak'ot ta tsalaw. La apasbey te bitik la sk'an yo'tane. Ma'yuk la amakbey ta k'op te bitik la sk'anbate. La awik' ta atojol sok la awak'bey muk' bendición, sok la awak'bey skoronain oro. La sk'anbat xkuxlejal, jich la awak'bey. Najt'il kuxlejal la awak'bey te ya xjalaje. Wokol awal yu'un te koltayele, mero muk' te yip awu'ele. La awak' ta ich'el ta muk'. Awak'obey bendición sbajt'el k'inal. Te bit'il la ajoyine, jich bin nax yo'tan awu'un. Te ja'at muk' ajwalil, ma'yuk bi ora ya xyalat. Melel ja' smuk'ul awo'tan te Kajwaltike. Ja' smuk'ul awo'tan te xk'uxul yo'tan te mach'a mero toyole. Te awip ya me sta ta tsalel te akontrotake. Te swa'el ak'ab ya me atsal a te mach'a ay slab yo'tan awu'une. Ya awak' ochel ta yutil horno te ay sk'aale. Te k'alal ya sk'an awo'tan ya awak'bey castigo sok te awilimbae. Ta swenta sk'ajk'al yo'tan te Kajwaltike, ya me yak' tanubuk ta k'ajk' te ya xlajinwane. Ya atub ta balumilal sok ta yolil te ants winiketike, te snich'nabik sok te sts'umbalike. Manchuk me ay bi ya sk'an spasbat sok teme ya xchap te bila ya sk'an ya yutat ta sk'ope, ma xju' yu'un te ya stsalate. Te ja'ate ja' nax me ya awak' x-anik lok'el ta atojol. Ya me atojlin bael ta t'imuyel ta stojolik. Kajwal, jajch'an tel sok awu'el, ya me jk'ajintaytik te tsalaw awu'une. Salmo número 22. Aw yu'un woklajel sok k'ayo ta alel yutsilal Dios. Dios ku'un, Dios ku'un, ¿bi yu'un la apijt'eson? ¿Bi yu'un ma xtal akoltayon? ¿Bi yu'un te ma ba ya awa'iybon stojol te kok'ele? Dios ku'un, k'aal ajk'ubal yakon ta k'op, pero ma'yuk ba ya ajak'bon jk'op. Ma'yuk ba ya jkux ko'tan ya ka'iy. Te ja'ate ch'ul Diosat ta atukel. Ja'at ya xmandalajat, ya yalbat yutsil ak'oplal te Israel. Te me'il tatiletik la smuk'ulinat yo'tanik. La smuk'ulinat yo'tanik, jich la akoltay. La sk'anik koltayel ta atojol, jich la awak' ta libre. La smuk'ulinat yo'tanik, jich ma la awak' ta k'exlal. Te jo'one ma winikukon, jich k'oemon bit'il yal ja. Te jo'one ya stse'luyon te ants winiketike. Te mach'atik ya yilon ya slabanonik, ya yixlan yeik sok ya sjimulay sjolik. Sok jich ya yalik: Ja' smuk'ulinej yo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un ak'a yich' kanantayel yu'un. Ak'a skoltay melel bayel k'ux ta yo'tan, xiik. Ja'uk me to ja'at la awak' yalatayon te jme'e, la awak'bon jkux ko'tan ta xchu' te jme'e. Te k'alal ma to x'ayinon a, kanantaybilonix awu'un a. Te k'alal ma to x'ayinon yu'un a te jme'e, Diosatix ku'un a. Ma me k'ubuluk xawak' aba ta jtojol, yu'un nopol meix ta jtojol te woklajele, ma'yuk mach'a ya skoltayon. Te jkontrotak sjoytayejonik jichuk toroetik, k'ajk'al toroetik yu'un Basán yilel. Ya x-awunik jichuk k'ajk'al león chojetik, ya sjachieik, ya xwilikix tel ta jtojol. Jich k'oemon te bit'il ja' te ya xmale, te jbakel pitk'ujemikix. Te ko'tan jich k'oem te bit'il cha'bejk' te ya x-ulub ta yutil te jbak'etale. Takinix ke jich bit'il te takin xejt'el oxom, slap'ojix sba kak' ta yutil ke. La awak'on koel ta mukel ta yawil te lajele. Jich bit'il ts'i'etik te jtsojp yak'oj sbaik, k'axel sjoytayejonik ta yalel te mach'atik amen yo'tanike. La yejch'entesbonik jk'ab sok kakan. Ya xju'ix ta ajtayel te jbakele, melel chajalix. Te jkontrotak ma sk'ejik bael sitik ta jtojol. Te jk'u' jpak'e la spuk sbaik a, la spasbeyik snumeroil ta na'el te mach'a ya xk'ot ta swentae. Te ja'at Kajwal, ja' kipat ta atukel, ma me k'ubuluk xawak' aba. La' koltayawon ta ora. Koltayawon ta lajel ta ye te puñale, ma xawak' smilon te ts'i'etik k'oeme. Koltayawon ta ye te león chojetike, k'opojan ku'un te ma sluchonik ta xulubik te toroetike. Ya me kalbat ak'oplal ta stojol te kermanotak, ya me kalbat yutsil ak'oplal ta bay te tsoblej yu'unike. Ja'ex te awich'ojik ta muk' te Kajwaltike, albeyik yutsil sk'oplal. Muk'uk me yutsil sk'oplal awu'unik ta apisilik te sts'umbalex Jacob. Ich'a ta muk' apisilik te sts'umbalex Israel. Ma ba ya yilay stukel te me'baetik, ma jichuk nax ya xk'ax bael ta stojolik te bi ora ay swokolike. Ma snak' sba ta stojolik te k'alal yakalik ta ok'ele. Ya me ya'iy stojol stukel teme ya sk'ambeyik koltayele. Ya me kalbey yutsil ak'oplal te bit'il jun awo'tan. Ya me kal ta stojol te lum awu'un k'ax bayal te ajtayele. Ya me xk'ot ta pasel ku'un ta atojol te bit'il kalot ta stojol te mach'atik ya yich'at ta muk'e. We'anik, ja'ex te tenbilex ta uts'inele, ja' to me k'alal ya xnoj ta lek te ach'ujtike. Albeyaik yutsil sk'oplal Kajwaltik ja'ex te ya aleike, kuxinanik bayal ja'wil. Ja'ex te sts'umbalex spisil ta jchajp ants winiketik, ja'ex ta apisilik te ayex ta spamal te balumilale, na'aik me te Kajwaltik. La'ik me kejan abaik ta stojol. Melel te Kajwaltik ja' muk' ajwalil stukel, ja' ya xmandalat ta stojol spisil te nacionetike. Ta apisilik te ay bayal bitik ay awu'unik te kuxulex ae, tinana abaik ta stojol, ja' nax me ya awalbeyik wokol stukel. Ja'ex ta apisilik te sujt'el ayexix bael ta ts'ubil lume, melel ma spisiluk ora kuxulex atukelik. Te jts'umbal baele ya me skejan sbaik ta stojol te Kajwaltik, sok ya me yalbeyik bael sk'oplal te jayeb k'aal kuxulike. Ya me yalbeyik te mach'atik ya x-ayinik bael ta patil te bit'il toj stukel te Kajwaltik sok te ya'tel sk'abe. Salmo número 23. Ja'at Kajwal ajoynejon. Te Kajwale ja' pastor ku'un. Ma'yuk bi ya spasbon falta. Ya yak'bon jkux ko'tan ta ba yax akiltik. Ya yik'on bael ta banti ay be ja'etik te t'ujbil lamal te ja'e. Ya yak'bon xan yach'il yip ko'tan. Ya yik'on bael ta tojbe, jich ya yak' sba ta ich'el ta muk'. Manchuk me ya xk'axon ta chujkul yijk'al k'inal, ma'yuk xiwel ya ka'iy ta ko'tan. Melel te ja'at Kajwal ajoynejon. Te abastón sok te anajtil garrabato ja' ya yak'bonik smuk'ul ko'tan. Achajbanejbon jwe'el ta mesa ta stojol te jkontrotake. Amalojbonix perfume ta jol. Sok la anojesbonix ta taza te bi ya kuch'e. Yak ta malel lok'el ta sti'il. Te yutsil awo'tan sok te xk'uxul awo'tane, sjoynejon ya ka'iy te jich yipal k'aal te kuxulone. Sbajt'el k'inal ya x-ainon ta anaj Kajwal. Salmo número 24. Muk' ajwalil ay xojobil yutsilal. Te Kajwaltik ja' yu'un ta spamal te balumilale, ta spisil te bitik ay sok ta spisil te bit'il kuxajtike. Melel te Kajwaltik ja' la yak'be yiptajib te balumilale, la yak' ta sba te maretik sok ta sba ja'etik. ¿Mach'a ya xju' xmo bael ta wits yu'un te Kajwaltike? ¿Mach'a ya xju' ya x-och ta ch'ul templo yu'un? Ja' te mach'a pokbil sk'ab sok yakan, te ma'yuk smule, ja' te mach'a ma xch'uun lotil diosetik sok te ma spas lote. Te Kajwaltik ja' te Dios te jkoltaywanej yu'une. Ja' me ya yak'be bendición ta stojol sok ya me xchajban ta stojil. Jich me yilel te mach'atik ya sleik te Kajwaltike, ja' te mach'atik ya sleik te Dios yu'un Jacob. Ja' ma abaik ti'nailetik te sbajt'el k'inal ayexe. Ja' maluk me ya xjilex, yu'un ya me x-och te muk' ajwalil te ay xojobil yutsilale. ¿Mach'a a te muk' ajwalil te ay xojobil yutsilal? Ja' te Kajwaltik te tulan, te jxujt' ma xiwe. Ja' te Kajwaltik te mero ma xiw ta guerra. Ja' ma abaik ti'nailetik te sbajt'el k'inal ayexe. Ja' maluk me ya xjilex, yu'un ya me x-och te muk' ajwalil te ay xojobil yutsilale. ¿Mach'a a te muk' ajwalil te ay xojobil yutsilal? Ja' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Ja' te muk' ajwalil te ay xojobil te yutsilale. Salmo número 25. Sk'anel tojtesel yu'un Dios. Kajwal, ya me jk'oponat. Dios ku'un, ja'at smuk'ulat ko'tan. Ma xawak' xk'exawon. Ma me stse'luyon te jkontrotake. Ma me ayuk bi ora ya xk'exaw jtuluk te mach'atik smuk'ulinejat yo'tanike. Ja'uk me k'otuk k'exlal ta stojolik te mach'atik ma'yuk swentail ya stoy sbaik ta atojole. Kajwal, ak'bon kil te beetik, tojtesawon bael ta beetik awu'une. Tojtesawon, beentesawon bael ta bay te bila smelelil awu'une. Melel ja'at Diosat sok jkoltaywanejat ku'un, smuk'ulat ko'tan ta spisil ora. Kajwal, na'a me te xk'uxul awo'tan sok te t'ujbil yutsil awo'tan te awak'botik kiltik spisil ora stukele. Ja'uk me to, ma me xana'bonix te muliletik ku'une. Ma me xana'bonix te bitik a me la jpas ta kalalil toe. Kajwal, na'awon ta swenta smuk'ul xk'uxul awo'tan sok te yutsil te awo'tane. Te Kajwaltik mero lek sok toj stukel. Ya stojtesbe yo'tanik te jmulawiletike. Sok ya stojtes ta be te mach'atik pek'elike, ya yak'be snop te bitik toj ta pasele. Spisil te beetik yu'un Kajwaltik ay xk'uxul o'tanil sok te bila melele. Ay ta swenta te mach'atik ya xch'uunik te trato sok te mandaliletik yu'une. Kajwal, muk' te jmule, pasbon perdón, ak'a ta ech'el ta muk' te abiile. Te mach'a ya yich' ta muk' te Kajwaltike, ja' ya x-ak'bot yil yu'un te be te ya st'une. Ya me xbusanbot lekilal ta stojol te sts'umbale, ya me yak'be yu'unin te lum k'inale. Te Kajwaltik ja' me sjoy te mach'a ya yich' ta muk'e, sok ya me yak'be sna' stojol te trato yu'une. Spisil ora ya kak' bael jsit ta stojol Kajwal, melel ja' la yak'on ta libre yu'un te bitik chujk'ule. Ilawilon Kajwal, sok na'bon yo'bolil jba, melel jtukel ayon, sok ayon ta wokol. Yak ta toyel te jwokol ya ka'iy, ak'awon ta libre yu'un. Ilbon awil te jmel-o'tane sok te jwokole, sok pasbon perdón yu'un te muliletik la jpase. Ilawil, bayal ta yalel te jkontrotake, ay slab yo'tanik ku'un te ya yak' lajele. Kanantayawon, koltaywon te jkuxlejale. Ma xawak'on ta k'exlal, melel ya jle te kanantayel awu'une. Ak'a kich' kanantayel awu'un te bit'il jun ko'tan sok te bit'il toj kak'o jbae. Yu'un me kak'o smuk'ul ko'tan ta atojol. Dios ku'un, koltaya te lum Israel yu'un spisil te swokole. Salmo número 26. Lek ya xk'oon yu'un te lek jkuxlejal. Kajwal, chajbanawon, te jkuxlejal ma ba boloben. Te ja'at Kajwal smuk'ulat ko'tan, ma chebuk ko'tan ta atojol. Tsajtaybon te ko'tane, pasawon ta prueba. Pasbon ta prueba te bila ya jnop sok te bila ya yal te ko'tane. Ay ta jtojol te xk'uxul awo'tane, jun ko'tan ta atojol spisil ora. Ma'yuk la join te jpaslotetike, ma ba jun ko'tan jba sok te jcheb-o'tanetike. Ya kilay te tsoblej yu'unik te mach'atik amen yo'tanike, mero ma'yuk la join jba sok te mach'atik bol yo'tanike. Pokbilix k'oem te jk'ab, ma'yukix te jmule. Kajwal, ya jk'an xnoptsajonix bael ta bay skajtijib amajt'an, yu'un ya jk'ajintay te yutsil ak'oplal, sok ya me kal ta jamal te jchajp a'teliletik awu'une. Kajwal, mero toyol ko'tan yu'un te templo awu'un ta bay nainemate, ja' te awilal ta bay xojobajem te awutsilale. Ma me pajaluk ya apojbon jkuxlejal sok te jmulawiletike, ma me xawak' xk'ot ta jwenta te bila ya xk'ot ta swenta te jmilawaletike. Ja' te mach'atik nojel sk'ab yu'un te mulile, te nojel sk'ab yu'un smajt'an ta leaw ta k'op. Yan te jkuxlejal ma ba boloben, koltayawon, na'bon me yo'bolil jba. Tek'elon ta bay tulan lum k'inal, te Kajwaltik ya me kalbe yutsilal ta stojol te lum yu'une. Salmo número 27. Te Kajwale sakuben k'inal ta jtojol yu'un, sok ja' jkoltaywanej ku'un. Sakuben k'inal ta jtojol yu'un te Kajwale, sok ja' jkoltaywanej ku'un stukel. ¿Mach'a a te ya jxi'e? Ja' ya xk'opot te Kajwal yu'un te jkuxlejale. ¿Mach'a a jiche te ya jxi'e? Te mach'atik amen yo'tanik sok te jkontrotake ya stsob sbaik tel yu'un ya smilonik. Ja'uk me to, ja'ik nix la sk'ohchin sbaik, jich ya xyalik. Manchuk teme bayal soldadoetik ya sjoytayonik, ma me xiw ko'tan yu'un. Manchuk me ya xchajban sbaik yu'un yuts'inbelonik, talel junax ko'tan ya xjilon. Junax te bila jk'anobey te Kajwaltike, junax te bila sk'anot te ko'tane. Ja' te ya x-ainon ta templo yu'un te Kajwaltik te jayeb k'aal kuxulone. Swenta yu'un ya me jkejan jba ta templo yu'un, sok ya me jmulanbey a te yutsilal te k'alal ya kile. Te k'alal ya xk'ot yorail woklajel, te Kajwal ya yaxinteson ta yu'el ta templo, ta mero yaxinal ya skanantayon. Ya me yak'on ta sba te muk'ul tontikil wits te ya skoltayone. Jich me toyol ya xk'oon ta stojol te jkontrotake. Jich me ya xju' ya kak' milbil majt'anil ta templo. Ya me x-awunon yu'un sbuj ko'tan sok ya me jk'ajintay te Kajwaltike. Kajwal, ya jk'oponat, aybon awa'iy stojol te jk'ope. K'uxtayawon, jak'bon te jk'ope. Jich ya yalbon te ko'tane: Leat te Kajwaltike, xi'. Jich yu'un, Kajwal, ya me jleat. Ma me k'ejeluk ya awak' asit ta jtojol, ma me xach'ayon ta awo'tan sok awilimba. Melel ja'at atukel te jkoltaywanejat ku'une. Ma me xawijkitayon jilel jtukel te ma'yuk koltayel ta jtojol awu'une. Melel ja' Diosat te jkoltaywanejat ku'une. Manchuk me ya spijt'eson te jtate te jme'e, yan te ja'at Kajwal, ya awentainon atukel. Kajwal, ak'bon kil te be awu'une, ik'awon bael ta lekil be ta bay ma staon te jkontrotake. Ma xawak'be spas k'anjel yo'tanik ta jtojol, yu'un ay jajch'emikix ta jtojol lotil testigoetik te tojol nax ya yuts'inonike. Ja'uk me to, ch'uunej ko'tan te ya sta yorail te ya kilbey yutsil yo'tan Kajwal te jayeb k'aal ayon ta balumilale. Ayuk me smuk'ul ko'tan yu'un te Kajwale, ya me jpas tulan, ma me xpejk'at te ko'tane, k'axel me ya yak'bon smuk'ul ko'tan te Kajwale. Salmo número 28. Kajwaltik ya ya'iy stojol te ya kalbeytik wokol. Kajwal, kanantaywanejat ku'un, atukel ya jk'oponat. Ma me wokoluk ya ajak'bon te jk'ope. Teme wokol ya ajak'bon te jk'ope, lajemonix abi, ja' pajalonix sok te mach'atik ya xkoikix bael ta mukenale. Aybon awa'iy kaw te k'alal ya jk'ambat te koltayele, Ja' te k'alal ya jtoy bael jk'ab ta stojol te ch'ul templo awu'une. Ma me pajaluk ya atason bael sok te mach'atik amenike. Ma me xk'ot ta jwenta awu'un te bila ya xk'ot ta swenta te mach'atik amen yat'elike. Tojol nax te t'ujbil ya xk'opojike, melel ta yutil yo'tanik, nojel ta mulil. Ak'beya stojik te bit'il nix ya sk'ane, jich nix te bit'il amen te yat'elike. Ak'beya stojik te bit'il nix te stojole, jich nix te bila amen spasojike. Ma'yukix ta yo'tanik te bitik spasot te Kajwaltike, ak'a sjin ta jk'axel stukel, ma me xcha'jajches xan. Bin nax yutsil te Kajwaltik te la ya'iybon stojol te la kalbey wokole. Te Kajwale ay yu'el sok ja' jmajkil stukel. Jelawen to xan la smuk'ulin ko'tan, jich la skoltayon. Bin nax ko'tan yu'un, ya jk'ajintay sok ya kalbey wokol yu'un te Kajwale. Te Kajwal ja' me yipik te lum yu'une, ja' ya skoltay, sok ja' ya xk'opoj yu'un te muk' ajwalil stsaoje. Kajwal, koltaya te lum awu'une, ak'beya bendición te mach'atik awu'unineje. Kanantaya me jich bit'il te jkanan chije, peta ta ak'ab spisil ora. Salmo número 29. Yu'el sk'op Kajwaltik. Albeyik yutsil sk'oplal Kajwaltik, ja'ex te ayex ta ch'ulchane. Albeyaik yutsil sk'oplal te yu'el sok te yutsil xojobil te Kajwaltike. Albeyaik yutsilal sbiil, kejana abaik ta stojol ta bay t'ujbil ch'ul templo yu'un. Te sk'op Kajwaltik ya xchiknaj ta a'yel ta sba mar. Te Dios jelawen yutsil ya st'omes xchawuk. Te Kajwaltik ay ta sba sjamalul te mare. Te sk'op Kajwaltik tulan ta jyalel. Te sk'op Kajwaltik ay yu'el. Te sk'op Kajwaltik ya swuy te cedroetike. Te Kajwaltik ya swuy te cedroetik yu'un Líbano. Ya yak' nijk'uk te witstikil ta Líbano sok ta Sirión. Ya yak' wiluk jichuk toroetik sok jichuk alal wakaxetik. Te sk'op Kajwaltik ya swiles lok'el k'ajk'. Te sk'op Kajwaltik ya yak' nijk'uk te jojchol takin k'inale. Te Kajwaltik ya yak' nijk'uk te jojchol takin k'inal yu'un Cades. Te sk'op Kajwaltik ya syuk'ilay te jijte'etike. K'axel ma'yukix te'etik ya xjil yu'un ta ja'mal. Ta templo yu'un spisilik me ya yich'ik ta muk'. Te Kajwaltik ja' smandal te ya xtal ja'al. Te Kajwaltik ja' ya xmandala melel ajwalil sba jt'el k'inal stukel. Te Kajwaltik ya yak'bey yip te lum yu'une. Te Kajwaltik ya yak'bey bendición ta swenta lamal k'inal te lum yu'une. Salmo número 30. K'ayoj ta yalel wokol ta stojol te Kajwaltik. Kajwal, ya kalbat yutsil ak'oplal, melel ja'at la awak'on ta libre. Ma xawak' te ya slabanon te jkontrotake. Kajwal, Dios ku'un, la jk'ambat koltayel, jich la alabantesbon te jchamele. Te ja'at Kajwal, la akoltayon ta yawil lajel, la awak'bon jkuxlejal, jich libre k'oon yu'un te lajele. Ja'ex te junajem awo'tanik ta stojol Kajwaltik, k'ajintayaik ta k'ayoj, albeyaik yutsil te xch'ul biile. Melel buelta nax stukel te yilimbae, yan te k'uxtayel yu'une sba jt'el k'inal ay stukel. Teme ya x-ok'otik ta ajk'ubal, ja'uk me to ayix yutsil k'inal ya ka'iytik ta sakubel k'inal. Te k'alal ma'yukix wokol, jich la kal: Ma'yuk mach'a ya syaleson, xoon. Te ja'at Kajwal, ta swenta yutsil awo'tan la anajk'anon ta tulan jich bit'il wits. La sta yorail te ma la akoltayon. Jich la sjowteson te xiwele. Te ja'at Kajwal, tulan ya jk'oponat. Te ja'at Kajwal, ya kalbat wokol. ¿Bi ya jta xan a teme lajone te ya xboon ta mukenal ch'ene? Te ts'ubil lume ma xju' ya yalbatix yutsil ak'oplal, ma xyal te bila smelelil ak'oplale. Kajwal, aybon awa'iy stojol jk'op, na'bon me yo'bolil jba. Kajwal, koltayawon, xoon. Te ok'el la ajelbonix ta ajk'ot. La alok'esbonix te ch'ixal pak' jlapoj. Ja' la awak'bonix lap te pak' swenta k'in. Jich yu'un, Kajwal, Dios ku'un, ma xju' ya xkomon ta k'op ta atojol. Ya me jk'ajintayat ta k'ayojetik ta yalel yutsil ak'oplal sok spisil me ora ya kalbat wokol. Salmo número 31. Smuk'ul ko'tantik Kajwaltik. Kajwal, ya jleat yu'un ya kanantayon. Ma me xawak'on ta lo'layel. Koltayawon, melel toj awo'tan te ja'ate. Wokoluk, aybon awa'iy stojol jk'op. Ak'a puersa, ak'awonix ta libre. Ja'ukat me te muk'ul tontikil wits te ya akanantayone. Ja'ukat me te anjibal ts'ajk te ay jkolel ta swenta. Ja'at muk'ul tontikil wits sok ts'ajk k'oemat ku'un. Tojtesawon sok kanantayawon, ak'a aba ta ich'el ta muk'. Lok'esawon ta yakil yu'unik te xchajbanebonike, melel ja'at te jkanantaywanejat ku'une. Ya kak'bat ta ak'ab te jch'ulele, koltayawon, Kajwal, te Diosat ta melele. Yakilay te mach'atik ya xch'uunik lotil diosetik te ma xtuunike. Ja' smuk'ulinej ko'tan te Kajwale. Te xk'uxul awo'tan ya xjam k'inal ya ka'y yu'un, bin nax ko'tan yu'un. Te ja'at awilobon te jmel-o'tane, ya ana'bon te jwokole. Ma la awak'on ta sk'ab te jkontroe, la awak' te jk'ajukon te bay leke. Kajwal, na'bon yo'bolil jba yu'un ayon ta woklajel. Te xk'uxul ya xlajix yip jsit yu'un, skojt'ol te jbak'etale sok te jkuxlejale. Te xk'uxule sok te kok'ele yak ta lajel bael ya'bilal te jkuxlejal yu'une. Te mel-o'tane ya xlaj kip yu'un, te jbak'etal yak ta lajel yip. Xjajchi'balon stse'ejik te jkontrotake, labanjibalon yu'unik te jpat xujk'. Ya xiwik ku'un te mach'atik ya sna'bon jba. Ya x-anik bael ta jtojol te jayeb ya yilonik ta calle. Ch'ayemon ta yo'tanik ta jk'axel, jich k'oem te bit'il lajemonixe. Jich k'oemon te bit'il oxom te ts'ubiltik abaj ta wuyele. Ya ka'iy stojol te yakalik ta lek k'op te ants winiketike, ya sjoytayon te xiwele. Jun nax yak'o sbaik ta xchajbanel te jk'oplale, ja' ya xchajbanik te ya smilonike. Ja'uk me to, smuk'ulat ko'tan Kajwal, kalojix, ja'at Diosat ku'un, xoon. Te jkuxlejal ay ta ak'ab atukel, ak'awon ta libre yu'un te jkontrotak te ya yuts'inonike. Ilawilon sok yutsil asit jo'on te awabatone, koltayawon ta skaj te xk'uxul awo'tane. Kajwal, ya kawtayat atukel, ma xawak' spotson te k'exlale. Ja' xawak' potsotuk yu'un k'exlal te mach'atik amenike, mukajilel ta mukenal ta bay ma'yukix ta a'yel stojol k'op. Ch'abuk ta k'op te mach'a ay sp'ijilik ta spasel lote. Ja' te ya slaban sok ya yilay sok ya sbolk'optay te mach'a toj yo'tane. Mero muk' yutsil awo'tan ta swenta te mach'atik ya yich'at ta muk'e. Te yutsil awo'tan ya ak'ej jichuk k'ulejalil te ya apukbey ta komon sitil te mach'atik smuk'ulinejat yo'tanike. Te bit'il ayat ta kanantaywaneje, jich ma xk'ot ta pasel te bila amen xchajbane te ants winiketike. Anak'ot ta awaxinal, jich ma xtaot ta ixtak'optayel yu'un te skontrotake. Bin nax yutsil te Kajwaltik, te muk' bitik la spasbon sok te xk'uxul yo'tan te k'alal ayon ta mel-o'tane. Te k'alal tembilonix la ka'iy, la kal ta ko'tan te alok'esejonix ta atojole. Ja'uk me to, te k'alal la jk'ambat te koltayele, la awa'iybon stojol te kawe. K'ux me xawa'iy ta awo'tanik te Kajwaltik ta apisilik te jun awo'tanik ta stojole. Te Kajwaltik ya skanantay te mach'atik junajem yo'tanik ta stojole. Yan te mach'atik toybaetike yak ta toyel te castigo ya x-ak'botik stukelike. Pasaik me tulan, ayuk me yip awo'tanik ta apisilik, ja'ex te smuk'ulinej awo'tanik te Kajwaltike. Salmo número 32. La yal ta jamal smul, jich la sta perdón. Bin nax yutsil te mach'a pasbilix perdón yu'un te smule, te jk'axel ch'aybotix te faltaetik yu'une. Bin nax yutsil te mach'a ma'yuk lo'laywanej ta yo'tan sok te mayuk falt te ya x-ak'bot skuch yu'un te Kajwaltike. K'alal ma to kalot ta jamal a te jmule, te jbak'etale yak nax ta lajel yip ta skaj te kok'el spisil ora. K'aal ajk'ubal la ka'iybat yalal te ak'abe. Jich takejon te bit'il nichim te ya xtake ta yorail verano, jich luk'bajon la ka'iy. Ja'uk me to la kalbat ta jamal: Ma ba la jmukix ta ko'tan te jmule, ja' te bila ma lekuk jpasoje. La jnop te ya kalbat ta jamal te muleletik jpasoje, te ja'at Kajwal la apasbon perdón yu'un. Jich yu'un te k'alal ay woklajel ya ya'iyike, te mach'a toj yo'tanik ya sk'oponat. Manchuk me ya xtal bayal snojel ja'etik, ma xtaotik k'oel yu'un. Ja'at anjibalat ku'un, te woklajel ma xawak' staon, ya ajoytayon ta awetik yu'un tsalaw. Te Kajwaltik ya yal: Kak'oj sit ta atojol. Jo'on ya kak'bat p'ijubtesel, ya kak'bat tojtesel, ya kak'bat awil te be te ya sk'an ya at'une. Ma me jichukat te bit'il macho sok caballo te ma'yuk sp'ijil yo'tanike, te ja' to ya yich' komel yip a ta sfrenoil ye sok ta snitjibal. Teme ma jichuk ya apasbey, ma xch'uun mandal awu'un, xi te Kajwaltike. Te mach'atik amenik ya me ya'iybeyik bayal xk'uxul. Ja'uk me to te xk'uxul yo'tan Kajwaltik ya me spots a te mach'atik ya smuk'ulin yo'tanike. Binuk nax me awo'tanik ta swenta te Kajwaltik, ja'ex te toj awo'tanik sok te lek bitik ya apasike. Binuk nax me awo'tanik sok awunanik yu'un. Salmo número 33. Yutsil sk'oplal sok yalbeyel wokol Kajwaltik. Awunanik sok sbujts' awo'tanik ta stojol Kajwaltik, ja'ex te lek awo'tanike. T'ujbil sk'opik mach'atik te lek yo'tanike. T'ujbil yutsil ya yalbey sk'oplal Kajwaltik. Albeyaik wokol Kajwaltik sok arpa. K'ajintaybeya k'ayojetik sok música. K'ajintaya yach'il k'ayoj, tijaik lekil músicaetik ta yalbeyel wokol. Te sk'op Kajwaltik smelelil stukel. Ta spisil te yat'el spasoje ya yak' ta na'el te jun yo'tan ta jtojoltike. Te Kajwaltik bin nax yo'tan yu'un te toj o'tanil sok te bila toj ta pasele. Te xk'uxul yo'tan nojel ta spamal balumilal. Te ch'ulchan sok spisil te bitik ay yu'une, ja' la spas te Kajwaltik ta swenta sk'op sok ta swenta ik' te lok' ta yee. Ja' ya stsobey ya'lel mar sok ya yak' ta k'ejel te sna'bilale. Ich'aik ta muk' te Kajwaltik apisilik te ayex ta k'inale. Ich'aik ta muk' apisilik te ayex ta balumilale. K'alal k'opot te Kajwaltike, jich pastat ta spisil. Ja' la spas mandal stukel, jich toj ts'unaj jilel ta spisil. Te Kajwaltik ya stupbey ta jk'axel te bila xchapot te lumetik te ma'yukik ta stojol Dios. Ja'uk me to te bitik xchapot stukel te Kajwaltik stalel ts'unul sbajt'el k'inal. Bin nax yutsil te lum te ja' Dios yu'un te Kajwaltike, ja' te lum stsaot te yu'unine stukele. Te Kajwaltik ya yil tel k'alal ta ch'ulchan sok ya yil ta spisil te ants winiketike. K'alal ta awilal ta ba'ay ya yil tel te mach'atik ayik ta balumilal. Melel ja' stukel te la xchajpanbey te yo'tanik sok ja'nix yak ta yilel ta spisil te bitik ya spasike. Nijtuluk muk' ajwalil ya xkoltayot yu'un te bayal ta yalel te soldadoetik yu'une. Nijtuluk ya xkoltayot yu'un te mach'atik muk'ik te bayal yipike. Te caballoetik ma xtuunik, mayuk mach'a ya xkol yu'un, manchuk me bayal yipik, ma xju' xkoltaywanik. Yan te Kajwaltik spisil ora ya skanantay te mach'atik ya yich'ik ta muk' sok te ja' smuk'ulinej yo'tanik te xk'uxul yo'tane. Swenta yu'un ya skoltay ta lajel sok ya me yak'bey bitik ya xkuxinik a ta yorail te wi'nale. Te jo'otik smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltike, ja' ya skoltayotik sok ja' jmajk'iltik. Bin nax ko'tantik ta swenta Kajwaltik, melel smuk'ulinej ko'tantik ta yalel te xch'ul yutsil yo'tane. Kajwal, ak'a sjoinotik te xk'uxul awo'tane, jich bit'il yakotik ta smaliyel. Salmo número 34. Albeyel sk'oplal yutsil yo'tan Kajwal. Ya kalbe yutsilal sk'oplal Kajwal ta spisil ora, ya me xlok' ta kej ta yalbeyel sk'oplal spisil ora. Te jo'one, toyem k'inal ya ka'y yu'un te Kajwale. Te ja'ex te pek'elexe, ay awa'iyik stojol. Binuk nax me awo'tanik yu'un. Jun nax me ya kak' jbatik ta stoyesel sk'oplal Kajwaltik te stalel ay ta ich'el ta muk'e. Ya jlej te Kajwale, la stsakbon jk'op. Jich jilon ta libre yu'un spisil te xiwele. Te mach'atik ya yilik Kajwaltik, ya xnoj jilel yutsil yo'tanik, sok ma'yuk bi ora ya x-ak'otik ta k'exlal. Awun te mach'a obol sbae, te Kajwaltik la ya'iy stojol, jich la yak' ta libre yu'un spisil te swokole. Te ch'ul abat yu'un Kajwaltik ya skanantay sok ya skoltay te mach'atik ya yich'ik ta muk' te Kajwaltike. Pasaik prueba te Kajwaltik, sok ilawilik te ja' mero lek stukel, bin nax yutsil te mach'a ya smuk'ulin yo'tane. Ich'aik ta muk' te Kajwaltik, ja'ex te yu'une stukel. Ma me ayuk bi falta ya ya'iy ta yo'tan te mach'atik ya yich'ik ta muk'e. Te jk'ulejetik ya me xk'atp'ujik ta me'ba, sok ya me xwoklajik yu'un wi'nal. Yan te mach'atik ya slej te Kajwaltik, spisil bila lek ay me yu'unik stukel. La'ik, kal jnich'nab. Ay bon awa'iyik stojol jk'op. Ya jp'ijubtesex ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. ¿Ya bal ak'an xkuxinat bayal k'aal? ¿Ya bal ak'an awa'iybe yutsilal te akuxlejale? Ko ma awe ta yalel bolk'op jiche, sok ma me xawal lotil k'op. Ko ma aba ta spasel te bila ma lekuke, ja' xapas te bitik leke. Ja' xalej te lamal k'inale, a'telinaj spasel. Te Kajwaltik ya skanantay te mach'atik toj yo'tanike, sok ya ya'iybe stojol sk'opik te k'alal ya yawtayike. Te Kajwaltik kontro ya yil te mach'atik ma lekuk yat'elik, ya me stupbey ta balumilal te sna'jibalike. Te Kajwaltik yat'eline ya'iybeyel sk'op te mach'atik toj yo'tanike, sok ya yak' ta libre yu'un spisil te swokolike. Te Kajwaltik nopol ay ta skoltayel te mach'atik lajemikix ya ya'iyik, te ma'yukix bi ya smaliyike. Te mach'a toj yo'tan ay swokol yu'un te bitik amene. Ja'uk me to te Kajwaltik ya skoltay lok'el ta spisil. Te Kajwaltik ya skanantaybey spisil te sbakele, ma'yuk ni jch'ixuk sbakel ya xk'asbot. Te mach'atik amenik, ja' nix ya xmilot yu'un te bila amen ya spasike. Te mach'atik ya yilay te mach'a toj yo'tane, ya me yich'ik castigo. Ja'uk me to te Kajwaltik ya skoltaybey xkuxlejalik te abatetik yu'une, ma ba ya yich'ik castigo te mach'atik ja' ya smuk'ulin yo'tanike. Salmo número 35. Sk'anel koltayel yu'un Kajwaltik. Kajwal, kontroina te mach'atik ya skontroinonike. Ak'beya guerra te mach'atik ya yak'bonik guerra. Ich'a tel amajk'il, la' me ta jtojol, koltayawon. Ich'a tel alanza, la' nujp'usitaya aba sok te mach'atik ya yuts'inonike. Albon ta jtojol te ja'at jkoltaywanejat ku'une. Bajt'uk ta anel yu'un k'exlal te mach'atik ya sk'an ya smilonike. Bajt'uk ta anel yu'un k'exlal te mach'atik ay bila ya sk'an ya spasbonike. Jichuk me k'oemik te bit'il ak te ya xlikotik bael yu'un ik', ak'a yich'ik ch'ojel bael yu'un ch'ul abat yu'un te Kajwaltike. Ijk'ubuk k'inal sok bilubuk te sbee, te ch'ul abat yu'un Kajwaltik ak'a snuts bael. Ma'yuk bila swentail te la yak'bonik jyakile. Ma'yuk bila swentail te la sjok'ik ch'en swenta yu'un ya xch'ayon bael ta sk'opik a. Ja'uk nime ch'ayem yo'tanik a te ya xk'ot ta swentaik te woklajele. Ja'uk me ak'a yalukik ta bay te syakike. Ja'uk nime ak'a yalukik ta bay te woklajele. Ja' yu'un ay me yutsil ko'tan ta swenta Kajwaltik, melel ja' la skoltayon. Ta spisil ko'tan jich ya kal: Kajwal, ¿ay bal yan mach'a jich a te bit'ilate? Te mach'atik me'baetike, ja' te mach'atik ma'yuk bila ya xtuun yu'unike. Ya awak' ta libre yu'un te mach'atik tulanike, ja' te mach'atik yakalik ta uts'inwanej ta stojolike, xoon yu'un. Ya yak' sbaik ta testigo te mach'atik amenike, sok ya sjojk'obonik te bitik ma jna'e. Te bila lek la jpasbeye, ja' la sujt'esbonik a te bila amene, ja' te ya yak'bon bayal mel-o'tane. Te k'alal tsakotik ta chamele, la kak' jba ta woklajel ta swentaik, la jlap ch'ixal pak' sok la jkom jwe'el, sok ma la jkom jba ta sk'oponel Dios ta ko'tan yu'un. Ayon ta mel-o'tan sok ma ayukon ta k'inal la ka'y yu'un. Jich k'oemon te bit'il lapoj ijk'al pak' yu'un mel-o'tan ta swenta te laj te jme' o jtul joy o jtul mero kermano. Yan te k'alal tal jwokol ta jtojole, spisilik la stsob sbaik tel ta stse'lubelonik. Jich k'oon ta yo'tanik te bit'il jyan lum te ma sna'bonik jbae. Ma la skom sbaik k'ax bayal la yuts'inonik. La yak'bonik k'axuk jwokol, la slabanonik. La yak' tel sit yilbelonik, bayal slab yo'tanik. Kajwal, jayeb to xan k'aal ya awilulay bael? Koltaybon te jkuxlejal te kuxulon ae. Ja' le'on chojetik k'oem ya kalik ta aw bael. Ya kalbat wokol ta atojol ta sit te lum awu'un te k'ax bayal ta jyalele. Ya kalbat yutsil ak'oplal ta sit te bayal ants winiketike. Ma me binuk nax yo'tanik ta jtojol te jkontrotake. Ma me sts'e'sitayon te mach'atik ma'yuk swentail ya yilayonike. Melel ma ja'uk ya sleik te lamal k'inale, ja' ya xchajbanik te muken bila ya spasik ta stojol te mach'atik lamal yo'tanik ta jlumale. Muk' nax ya sjam yeik yu'un slabanbelonik, jich ya yalik: Ilawilik, xiik ta jtojol. Kajwal, ya ana' atukel. Ma me jichuk nax ya xch'ay ta awo'tan. Ma me k'ubuluk xawak' aba ta jtojol. Kajwal, jajch'an tel, Dios ku'un, wik'a asit, chajbanawon, k'opojan ku'un. Kajwal, chajbanawon, Dios ku'un, te bit'il toj awo'tan atukele. Ma me stse'luyonik. Ma me xyalik ta jamal, ni ta yo'tanik. Ja' la sk'an ko'tantik, la jintikix ta jk'axel, ma me xi'ukik. Ak'a potsotuk yu'un xk'exlalik te mach'atik bin nax yo'tanik yu'un te jwokole. K'axel ak'a potsotuk jilel yu'un xk'exlalik te mach'atik kajal yak'oj sbaik ta jtojole. Te mach'atik ya sk'an yilonik te ya ka'iy tsalawe, ak'a me bujts'najuk yo'tanik yu'un, ak'a awunukik sok yutsil yo'tanik. Jichuk ak'a yalik ta spisil ora: Te Kajwaltik muk' stukel, sok lek yo'tan yu'un slekilal te ya'bate. Xi'ukik me. Ya me kal te toj awo'tane, spisil me k'aal ya kalbat yutsil ak'oplal. Salmo número 36. Smul ants winik sok xk'uxul yo'tan Dios. Te mulil ya xk'opoj sok ta mero yutil yo'tan te mach'a amene. Ma'yuk bi ora ay ta yo'tan te ja'uk ya sk'an xi'el te Diose. Ja' nax ya sk'an yo'tan te ja'uk ya yich' alel te lek sk'oplal stukel, te manchuk ya xtaot ta ilayel sok te bitik amen ya spase. Bolk'op sok paslot ay ta yo'tan. La xch'ay ta pasel te bila toje, la yijk'itay ta pasel te bay leke. Metsel ta wayel a ya snop ta yo'tan spasel te bila amene. Stsakot ta yalel te amen be. Ma sk'an yijk'itay ta yo'tan te bila amene. Yan te xk'uxul awo'tan, Kajwal, jich k'oem stoylejal te bit'il ch'ulchan. Ma'yuk slajibal te jun awo'tan ta jtojole. Staobey k'oem syaxal te ch'ulchane. Te stojil awo'tan jich k'oem stoylejal te bit'il muk'ul witstikile. Te k'opetik te achapot ta awo'tan jich k'oemik te bit'il muk'ul mar te k'ax najt koel te sna'bilale. Te ja'at, Kajwal, ya akanantay te ants winiketik sok te chambalametike. Dios ku'un, chajp nax ta yalel a te xk'uxul awo'tane. Te mach'atik ya sleik te kanantayel awu'une, ya awak' ta ye'tal axi' k'oem. K'axel mero nojel xch'ujtik ya xjilik yu'un te k'ax bayal te we'elil ta anae. Te ja'at ya awak'bey yuch'ik ja' ta muk' ja' te jelawen yutsile. Melel te ja'ate ay ta awenta jichuk slok'ib ja' te kuxlejale, ta swenta axojobil ya xtojobon. Spisil me ora ak'a xk'uxul awo'tan sok stojil awo'tan ta stojol te mach'atik ya sna'bat abae, ja' te mach'atik toj yo'tanike. Ma xawak' spech'on ta tek'el te mach'atik toyol yak'oj sbaike, Ma me xkich' chijch'anel ta uts'inel yu'un te mach'atik amenike. Ilawiltik bit'il ya xyalik te mach'atik amen yat'elike. Ak'a yalukik, ma me xjajch'ikix. Salmo número 37. Ja'uk me smuk'ul awo'tan te Kajwaltike. Ma me x-ilin awo'tan yu'un te mach'atik amen yo'tanik. Ma me xti'tonuk awo'tan yu'un te mach'atik amen yat'elike. Melel ora nax ya xch'ay bael jich bit'il ya xtaket te ake. Ma wokoluk ya xlaj bael jich te bit'il ya xlaj te nichime. Ja' me ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltik, ja' me xapas te bila leke. Ay nan ta k'inal sok junuk me awo'tan ta stojol. K'uxuk me ta awo'tan te Kajwaltike, ja' me ya yak'bat te bila ya sk'an awo'tane. Ak'a aba ta sk'ab Kajwaltik sok akuxlejal, ja' me ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike, ja' me ya xtal skoltayat stukel. Ya me yak' chiknajuk te bila stojil ya apase, jich te bit'il ya xchiknaj xojobil ta olil te k'aale. Ch'aban me ta stojol Kajwaltik, junuk me awo'tan ta smaliyel te ya skoltayat stukele. Ma me x-ilin awo'tan yu'un te mach'a ay lek bitik ya sta ta k'inale, te mach'a ay bila amen te ya xchape. Ijk'itaya te ilimba, ma me xk'ajk'ubix awo'tan, ma me x-ilinat, melel ya me ata awokol yu'un. Melel te mach'atik amenik ya me yich'ik lok'esel ta sk'inalik. Yan te mach'atik ja' ya smuk'ulin yo'tanik te Kajwaltike, ya me yu'uninik te k'inal stukelike. Nopol ya xch'ay bael te mach'atik amenike, manchuk me ya ale, pero ma ba ya ataix ta leel. Yan te mach'atik pek'el ya yak' sbaik, ya me sk'inalinik te k'inale. Buen lamal me k'inal ya ya'beyik yutsilal stukelik. Te mach'a amen yo'tan ya xchap bi ya yut ya slebey swokol te mach'a lek yo'tane, ya xk'uxyey yu'un slab yo'tan ta stojol. Pero ya me stse'luyot yu'un Kajwaltik, na'bil yu'un te nopol ya xlajix yoraile. Te mach'atik amen yo'tanik ya slok'es spuñalik yu'un slajinel te mach'atik me'baetik, sok ya snitik te st'imal te'ik yu'un slajinel te mach'atik te pek'ajtik. Melel ya smilik ta sk'opik a te mach'atik lek yat'elike. Pero ja'nime ya yich' lowbeyel yo'tanik a te spuñalike, sok ya yich' k'astiklayel te st'imal te'ike. Manchuk me jtebuk nax sbiluk te mach'a lek yo'tane, pero buen lek me stukel. Yan te bayal sk'ulejal te mach'atik amen yo'tanike, ma'yuk swentail stukel. Melel te Kajwaltik ya yak'bey slajibal stukel te mach'atik amen yo'tanike. Yan te mach'atik lek yo'tanik ya me stsak ta yu'el stukel. Te Kajwaltik ya me skanantay te mach'atik lek yat'elik, sok stalel me ay stukel te bila ya x-ak'bot yu'uninike. Teme bolo balumilal, teme tal wi'nal, ma ba ya staik k'exlal, melel ts'akal me ya sta swe'el stukelik. Te mach'atik amen yo'tanik ya me xtilik jichuk takin ak stukelik. Te mach'atik skontroinejik te Kajwaltike, jich me ya xch'ayik bael te bit'il ya xch'ay bael te ch'aile. Te mach'a amen yo'tan ay bila ya smajan, pero ma sk'an ya sujt'es. Yan te mach'a lek yo'tan ya sna'bey yo'bolil sba, ay bila ya yak'bey stukel. Te mach'atik ya x-ak'botik bendición yu'un Kajwaltik, ya me x-ak'bot sk'inalinik te k'inale. Pero te mach'atik ma lekuk sk'oplalik yu'un, ya me xlajik stukelik. Te Kajwaltik ja' me ya stojtesbey yakan ta beel te ants winike, ya me yak'bey st'un bael te be te ya smulan stukele. Manchuk me ya xyal, pero ma ba yalem ya xjil, melel ja' tsakbil ta sk'ab yu'un te Kajwaltike. Keremon te nameye, yo'tik ma malonix. Pero ma'yuk bi ora la kil pijt'esot yu'un Dios te mach'a lek yo'tane, sok ma'yuk bi ora la kil yakal ta k'ambajel te snich'nabe. Ta spisil ora ya sna'bey yo'bolil sba yantik, sok ay bi ya yak'ik ta majanel swenta bendición k'oem te snich'nabe. Ijk'itaya jilel te bila amen, ja' xapas te bila leke. Jich me ya ata awawil ta banti ya xnainat spisil ora. Melel te Kajwaltik ja' ya smulan te bila stojil ta pasel, ma ba ya spijt'es te mach'a jun yo'tan ta stojole. Yan te mach'atik amen yo'tanik ya slajin stukel, k'axel ya slajinbey sts'umbal. Te mach'atik lek yo'tanik ya me sk'inalinik te k'inale, Sbajt'el me k'inal ya xnainik tey a. Te mach'a lek yo'tan, ay me sp'ijil ya xk'opoj stukel. Te mach'a lek yo'tan, mero stojil me ya xk'opoj. Yich'ot ta yo'tan te bila ya x-ak'bot snop yu'un te Dios yu'une, mayuk bi ora ya xyal k'oem stukel. Te mach'a amen yo'tane, ya snak' sba ta smakliyel te mach'a lek yo'tane, yu'un snopoj ta yo'tan te ya smile. Pero te Kajwaltik ma xyak' ochuk ta sk'ab, ma xyak' te ya x-ak'bot castigo te k'alal ya yich' chajbanel. Te ja'at, ja' me ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike, ch'uunbeya smandal, melel ya me yak' toyuk ak'oplal sok ya me yak'bat awu'unin te k'inale. Ya me yil asit te ya yich' lajinel te mach'atik amen yo'tanike. Ay kilot te mach'a amen yo'tane, mero bayal stoyoj sba, jich skuyoj sba te bit'il muk'ul te' te bayal sk'ab sok te bayal ya'benale. Pero patil laj bael, laj le, ma ba la jtaj ta leel. Ja' me xawil te mach'a lek sk'oplal sok te lek yat'el, melel te bila ya xk'ot ta swenta ja' te lamal k'inale. Yan te mach'atik k'axin k'opetike, k'axel me ya yich'ik lajinel stukelik. Te bila kechel ya xk'ot ta stojolik te mach'atik amen yo'tanike, ja' me te slajibike. Te koltayel ya xjul ta stojolik te mach'atik lek yo'tanik, ja' ya yak' tel te Kajwaltike. Ja' me ya sta yipik yu'un ta yorail teme ay bila chujk'ul ae. Te Kajwaltik ya me xkoltayotik ta anel yu'un, ya skoltay ta sk'abik te mach'atik amen yo'tanik, melel ya sle skolelik ta stojol te Kajwaltike. Salmo número 38. Sk'anel koltayel yu'un Dios. Kajwal, ma me sokuk awilin baya akomon. Ma me xawak'bon castigo sok sk'ajk'al awo'tan. La me slowbonix ta ko'tan ya'tejibal te at'ime, te ak'abe bayal yip julemix ta jba. Spisil jbak'etal ay ta chamel, skaj awilin ba yu'un te jmule. Ma'yuk yutsil k'inal ya ya'iy jch'ixuk te jbakele. Te muliletik jpasoj k'ax bayalix yalal ta kuchel. Ma xju'ix ku'un. Te kejch'en ya xk'a'ix sok ya xtuubix, skaj te ma jna' k'inale. Spisil k'aal ayon ta mel-o'tan, tinilon ta jyalel sok wuts'ulonix koel. Te jch'ixpat yak lemlonel sk'aal ya ka'iy, ay jchamel ta skojt'ol jbak'etal. Mero juch'bilonix ta jyalel ya ka'iy sok xujt' ma'yukix te kipe. Yakon ta ajk'an yu'un xk'uxul k'alal ta ko'tan. Kajwal, ja'at ya ana' spisil te bila ya sk'an te ko'tane. Te bila ya ji' ko'tan yu'une, ma mukenuk ay ta atojol. Xwilon xanix te ko'tane, yakalix ta lajel bael te kipe. Ja'nix jich te jsite, ya xmajk'ix ta stokalil. Te jo'tak sok te jpat xujk'e, k'ubul to ya k'ot sbaik ta jtojol yu'un te jk'a'ele. Te mach'atik ya sk'an ya smilon, ya xchajpanbonik jyakil. Te mach'atik ya sk'an yuts'inon, ya yalbonik jk'oplal ta jinel ta yalel. Sok spisil ora ya xchajbanik te muken milabe. Ja'uk me to ya me jpas jba ta kojk', jich k'oemon yilel te bit'il ma xka'iy stojole. Uma'on yilel, ma xk'opojon. Jo'on me yilel te mach'a ma xya'iy stojole, te ma xlok' ni jp'aluk k'op ta ke swenta jkoltaybel jbae. Kajwal, Dios ku'un, ja'at me ya jmaliyat, te ja'ukat ya asujtesbey te sk'opik ta jwenta. Ja' nax ya jk'ambat te ma me stse'luyonik, ma me sk'ajintayik k'ayot te yu'un la ya'iyikix stsalaw ta sk'opik a teme ay ya xlajone. Ta melel ayonix ta yalel koel, te xk'uxule ma'yuk ba yijkit'tayejon ijtebuk. Ya me kal ta jamal te jmule, swenta ma me stenon mel-o'tan. Te jkontrotak ay yipik ta lek. Bayalik te ya slab-o'tantayonik te ma'yuk swentaile. Te bila lek la jpasbey, amen la sujt'esbonik. Melel ja' ya jle spasel te bila leke, ja' ya skontroinonik yu'un. Kajwal, ma me xawijk'itayon jtukel, Dios ku'un, ma me k'ubuluk ya awak' aba ta jtojol. Dios ku'un, koltayawane ku'un, la' ta ora, koltayawon. Salmo número 39. Kom nax te kuxlejale. Kalot te ya jtsajtay jbae, kalot te ma jta jmul sok te jk'ope, sok te ya jkom te kee, te k'alal ay ta jts'eel te mach'atik amen yo'tanike. La jkom jba, ma ba k'opojon jichuk uma', ni ja'uk lok'take te bila lek ta alele, pero bebe toyel te xk'uxul la ka'iye. Mero xpulet k'ajk' ta ko'tan la ka'iy, la jna' ta ko'tan, jich to xan k'ajk' ta ko'tan, ja' yu'un jich la kal ta tulan: Kajwal, ak'bo jna' bila slajibal ya xk'ot te jkuxlejale, sok ak'bo jna' jayeb xan ora kuxulon, sok ya jk'an ya jna' jich smuk'ul xan te jkuxlejale. Mero kom te jkuxlejal la awak'obone, mero xjujt k'oem ta atojol te jkuxlejale. Melel spisil ants winiketik jich nax k'oem xkuxlejalik te bit'il jik' o'tanile. Spisil ants winiketik ya xch'ay k'axel jichuk axinal. Tojol ya yak' swokolik ta stsobel sk'ulejalik, ma ba sna'ojik mach'a ya yich' jilel. ¿Bi ya jmaliyix a te jo'one, Kajwal? Ma'yuk, melel ja'at te smuk'ulat ko'tane. Pasbon perdón yu'un te jmul jtaoje, ma me xawak' slabanon te mach'atik ma sna'ik k'inale. La jkom jba, ma ba la jam ke jichuk uma', melel ja'at jich la apasbon. Ma me xamajonix, Kajwal, komaix te ak'abe, ayonix ta lajel yu'un. Ta castigo ya awak' tojobuk te mach'a ya sle smule, ya alajinbey te bila bayal sk'oplal ta yo'tane. Melel jich nax k'oem yorail ants winiketik te bit'il jik' o'tanile. Kajwal, a'ybon te jk'ope, a'ybon te kok'ele. Ma me yakuk nax awilbon te ya'lel jsite, Kajwal. Te jo'one jyanlumon ta atojol, jichon te bit'il jbeom ja'mal mut, jichnix bit'il k'axik te anima jme' jtate. Ijkitayawon jilel, ak'bon xan kich' ik', k'alal ma to xlajon, sok k'alal ma to xch'ayon bael ta k'inal, xon ta stojol te Kajwale. Salmo número 40. Ya jmulan spasel bi ya sk'an awo'tane, Dios ku'un. La kak' smuk'ulin ko'tan te Kajwaltik, spisil ko'tan la jmaliy. Jich la yak' tel xchikin ta jtojol, jich la ya'iybon te kawe. Melel la skoltayon lok'el ta mukenal, ma ba la yak'on ta bik'el ta ts'ajel, la yak'on ta libre stukel. La yak' tejk'ajukon ta sba muk'ulton, tulan la yak' jtejk'an jba. La yak'bon ta ko'tan yach'il k'ayoj, sk'ayojil yutsilal te Dios ku'untike. Te mach'a la yilik te bila k'ot ta pasele, ay tsobol xiw yo'tanik yu'un, ja' la yipin yo'tanik te Kajwaltike. Binax me yutsil te mach'a ja' ya smuk'ulin yo'tan te Kajwaltike, te ma ja'uk ya sle sjoin te mach'a toy bae, ni ja'uk ya spajbey yo'tan sok te mach'atik xch'uunejik te lotil diosetike. Kajwal, Dios ku'un, mero bayal bitik jelawen yutsil la apaso, ya ana'bon yo'bolil jba sok ayon ta awo'tan. Ma'yuk mach'a pajalat sok. Ko'tanuk ya kalbey sk'oplal ta alel te bitik apasoje. Ko'tanuk ya xk'opojon ta yalel, pero ma xju' ku'un sna'el spisil. K'axem jich a te bit'il ya xju' ku'un yalel. Te ja'at ma ja'uk lek awo'tan yu'un milbil amajt'an, sok ma xak'an amajt'anin sit awal ts'unubil, sok ma xak'an amajt'anin te skojt'ol ya yich' chik'el, ni ja'uk chik'bil majt'anil swenta stojol mulil. Ja'uk me to la ajambonix jchikin. Ja' yu'un jich la kal: Li' ayon to, jichnix te bit'il ya yalbon jk'oplal te june. Dios ku'un, jo'on ya jmulan spasel te bila ya sk'an awo'tane. Kich'ot ta yolil ko'tan te mandal awu'une, xoon. La kak'ix ta nopel ta stojol spisil te lum awu'une, te bila mero stojil ta pasele. Ja'at ana'ot ta lek, Kajwal, te ma'yuk bi ora kejch'ajemon ta k'ope. Ma ba jkejch'ane yalel sk'oplal te toj o'tanil awu'une. La kalix te jun awo'tan ta jtojol sok te bit'il ya xkoltaywanate. Ma'yuk bi ora jmukot ta ko'tan te xk'uxul awo'tan sok te smelelil ak'op ta stojol te lum awu'un te k'ax bayale. Kajwal, Ma me xak'onbon te jk'uxtayel awu'une. Spisiluk me ora ya skoltayon te xk'uxul awo'tan sok te smelelil ya awale. Melel ay bayal bitik amen yak'ojbon jwokol te ma xju'ix ta ajtayel ku'une. Ja' nix ya spejk'anon te bila amen jpasoje hasta ma xkilix k'inal yu'un. K'axem jich yipal a te bit'il stsotsil jole ya xpejk'ajix ko'tan yu'un. Kajwal, wokoluk, la', koltayawon. Kajwal, la', koltayawon ta ora. Ak'a yich'ik k'exlaltesel sok jowtesel te mach'atik ya slebonik jlajele. K'exlaltik sba ak'a sujt'uk bael ta spatik te mach'atik ya sk'an ya yuts'inonike. Ak'a lok'uk ta anel skaj xk'exlalik te mach'atik ya slabanonike. Pero spisilik te mach'atik ya sleate, ak'a nojuk ta yo'tanik yutsil k'inal ya'iyik. Te jayeb mach'atik ya sk'anik te kolel awu'une, jich ak'a yalik spisil ora: Mero muk' te Kajwaltike, xiik me. Te jo'on te me'baon te ay jwokol spisil ora, ma me xach'ayon ta awo'tan, Kajwal. Ja'at atukel te ya akoltayon sok te ya awak'on ta libre. Ma me xjalajatix, Dios ku'un, la' me ta ora. Salmo 41. La sk'opon Dios mach'a ay ta chamel. Binax me yutsil te mach'a ay ta yo'tan te me'baetik te ma'yuk yip te sbak'etalike. Ya me xkoltayot yu'un Kajwaltik ta yorail woklajel. Te Kajwaltik ya me skanantay, ya me yak'bey xkuxlejal. Binax me yutsil ya xk'ax ta k'inal, ma x-ak'ot ta sk'ab te skontrotake. Te Kajwaltik ya me yak'bey yip teme ay ta ajk'an ta swayibe. Ya me xk'atp'umbot ta xkuxlejal te xchamele. Jich kalo: Kajwal, na'bon yo'bolil jba, lekubtesawon melel jtaoj jmul ta atojol, xoon. Te mach'atik ay slab yo'tanik ku'un, yo'tanuk ya xbats'ejon ta chamel. ¿Bi ora ya xlaj? ¿Bi ora ya xch'ay sbiil ta k'inal? Xiik. Ya xtal yilon, pero ma meleluk ya xk'opojik. Sk'ejot ta yo'tanik te bitik amene. K'alal ya xlok'ik ta calle, ya spukik ta alel. Te mach'atik xti'ton yo'tanik ku'une, ya stsob sbaik, ya yalonik. Ya yal ta yo'tanik te skaj jmul te ayon ta chamele. Jich ya yalik: Yat'el puku te chamel ya ya'iye, metselix ta swayib, ma'yuk bi ora ya xjajch'ix, xiik. Hasta te mach'a mero k'ux ya ka'iy jba soke, te ja' smuk'ul ko'tan sk'oplale, ja' te mach'a jun ya xwe'on soke, ja' la skontroinonix. Pero ja'at Kajwal, na'bon yo'bolil jba, jajchawon jajch'el, jich me ya kak'bey stojik. Jich me ya jna' a te lek awo'tan yu'un te bitik jpasoje, te ma xk'ajin yu'un yutsil yo'tan ta tsalaw ta jtojol te jkontroe. Te jo'on ta spisil ora toj ayon ta atojol, tsakawon ta ak'ab, ak'awon ta ats'eel spisil ora. Te Kajwaltik, te Dios yu'un Israel, jelawen yutsil sk'oplal ta ora to sok ta sbajt'el k'inal. Jichuk. Salmo número 42. Jun ko'tan ya jmaliy te Diose. Dios ku'un, jichon bit'il chij te takin yo'tane, te ya sle ja' yuch' ta muk' ja'e. Dios ku'un, jich yakon ta jlebelat. Takin ko'tan ta stojol Dios, ja' te Dios yu'un te kuxlejale. ¿Bi wan ora ya xtalon xan te ya jtejk'an jba ta stojol te Diose? Ta k'aal ajk'ubal, ja' jwe'el k'oem ya ka'iy te ya'lel jsite, te k'alal jich ayon ae, spisil ora ya sjojk'obonik. ¿Banti ay te Dios awu'une? Xiik. Te bi ora ya jna'e, ya xtoy xan ya ka'iy te jwokole. Ya xtal ta ko'tan te bi ora yakon ta bael sok a te ants winiketike, te ya kik' bael ta templo yu'un Dios. Kapal ta aw swenta yutsil k'inal ya'iyik sok swenta yalbeyel wokol te Kajwaltike, mero muk'ul k'in k'ot yu'unik. ¿Bi yu'un ya xpejk'aj ko'tan? ¿Bi yu'un te bayel ya x-a'yan ko'tan? Ja' yakon ta smaliyel te Diose, ya to kalbey xan yutsil sk'oplal. Ja' Dios ku'un stukel, ja' stukel te jkoltaywanej ku'une. Lom bayal ya xpejk'a ko'tan ya ka'iy, ja' yu'un bayal ya jna'at, k'alal ta sk'inal muk' ja' Jordán, k'alal ta switsul Hermón sok ta switsul Misar. Ya sjak'bey sba ta a'yel sk'op ta sk'ubulil ch'entikil sok te sk'op ta bay ya xch'ay koel te ja'etike, sok te snojel ja'etik tikunbil awu'une, k'axix ta jba. Te Kajwaltike ya stikunbon xk'uxul yo'tan ta k'aaleltik, te jo'one ma jkejch'an jba ta k'ayot ta jujun ajk'ubal. Te jo'one ma jkejch'an jba ta sk'oponel Dios, ja' te Dios yak'bon jkuxlejale. Ya kalbey te Diose: Ja' te jkoltaywanej ku'une. ¿Bi yu'un ach'ayojon ta awo'tan? ¿Bi yu'un yakon ta mel-o'tan sok bi swentail te ay jwokol ta sk'ab te jkontroe, xon? K'alal ta jbakel k'oem xk'uxul te uts'inel yu'un te jkontrotake, spisil ora ya sjojk'obonik: ¿Banti ay te Dios awu'une?, xiik. ¿Bi yu'un ya xpejk'a ko'tan? ¿Bi yu'un bayal ya x-a'yan ko'tan? Ja' ya jmaliy te Diose: Ya to kalbey xan yutsil sk'oplal. Ja' Dios ku'un stukel, ja' stukel te jkoltaywanej ku'une. Salmo número 43. Dios ku'un, chajbanawon, ala ta jamal te ma'yuk jmul. La' me, koltayawon ta sk'ab te mach'atik ma ba sch'uunejate. Koltayawon ta sk'abik te jpaslotetike, soknix te mach'a amen yo'tanike. Melel ja'at Diosat ku'un, ya me jta jkanantayel awu'un. ¿Bi yu'un alok'esejon ta atojol? ¿Bi yu'un te yakon ta mel-o'tan sok te k'ux obol jba ta sk'ab te jkontrotake? Tikonbon tel te sakil k'inal awu'une. Tikonbon tel te bi smelelil awu'une. Ja' me ya stojteson ta be stukel, ya stojteson bael ta ch'ul wits awu'un ta banti nainemate. Dios ku'un, te k'alal ya xk'oon ta banti skajtijib ta chik'el amajt'an, ya me kalbat yutsil ak'oplal sok arpa. Melel ja'at Diosat ku'un, ya awak'bon ka'iybey yutsilal te jkuxlejale. ¿Bi yu'un ya xpejk'a ko'tan? ¿Bi yu'un te bayal ya x-a'yan ko'tan? Ja' ya jmaliy te Diose: Ya to kalbey xan yutsil sk'oplal. Ja' Dios ku'un stukel, ja' stukel te jkoltaywanej ku'une. Salmo número 44. Sk'anel koltayel yu'un Dios. Dios ku'untik, ka'ayotik te bila yalot te me'il tatiletike, te bila la apasbey ta stojolik te k'alal kuxajtik ta k'inal ae, ja' te bila la apas ta nameye. Ja'at yat'el ak'ab te la alok'es bael te mach'atik ma ba sch'uunejate. La awak'bey castigo te nacionetike, ja'at la anajk'an ta sk'inalik te me'il tatiletike. Melel ma ja'uk ta sk'abike, ni ja'uk sok te spuñalike te ju' yu'unik tsalawe. Melel ma ja'uk te ju' yu'unik te la yu'uninik te k'inale, ja' ta swenta awu'el sok ta swenta awip atukel. Ja' ta swenta te xojobil la asit awelaw te ju' yu'unik tsalaw ta skaj te xk'uxul ta awo'tane. Muk' ajwalilat ku'untik, Diosat ku'untik, ja'at la awak' ta tsalaw te lum awu'une. Ja'at ta awenta te la jtsaltik te jkontrotake. Ja' ta awenta te ya jpech'antik ta tek'el te kajkontrotike. Ma'yuk bi ora ya yipin ko'tantik te jt'imal te'tike, ni ja'uk ay bi ora ya yak'otik ta tsalaw te jpuñaltike. Ja'at te la awak'otik ta tsalaw te la jtsaltik a te jkontrotike. Ja'at la awak' k'exawuk te mach'atik xti'ton slab yo'tanik ta jtojoltike. Dios ku'untik, spisil me ora ya kaltik yutsilal te ak'oplale, spisil me ora ya kaltik yutsilal te abiile. Pero yo'tik la alok'esotikix ta atojol, la awak'botikix ka'iytik k'exlal. Ma ba ya xlok'atix ta guerra sok te soldadoetik ku'untike. La awak' sujt'ukotik ta anel ta stojol te jkontrotike. Ya yelk'anbotik jbiluktik te mach'atik xti'ton slab yo'tanik ta jtojoltike. Chikan yo'tanik bila ya sk'an yich'ik bael. La awak'otikix ta k'abal jich bit'il chijetik te ya yich' milele. La apuk bael te lum awu'un ta stojol te mach'atik ma ba xch'uunejate. Mero pek'el stojol la achon te lum awu'une, te ma'yuk bi lok' awu'un a te la achone. La ak'at p'unix ta sjajchibal lab o'tanil te jpat xujk'tik, la yil-o'tantayotik sok la xk'exlaltesotik. La awak'ix ta labanwanej ta jtojoltik te mach'atik ma ba xch'uunejate, te k'alal ya x-ilawanik ya sjimulay sjolik. Spisil ora pek'elotik ta stojolik, ya jmak jsit jkelawtik yu'un k'exlal ya ka'iytik. Ja' ta smul te jkontrotik te yo'tanik ay bila ya sujt'esbotik spakol a, te ja' ya yil-o'tantayotik sok te ja' ya sboltesbotik jk'oplaltike. Ja' te bila k'otix ta jtojoltike, ma yu'unuk jch'ayotik a ta ko'tantik. Melel ma ba jch'ayotik ta ko'tantik te trato chapal awu'une. Ma ba jnopotik te ya jch'aytik a ta ko'tantike, sok ma ba kalojtik te ya kijkitaytik te be awu'une. Pero la atenotik bael ta wokol ta yawil ja'mal ts'i'etik, la amukotik ta yaxinal lajel. Dios ku'untik, ma ba ch'ayemat ta ko'tantik, ma ba jch'uunejtik yan dios te ma ja'ukate. Te jichuke la awilotik, melel te ja'ate ana'oj spisil te bila muken yich'ot chapel. Pero ja'at ta awenta spisil ora te kechelotik ta lajel, jichotik ta yo'tanik te bit'il chijetik ya yich'ik milele. Kajwal, ¿bi yu'un te ya xwayate? Jajch'an, Kajwal, jajch'an. Ma me jk'axeluk ya ach'ayotik. ¿Bi yu'un anak'oj aba jiche? ¿Bi yu'un te ch'ayemotik ta awo'tane sok te k'ax bayal jwokoltike? K'axel pejk'ajemotikix, k'axel lajemix kiptik. ¿Ya jochtikix jch'ujtik ta lum? Tejk'an aba, Kajwal, la akoltayawotik, la ak'awotik ta libre ta swenta te xk'uxul awo'tane. Salmo número 45. K'ayoj swenta k'in nujbinel yu'un muk' ajwalil. Ta jol yak ta talel buen t'ujbil k'opetik. Te kak' jich ya x-a'tej te bit'il spluma te mach'a ya sna' lek ts'ibajel, ya me jts'ibubey sk'ayojil te muk' ajwalil. Ja'at k'axem jich at'ujbilal a te bit'il yantik winiketike. Ma ba wokol ya xlok' t'ujbil k'opetik ta awe, melel spisil ora yak'obat bendición te Diose. Chuka ta ach'ujt te apuñale, ja'at te ma xiwate. Ay axojobil sok ayat ta ich'el ta muk'. Ta swenta smuk'ul awutsilal beenan ta tsalaw. Ja' ay ta awo'tan te bila melele. Ja' ay ta awo'tan te bila stojil ya yich'ik pasbeyel te mach'atik pek'ele. Te awa'el k'abe ya me spas bitik xiweltik sba ta ilel. Te lumetik ya xyalik ta yanil awakan, ja'at te ajwalilat ku'un. Buen jay sni' te ya'tejibal at'imal te', ya me sts'ap sba ta yo'tanik te akontroe. Bajt'el k'inal awich'oj awat'el ta muk' ajwalil, stojil ya spasawanat ta mandal. Ja' ya smulan awo'tan te bila lek ta pasele, ja' ilaybil awu'un te bila ma lekuke. Ja' yu'un stsaojat Dios, ja' la stsaat te Dios awu'une. Yak'ojbat bayal yutsil k'inal awa'iy, k'ax jich awich'oj a te bit'il yantik. Spisil te ak'u' apak'e yich'oj perfume, mirra, áloe sok canela, sok instrumentoetik yu'un música te ay skuerdail. Ya yak'bat sbujts' awo'tan ta palacioetik te ch'albil ta marfil. Ta yolil antsetik awu'un ay yantsil nich'an muk' ajwaliletik tey a. Te antsil ajwalil nakal ta awa'el yu'un te amuk'ul naktijibe, xch'aloj sba ta buen t'ujbil oro. Kantsil nich'an, a'ya me awa'iy ta lek te bila ya kalbate. Ch'aya me ta awo'tan te ame' atat, ch'aya me ta awo'tan te alumale. Melel te muk' ajwalil ya smulanbat te at'ujbilale. Ja' yu'unatix, ja' yu'un ya me ach'uunbey smandal. Yantsil nich'an te muk' ajwalil ta Tiro, te mero jk'ulejetik ta jlumal, ya me yak'ik puersa ta sleel te bi ya yut ya yak'bat ta amajt'an swenta yu'un ya sk'anik k'uxtayel awu'un. Yak meix ta ochel te yantsil nich'an ajwalile, buen xch'aloj me sba, te sk'u'e kapal ta jalel sok oro. Mero buen xlemet nax xch'alik sk'u' slapoj, Ya yik'ik bael ta stojol te muk' ajwalile, joytaybil bael yu'un ach'ixetik, ja' te jun yo'tanik soke. Bayal yutsil k'inal ya ya'iyik bael, sok binax yo'tanik ya x-ochik bael ta spalacio te muk' ajwalil. Te anich'nab muk' ajwalil, ya me yu'unin bael te amuk'ulnaktijib sok te antiguo ats'umbale. Ya me awak' ochuk ta ajwalil ta stojol spisil te k'inale. Jo'on me ya kak' te ya sna'bat abiil, jayeb ta jkaj alnich'anetik te ya xk'axik ta k'inale. Sok spisil ta jchajp ants winiketik ya me yalbat yutsil ak'oplal ta swenta sbajt'el k'inal. Salmo número 46. Soynejotik Kajwaltik. Te Diose ja' anjibal ku'untik, ja' ya yak' kiptik stukel, ja' ya skoltayotik te bi ora ay jwokoltike. Ja' yu'un mayuk bi ora ya ka'iytik xiwel. Manchuk me ya xyana yawil te lum k'inale. Manchuk me ya xmul ta mar te witsetike. Manchuk me tulan ya xk'opot te mar, sok teme ya xjajch' stij sba te sbul te ja'e. Manchuk me ya syuk'ilay sba te witsetik yu'un sk'ajk'al yo'tan. Te muk' ja' ya yak'bey yutsilal te ch'ul lum yu'un Dios ta swenta te sk'abk'ab te ja'e. Ja' nax mero ch'ul lum stukel yu'un te mach'a mero toyole. Te Diose ay ta yolil te lum yu'une, yak ta swentainel. Dios me ya xkoltayot yu'un ta jujun sakubel k'inal. Te nacionetik ya x-awunik, te jwentainwanejetik ya xnijk'ik. Te lum k'inal ya x-ulub bael yu'un te k'alal ya ya'iybeyik sk'op te Diose. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, ja' sjoynejotik stukel, ja' te Dios yu'un Jacob, ja' anjibal ku'untik stukel. La', ila awilik te bitik jchajpnax yutsil te spasojix ta k'inal te Kajwaltike. K'axel la slajinbe sk'oplal te guerra k'alal ta slajibal balumilal. La sk'asix te t'imal te'etike, la swuyix te lanzaetike, la xchik'ix te carretaetik yu'un guerra. Lamana me abaik, na'aik me te jo'on Dioson. Jo'on me toyolon yu'un spisil nacionetik. Jo'on me toyolon yu'un ta spamal te balumilale, xi te Diose. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, ja' sjoynejotik stukel, ja' anjibal ku'untik stukel te Dios yu'un Jacobe. Salmo número 47. Dios ja' muk' ajwalil yu'un spamal balumilal. Pak'a ak'abik ka'pisilik lumetik. Albeyaik yutsil sk'oplal Dios ta tulan sok yutsil awo'tanik. Melel te Kajwaltike ja' te mach'a mero toyole, ay ta xi'el stukel, ja' mero muk' ajwalil ta spamal balumilal. La slajin lumetik sok nacionetik, la yak' bik'tajuk ta jtojoltik, la slebotik jk'inaltik, te bin nax yo'tan Jacob yu'une, ja' te mach'a k'ux a'iyot yu'un te Kajwaltike. Te Kajwaltik Diose moix ta smuk'ulnaktijib, joytaybil ta aw swenta yutsil k'inal sok bayal yakal ta ok'esinel ok'esetik. K'ajintayaik k'ayojetik yu'un te Diose, k'ajintayaik k'ayojetik yu'un te muk' ajwalil ku'untike. K'ajintayaik tsabil k'opetik yu'un te Diose, melel ja' muk' ajwalil ta spamal balumilal stukel. Te Diose ja' muk' ajwalil yu'un spisil nacionetik. Te Diose nakal ta ch'ul smuk'ulnaktijib. Te winiketik ich'bilik ta muk' ta nacionetik ya syom sbaik sok te lum yu'un te Dios yu'un Abraham. Melel te Diose ja' kajal ay yu'un spisil te ajwaliletik ta balumilale, ja' kajal ay yu'un spisil bitik ay. Salmo número 48. Yutsil sk'oplal Sión, lum yu'un Dios. Muk' te Kajwaltike, snujp te ya yich' albeyel yutsil sk'oplal ta lum yu'un sok ta ch'ul wits yu'un. Mero t'ujbil stoyolil te wits Sión, ja' te lum ay ta stojol norte. Ja' yutsil k'inal ya yak' yu'un ta spamal balumilal, ja' lum yu'un te mero muk' ajwalile. Te Diose ay ta palacioetik ta Jerusalén. Te Diose la yak'ix sba ta na'el te ja' mero anjibale. Melel la stsob sbaik te muk' ajwaliletike, pajal tal yak'bey guerra te lum Jerusalén. Pero k'alal la yilik te lume, tal xiwel ta yo'tanik, jajch'ik ta xiwel, jich jajch'ik bael ta anel. K'axel u'uninotik yu'un xiwel, la sts'otilay sbaik yu'un xk'uxul, jich bit'il ants ya x-ayinix yal. Jich bit'il ik' ya xtal ta slok'ib k'aal te ya sjin te barcoetik yu'un Tarsis. La kiltikix ta jsitik ta bay lum yu'un te Dios ku'untike, ja' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Jichnix te bit'il albil ka'iytike, sbajt'el k'inal ay yu'un Dios te Jerusalén. Dios ku'un, k'alal ayotik ta yolil a te templo awu'une, ya xtal ta ko'tan te k'ax muk' te xk'uxul awo'tan ta jtojole. Dios ku'un, ta spisil k'inal albi yutsil ak'oplal, jichnix te bit'il ya sk'an alel sk'oplal te abiile. Ta swenta awu'el ya achajpan te bila stojil ta chajbanele. Ak'a bujts'najuk yo'tan te wits Sión, ak'a wiluk yu'un yutsil k'inal ya ayik te lumetik yu'un Judá, ta swenta te bit'il toj ya xchajbanwanate. Beenanik ta sjoyobal Sión, ajtaybeyaik te toyol ts'ajk swenta iljibal k'inal ay ta sba te sts'ajkule. Ilbeyaik ta lek te sjoyob ts'ajkule, soknix te balal ts'ajk'etik. Jich me ya xju' ya awalbeyik te patil awal anich'anik awu'une, te jich ay te Dios ku'untike, ja' jtojteswanej ku'untik sbajt'el k'inal stukel. Salmo número 49. Ma ja'uk smuk'ul ko'tantik te k'ulejalile. Ay awa'iyik stojol lumetik ta apisilik te ayex ta spamal balumilale. Jk'ulejetik, me'baetik, mach'atik muk' sk'oplalik sok mach'atik pek'el ayike. Aybon me awa'iyik jk'op. Ya me xk'opojon ta swenta p'ijil k'op, ya me kal te bila jnopoj ta ko'tan te muk' sk'oplale. Ja' me ya jna' te tsabil k'opetik ay ta alele, ta k'ayoj sok arpa ya xlok' ta kej te bila jnopoj ta ko'tane. ¿Bi yu'un ya xiwon teme k'ot yorail ya xtal te jwokole, teme la sjoytayonik sok sbolil yo'tanik te jkontrotake? Melel ja'nax smuk'ulinej yo'tanik te sk'ulejalike, sok ja'nax ya stoy sbaik yu'un te ay bayal bitik ay yu'unike. Pero mayuk mach'a ya skoltay sba ta swenta sk'ulejal, sok ni yakuk xju' ya stojik Dios yu'un ya xkol sok a te xkuxlejale. Mayuk tak'in te ya xju' ya sman xkuxlejal a te winike, swenta yu'un ya xkuxin sbajt'el k'inal te ma x-och ta sk'ab te lajele. Melel chikan ta ilel te pajal ya xlajik ta spisilik, ya xlajik te mach'atik p'ijike, ja'nix jich ya xlajik uuk te mach'atik ma p'ijikuke. Yan mach'a ya x-ich'botik jilel yu'un te sk'ulejalike. Manchuk me la yak'bey sbiilik sk'inalik te sbiilike, pero ja' me snaik sbajt'el k'inal te mukenale. Te ants winike ma sbajt'eluk k'inal kuxul, manchuk me mero jk'ule. Ja'nix jich ya xlaj te bit'il ya xlaj te chambalame. Jich ya xlajik te mach'atik ja'ik nix ya yich' sbaik ta muk'e, jich nix ya xch'ayik bael ta k'inal te mach'atik la yal yutsil sk'oplalike. Te ants winiketik in to, ja' jkanantaywanej yu'unik te lajele. Ja' me ya xmakotik bael ta mukenal yu'un, jich bit'il ya yich' makel bael ta skorral te chijetike. K'alal ya sta yorail te ya sakub k'inale, ya me stsalotik yu'un te mach'atik lekike. Xkechet me ya xpejk'ay yipik stukelik. Ja' me snaik ya xk'ot stukelik te mukenale. Pero te jo'one, Dios me ya skoltayon ta sk'ab te lajele. Melel ya yik' sjoynon stukel te Diose. Ma me bi xawal ta awo'tan yu'un teme ay mach'a ya sta sk'ulejale, sok ma me xbik'taj awo'tan yu'un teme ya xch'al ta lek te snae. Melel te k'alal ya xlaje, mayuk bi ya xju' ya yich' bael, ni yakuk xju' ya yich' bael ta smukenal te xch'alil snae. Manchuk me bin nax yo'tan kuxul ta k'inal, manchuk me lek sk'oplal yu'un ants winiketik ta skaj sk'ulejal. Pero ya me sta yorail te ya xlaje, te mayuk bi ora ya yilix sakil k'inale. Te ants winike ma sbajt'eluk k'inal kuxul, manchuk me mero jk'ule. Ja'nix jich ya xlaj te bit'il ya xlaj te chambalame. Salmo número 50. toj ya xchajbanwan stukel te Diose. Te Kajwaltik ja' Dios yu'un te yantik diosetike. K'opojix, la yik'ix tel te mach'atik ayik ta k'inal, ja' te mach'atik ayik ta stojol slok'ib k'aal sok ta smalib k'aale. K'alal ta Sión te mero t'ujbil lume ya xtil tel yutsil xojobil. Te Dios ku'untik ya me xtal, pero ma me ch'ab'aluk k'inal yu'un ya xtal. Ay me k'ajk' swenta lajinwanej ta stojol sok xpumet me tulan ik' ta sjoyobal. Ay ta toyol a te Diose ya yak' ta testigo te ch'ulchan sok te balumilal k'alal ya yilbe bi yilel yat'el te lum yu'une. Jich la yal te Kajwaltike: Tsobat te mach'atik jun yo'tanik ta jtojol, ja' te mach'atik jchapoj k'op soke. La yak'bonik milbil jmajt'an ta swenta seña te tratoe, xi'. Te ch'ulchan ya yak' ta na'el te ja' to ya xchajbanwan te Diose. Jich la yal xan te Kajwaltike: Ay awa'iy stojol lum Israel ku'un, yo'tik ya xk'opojon ta yalel ta jamal ta atojol te jo'one Dioson, jo'on Dioson awu'un. Ma ba ya jtijat ta k'op yu'un te milbil sok chik'bil jmajt'an spisil ora ya awak'bone. Ma ba ya jk'ambat toroetik awu'un, ni ja'uk tat tentsunetik ta akorral. Melel jo'on ku'un spisil jamal chambalametik sok te wakaxetik ayik ta witstikile. Te mutetik ta witstikile spisil jo'on ku'un, spisil te bitik ya stij sbaik ta k'inale jo'on ku'un jtukel. Te ayuk jwi'nale ma ja'ukat ya kalbat te jichuke, melel te balumilale jo'on ku'un, sok ku'un te bitik ay tey ae. ¿Ya bal jti' sbak'etal toro jiche, o ya bal kuch' xch'ich'el tat tentsun? Ja'uk me jmajt'an awu'un te ya awalbon wokol ta jtojol, ak'a me k'otuk ta pasel awu'un te bila awalot ta jtojol jo'on te mero toyolone. K'oponawon te k'alal ayat ta wokole, jo'on me ya jkoltayat, ja'at me ya awich'on ta muk', xi te Kajwaltike. Yan te mach'a amen yo'tanik jich me ya x-albotik yu'un Dios: ¿Bi awenta a te ya a'tabon ta alel te mandaliletik ku'un? ¿Bi awenta te ya a'tabon ta alel te k'op chapal ku'une? Te ma xak'an tojtesel ku'un, ni ayuk swentail awu'un te jk'ope. Yan te j-elek'e toyol awo'tan ya awik' ta atojol stukel, ja' ya atsob aba sok stukel te mach'a ya ya'iy mulwe. Ya awa'batin te awe ta spasel te bila amen, ya amandaltes te awe ta yalel lot. Ya ale ta k'op awermano, la aboltesbey sk'oplal te mach'a jun ame atat soke. Spisil la apas, pero mayuk bi la kal yu'un. La akuy te jichon te bit'il ja'ate, pero yo'tik ya kalbat amul ta asit, ts'akal me ya kich'bat ta wenta. Ak'a k'otuk ta awo'tanik te bi la kale, ja'ex te ya ach'ay ta awo'tanik te Diose. Te jichuk ko'tan ts'ubiltik ya xjilex ku'un, mayuk mach'a ya skoltayex. Te mach'a ya yal wokol ta jtojol, ja' ya yak'on ta ich'el ta muk', ja' me jmajt'an yu'un te ya sk'ajintayone. Jo'on te Diosone, ya me jkoltay te mach'a toj ya yak' sba ta jtojole, xi te Kajwaltike. Salmo número 51. Dios ku'un, na'bon yo'bolil jba. Dios ku'un, ta swenta xk'uxul awo'tan, na'bon me yo'bolil jba. Ta swenta te smuk'ul yutsil xk'uxul awo'tane, tu'ubon spisil a te jmule. Pokbon lok'el te bila amen jpasoje, pasbon ta sak te ko'tane. Ya jna' te yu'un la jtoy jba ta atojole, te jmule spisil ora ma xch'ay ta ko'tan. Ja'at nax te jtajoj jmul ta atojole, ja'at nax atukel. Melel jo'on la jpas te bila amen te ya awak' castigo yu'une. Ja' yu'un te castigo ya awak'bone stojil ay stukel. Mayuk ta ch'ayel te bila chapal awu'un atukele. Ta mero melel, amenonix a te k'alal ayinone, ayonix ta mulil a te k'alal ayon to ta xch'ujt a te jme'e. Ta mero melel, ja' k'ux ta awo'tan te mach'a smelelil ya xk'opoje, ta mero yutil ko'tan la awak'bon te p'ijil k'ope. Lekubtesawon sok hisopo, te jich me pokbil ya xk'oon. Pokawon, Jich me sak ya xk'oon te bit'il wen sak te toy be. Nojesbon sbujts' ko'tan sok a'bon yutsil k'inal ka'y. Cha'bujts'antesbon xan ko'tan. Manchuk me k'axemix wokol ta jbak'etal awu'un. Ma me xana'bon xan te jmule, tu'ubon spisil te bila amen jpasoje. Dios ku'un, pokbon ta lek te ko'tane. Ak'bon xan yach'il sbujts' ko'tan te toj ya x-ainon yu'une. Ma me xapijt'eson sok ma me xach'ayon ta awo'tan. Ma me xapojbon lok'el te ch'ul espíritu awu'une. Ak'bon xan ka'iy ta ko'tan te yutsilal te kolel awu'une. Ja' xawak' x-ipajon a te espíritu awu'un te k'ax bayal yutsile. Swenta yu'un ya me kak'bey yilbeetik awu'un te jch'ay mandaletike. Jich me xcha' sujt'ex xan yo'tanik ta atojol te jmulawiletike. Dios ku'un, ak'awon ta libre yu'un te la ka'iy milaw, melel Diosat te jkoltaywanejat ku'une. Ya me jpukbat ak'oplal ta k'ayojetik te toj awo'tan atukele. Kajwal, jambon ke, yu'un jich me ya jk'ajintayat ta yalel yutsil ak'oplal. Melel ma xak'an majt'anil sok chik'bil majt'aniletik, ya kak'bat te jichuke. Ja'uk me to, ma ja'uk lek awo'tan yu'un. Te majt'aniletik ya sk'an te Diose, ja' te mach'a mero ya smel yo'tan yu'un te smule. Dios ku'un, ma ba ya awilay atukel te mach'a pek'el ya ya'iy sba, sok te ma'yukix ta k'inal ya ya'iy ta yo'tane. Pasbeya bila lek ta stojol te Sión ta swenta yutsil sk'anjel awo'tan, cha'pasbeya xan sjoyob ts'ajkul te lum Jerusalén. Jich me ya atsak te milbil majt'aniletik te ya sk'an ak'el ta atojole, te majt'anil chambalametik te skojt'ol ya yich'ik chik'el, sok te yantik milbil chambalametik. Jich me ya jmiltik wakaxetik ta skajtijib amajt'an. Salmo número 52. Ma xtuun te stoybail te mach'a amene. ¿Bistuk ya atoy aba sok te abolile, ja'at te bayal awipe? Te xk'uxul yo'tan Dios stalel ay. Ja' nax baem ta awo'tan spasel te bila amene. Mero jlo'laywanejat, jichat te bit'il cuchillo te juxbilie. Ja' ya amulan te bila amen, ma ja'uk ya amulan te bila leke. Ja' ya amulan te lot, ma ja'uk ya amulan te bila melele. Puro lot ya sk'an te awee. Ja' ya amulan te amen k'opetik ya xlajinwane. Pero Dios me ya slajinat, sbajt'el k'inal ya awich' lajinel yu'un. Ya me awich' tsakel yu'un, ya me xch'ujat lok'el ta ana, sok ya me slajinbat ta jk'axel te akuxlejale. Te mach'atik ya xch'uunbeyik smandal te Diose, ya me yilik, sok ya me xtal xiwel ta yo'tanik yu'un, ya me stse'luyik. Jich me ya yalik yu'un: Ilawilik te mach'a ma la slek kanantayel yu'un te Diose. Ja' te mach'a yich'oj ta muk' te bayal sk'ulejale, sok ja' la smulan spasel te bila amen ta pasele, xiik. Pero te jo'one, jichon te bit'il yaxal olivo ta templo yu'un Dios. Ja' me smuk'ul ko'tan sbajt'el k'inal te xk'uxul yo'tan te Diose. Dios ku'un, spisil me ora ya kalbat wokol ta atojol yu'un te jich apasoje, ya me jmaliyat ta yolil te mach'atik jun yo'tanik ta atojole, melel mero lek awo'tan atukel. Salmo número 53. Spisil ants winiketik jowejemik. Te mach'atik ma sna'ik k'inale, ya yal ta yo'tanik: Ma'yuk Dios, xiik. Spisilik jowejemik, ja' spasojik te bila amen ta pasele. Ma'yuk jtuluk mach'a ya spas te bila lek ta pasele. K'alal ta ch'ulchan ya x-ilot yu'un Dios te ants winiketike, ja' ya sle yil teme ay mach'a ay sp'ijil yo'tan, teme ay mach'a ya sle te Diose. Pero spisilik jowejemik ta be, spisilik pajal bolo'ben yo'tanik. Ma'yukix mach'a ya spas te bila leke, mero ma'yuk jtuluk. Ma'yuk sp'ijil yo'tanik te mach'atik amen yat'elike, ja'ik te ya swe'bonik te lum ku'une. Jich ya slajinbonik te bit'il mach'a ya swe' wa, ja'ik te ma xyalbeyik wokol te Diose. Manchuk me ma'yuk bila chikan ta xi'el tey a te ya yak' nijk'ele, pero jajch'ik ta nijkel yu'un xiwel, Melel Dios la spukbey sbakel te kontroetike, jilik ta k'exlal, melel ch'ayotik jilel yu'un te Diose. Ja'uk ta wits Sión ya xtal skolel te lum Israel. Te bi ora ya stam jajch'el te lum yu'un te Kajwaltike, binax me yo'tanik ya xk'otik yu'un te sts'umbal Jacob, ja' ta spisil te lum Israele. Salmo número 54. Sk'oponel Dios ta sk'anel koltayel. Koltayawon, Dios ku'un. Ja'ukat me ta awenta te ya xkolone. Koltayawon ta swenta te awu'ele. Dios ku'un, a'ibon te jk'ope. Ak'a tel achikin ta ya'iyel te ya jk'oponate. Melel skontroinejonik toybaetik, k'ajk'uben yo'tanik ta jtojol. Ya sk'an ya smilonik. K'axel ma ba ya sna'ik te Diose. Pero Dios me ya skoltayon, ya me yak' kuxinukon te Kajwaltike. Ja'nix me ya sujt'esbey ta stojolik te jkontrotak te bila amen xchapojik. Kajwal, lajina spisilik te jkontrotake, melel atalel jun awo'tan ta jtojol atukel. Te jo'on, mero spasemal me ko'tan ya kak'bat milbil amajt'an, ya me kalbat yutsil abiil, melel mero lek awo'tan atukel. Melel akoltayejon ta spisil woklajel, la kil te spisil tsalbil k'ot te jkontrotake. Salmo número 55. La sk'opon Dios te mach'a ay ta kontroinel. Dios ku'un, a'ibon me te jk'ope. Ich'bon me ta wenta te ya kalbat wokole. Ich'awon ta wenta, jak'bon me te jk'ope. Ya kalbat wokol ta atojol te bit'il ayon ta woklajele. Te sk'op te jkontro ya yak' nijk'uk ko'tan. Te yawik te mach'atik amenik ya xnijk' ko'tan yu'un. La yak'bonik k'axuk jwokol, mero bayal slab yo'tanik a te la yuts'inonik. Mero xwilwon ko'tan yu'un, la yu'uninbonix ko'tan te xiwel yu'un te lajele. Ochix muk'ul xiwel ta ko'tan ya ka'y, ya kalonix ta nijk'el yu'un xiwel. Jich ya kal yu'un: Ayuk nix bit'il ay jxik' jichuk stsumut, ya me xwilon bael te jichuke, jich me ya jkux ko'tan. Ya me xboon ta wilel ta mero k'ubul, ya me xjilon ta nainel ta jochol takin k'inal te jichuke. Spisil me kip ya xwilon bael, ya me jle ta banti ya jna' jba. Jich ma staon yip te tulan ik'e, jich ma staon yip te chawukil ja'al te jichuke, xi te ko'tane. Lajina ta jk'axel te jkontrotak, Kajwal, yantesbeya te sk'opike, yu'un ja' nax ya kil te jajch'em k'op yu'unik sok te ma ba jun yo'tan sbaike. Ta k'aal ajk'ubal ya sjoyintayik ta beel ta spamal te lume. Ay bila amen ta pasel tey a, ay jowil k'opetik, ay bitik k'a'emik tey a. Te calleetik nojel yu'un mach'atik biluk nax ya slomik ta pasel sok sk'ajk'alik, sok nojel ta jlo'laywanejetik. Te ja'uk nax jkontro te ya yuts'inbon ko'tan, ya xkujch' ku'un te jichuke. Sok te ja'uk te mach'a ay slab yo'tan ta jtojol te ya skontroinon, ya xju' ya jna' jba ta stojol te jichuke. Pero ja'at atukel te jun ko'tan jbajtik, te mero k'ux la ka'iy jbajtik ta neelal to. Ja'at te la jta jbajtik ta templo yu'un Dios, ta banti t'ujbil k'opojotik sok beenotik ta yolil te bayal ants winiketike. Ayuk ajk' nax ya staik lajel te jkontrotake, kuxul to a, ak'a ch'ayuk koel ta mukenal, melel ay ta yo'tanik te bila amene. Pero te jo'one ya me xk'opojon ta stojol te Diose, te Kajwaltik ya me skoltayon stukel. Ya me jk'an parte ta stojol, sok ya me kok'etay jba ta stojol ta sakubel k'inal, ta olil k'aal sok ta yijk'ubel k'inal. Ja' me ya ya'iybon jk'op stukel. K'alal ay guerra ta jtojol, ya me skoltayon stukel. Ya me skoltaybon te jkuxlejale, manchuk me mero bayal te jkontrotake. Te Dios sbajt'el k'inal ya xpasawan ta mandal, ya me ya'iybon te jk'ope. Jich me ya spejk'an ta jk'axel te jkontrotake, melel ma slekubtes yat'elik, ma sk'an ya yich'ik ta muk' te Diose. Ya sjach sk'abik ta yuts'inel te mach'atik k'ux ya ya'iy sbaik sok sk'oplale, Tojol la yalik te ya xk'uxtaywanike, ma xk'ot ta pasel yu'unik te bila yalojike. Mero lamal te sk'opike, k'axem jich sk'unil a te bit'il mantequilla, pero te sjolike, te yo'tanike, snopoj guerra stukel. Mero lamal sk'opik, k'axem jich sk'unil a te bit'il aceite, pero k'ux ya ka'iytik te sk'opike, pajal sok milaw, melel jich k'oemik te bit'il puñal. Ak'beya ta swenta Kajwaltik te bila ay awokol yu'une, ja' me ya yak'bat awip stukel. Mayuk bi ora ya yak' yaluk stukel te mach'a ya xch'uunbot smandal yu'une. Dios ku'un, te jmilawetik sok te jpas lo'tetik, ma ba ya xkuxinik stukelik. Ni yakuk sta olil ya smulanik te xkuxlejalike, ja'at me ya awak' ch'ayuk koel ta sk'ubulil mukenal, pero te jo'one, ja'at me ya smuk'ulinat ko'tan. Salmo número 56. Ja' smuk'ul ko'tan te Diose sok ay yutsil te sk'ope. Dios ku'un, na'bon yo'bolil jba, yu'un ay mach'atik ya snutson. Ta spisil ora ya yak'bon guerra sok ya yak'bon bayal jwokol. Ta spisil ora ya yuts'inon te jkontrotake. Mero bayalik te mach'atik ya yak'bonik guerrae, ja' te mero kajal ya yak' sbaike. Te k'alal ya xtal xiwel ta ko'tan, ja'at ya smuk'ulinat ko'tan. Ja' ya smuk'ulin ko'tan te Dios sok ya kalbey yutsil sk'oplal te sk'ope. Ja' ya smuk'ulin ko'tan te Diose, ma ba ya xiw ko'tan. ¿Bi ya xju' ya spasbon te winiketike? Ta spisil ora ya yejch'entesbonik ko'tan yu'un te sk'opike. Ja' nax baem ta yo'tanik sna'el te bi ya yut ya yak'bonik jwokole. Bayuk nax ya snak' sbaik, li' to, lum to, ya yilik banti ya xboon, ya smaliyik te bi ora ya xju' ya smilonike. Pero ¿yu'un bal ma ba ya xk'ot ta swentaik te bila amen spasojike? Dios ku'un, jinat te lumetik ta swenta te awilimba. Ajtaybil awu'un te jayeb buelta a'nemone, ja'at me ya atsobon ta jujujt'ul te ya'lel site. ¿Yu'un bal ma ba ts'ibubil awu'un ta libro? Ya me xjajch'ik ta sujt'el bael te jkontrotak te bi ora ya jk'an koltayel awu'une. Mero jna'ot te ja'at ya xk'opojat te Diosat ku'une. Ja' ya smuk'ulin ko'tan te Dios sok ya kalbey yutsil sk'oplal te sk'ope. Ja' ya smuk'ulin ko'tan te Kajwaltik sok ya kalbey yutsil sk'oplal te sk'ope. Ja' ya smuk'ulin ko'tan te Diose, ma ba ya xiw ko'tan. ¿Bi ya xju' ya spasbon te winiketike? Dios ku'un, te bila chapal ku'un ta atojole, tey me ya kalbat yutsil ak'oplal a. Jich me ya xk'ot ta pasel ku'un. Melel ja'at la akoltayon ta lajel, melel ja'at la akoltayon, jich ma ba yalon. Swenta yu'un jich me ya xbeenon ta atojol ta sakil k'inal yu'un te jkuxlejale. Salmo número 57. Sk'anel koltayel yu'un Dios. Na'bon yo'bolil jba, Dios ku'un. Na'bon yo'bolil jba. Melel ta atojol ya me jle kanantayel. Ya jk'an ya jnak' jba ta ye'tal axi' k'oem, ja' to teme k'axix bael a te woklajele. Ya me jk'opon ta tulan te Dios te mero toyole, ja' te Dios ya skoltayon ta spisile. Ja' stukel k'alal ta ch'ulchan ya me stikun tel te xk'uxul yo'tane, sok ya me stikun tel te bila smelelile. Jich me ya skoltayon ta sk'abik te mach'atik sok sk'ajk'al yo'tanik ya stenonike. Pakalonix ta lum ya ka'iy, ayonix ta yolil león chojetik ya ka'iy. Ja' te león chojetik ya sti'ik ants winiketike. Te sbakel yeike pajal sok lanzaetik, pajal sok yat'ejibal t'imal te'etik. Te yeike pajal sok ye puñal. Dios ku'un, ja'at ayat ta sba te ch'ulchane, te awutsilal nojel yu'un te lum k'inale. Te jkontrotak la spasbonik jpejts'ul, sayalonix yu'un ya ka'iy. La sjutik ch'en te banti ya xk'axon ta beele, pero ja'iknix ch'ayik koel tey a. Dios ku'un, chapalix te ko'tane, chapalix yu'un ya jk'ajintayat ta k'ayoj. Jajch'an, ch'ulel, kuxa awo'tan. Jajch'an, kuxa awo'tan, ja'ex arpa sok yantik músicaetik. Ya me xjajch'on, ya me jkux ko'tan, Sakubix k'inal yach'ilix te k'aale. Kajwal, ya kalbat yutsil ak'oplal ta k'ayo ta yolil lumetik sok nacionetik. Melel te xk'uxul awo'tane, Kajwal, k'oem smuk'ul k'alal ta ch'ulchan. Te bit'il jun awo'tan ta jtojol ma'yuk slajibal. K'oem k'alal ta syaxal ch'ulchan. Dios ku'un, ja'at ayat ta sba te ch'ulchane, te awutsilal nojel yu'un te lum k'inale. Salmo número 58. Sk'anel bila stojil. Ja'ex te ay awipik, ¿melel nix bal a te to ya xchajbanwanexe? ¿Mero smelelil bal sok stojil bal ya xchajbanwanex? Ban k'an jichuk, te k'alal ya x-a'tejexe, ay bila amen anopot ta awo'tanik. Ya awak'ik ta pasel ta sk'ajk'al awo'tanik te bila ma stojiluk ta pasele. Te mach'atik amen yo'tanik, stalel amenix yo'tanik a te k'alal alatayot yu'un te sme'ike. Te jlotetik stalel jowejemikix a te k'alal ayinik ta k'inale. Ay svenenoilik jichuk jti'awal chan, pajalik sok svenenoil muk'ul chan. Ya spas sbaik ta kojk', yolojik nax ya smak xchikinik. Swenta yu'un ma xya'iy a te música swenta skomelik, ja' te amay yu'un te mach'a ay sp'ijil yu'un smonel te chanetike. Dios ku'un, k'asbeya te sbakel ye'ike. Kajwal, k'asbeya te colmilloetik yu'unik te león chojetik k'oemike. Ak'a ch'ayukik jich te bit'il ja' ya xmal ta takin lume. Ak'a takejuk jichuk ak ta be. Ak'a ulubuk jich bit'il ya x-ulub ya'lel ye te puye. Jich ak'a k'otuk te bit'il k'axem alal te ma ba la yil sakil k'inale. Ak'a tiluk ta k'ajk'el jich bit'il jk'axel ya xtil ta k'ajk' te ch'ixetike. Ak'a yich'ik bulel lok'el k'oem ta mero tulan, jich bit'il ya yich' bulel te yaxal wamale. Te mach'a jun yo'tan ta stojol Dios, bin nax me yo'tan ya yil te ya sujt spakol te bi ya spasbote. Ya me smul yakan ta xch'ich'el te mach'atik amen yo'tanike. Ja' yu'un jich me ya yal: Mero jich nix ya sk'an a te jun ko'tantik ta stojol Dios ya x-ainotike. Melel ay Dios te mero stojil ya xchajbanwan ta k'inale, xi' me. Salmo número 59. Ja' skanantayejotik te Kajwaltike. Dios ku'un, koltayawon ta sk'ab te jkontrotake. Koltayawon ta sk'abik te mach'atik ya sjach sbaik ta jtojole. Koltayawon ta sk'abik te mach'atik amen yo'tanike. Koltayawon ta sk'abik te jmilawaletike. Melel ay winiketik bayal yipik te ya smaliyik te bi ora ya xju' ya smilonike. Kajwal, ma'yuk jtoyoj jba, ma ba jleoj jmul, ni ayuk bila amen jpaso, pero yak'ojik fuerza ta stenbelonik. Ja' jch'an, kux awo'tan, la' taawon bael, la' ilawil Kajwal. Ja' jch'an Kajwal, Diosat te spisil ya xju' awu'une, Diosat yu'un te Israele. Ak'beya castigo te mach'atik ma ba xch'uunejat, ma me xak'uxtay te mach'atik amen yo'tanik te ya x-ak'awanik ta k'abale. Ta ajk'ubal ya sujt'ik tel, jich sk'opik te bit'il ya xti'awan ts'i'etik, ya xtal sjoyintaik spamal te lume. Ya kal ta lok'el sbul yeik a, jich ya yalik ta ixta k'op: Ma'yuk mach'a ya ya'iyotik stojol, xiik. Pero ja'at Kajwal, ya me atse'luy. Ja'at me ya alaban te mach'atik ma ba xch'uunejate. Ja'at Dios ku'un, ya akanantayon atukel. Melel ya me jnak' jba ta atojol sok ya me xk'opojat ku'un. Te Dios te k'uxon ta yo'tane, ya me xtal staon bael, ya me yak'bon kil te ya jtsal te jkontrotake. Ma me jk'axeluk xa'mil, jich ma xch'ayik ta yo'tan a te jlumale. Puka bael ta swenta te awu'ele, sok ak'a yich'ik pejk'anel awu'un. Te Kajwal ja' me jkanantaywanej ku'un stukel. Ta spisil te bila ya yalike, tey ya sta smulik a. Ja'nix ak'a chukotok yu'un te stoybailike, sok ja'nix ak'a chukotok yu'un te bila jk'axel xchapojik ta lote. Lajina, lajina ta swenta awilimba. Ak'a ch'ayuk ta k'inal, Ak'a sna'ik te ja' muk' ajwalil stukel te Diose. Ja' muk' ajwalil yu'un Jacob sok k'alal ta sti'il balumilal. Te bi ora ya sujt'ik tel ta ajk'ubal, jich ya xtalik wolajanel te bit'il ts'i'etike, ya spuk sbaik ta sjoyintael ta spamal lum, yu'un ya sle swe'elik. Ya me xjajch'ik awetel ta skaj te ma ba bayal la staike. Yan te jo'one ya me jk'ajintayat ta sakubel k'inal. Ya me jchiknantes ta aw ta tulan te xk'uxul awo'tan sok nix te awu'ele. Melel ja'at te jkanantaywanejat ku'un, ja'at anjibalat ku'un te k'alal ayon ta wokole. Dios ku'un, ya me jk'ajintay k'ayojetik, melel ja'at te anjibalat, te jkanantaywanejat ku'une, ja'at te Diosat ku'un te k'uxon ta awo'tane. Salmo número 60. Sk'anel koltayel yu'un Dios. Dios ku'untik, ilin awo'tan ta jtojoltik, la ach'ayotik jilel, la awak' jinukotik jilel. Ak'botik sujt'el tel yo'tik te kiptike. La awak' nijk'uk te lum k'inal sok la awak' te ya sjam sbae. Ak'be ay smak sba yo'tik te banti la sjam sba, yu'un ya me xjajch'ix ta wuyel koel. La awak'ix k'axuk yu'un tulan pruebaetik te lum awu'une. La awak'botikix vino k'oem te ya xjowejotik yu'une. Ak'a ta ilel seña ta jtojoltik te jo'otik te kich'ojat ta muk'e, swenta yu'un ma xlajotik ta yat'ejibal te t'imal te'e. Jak'a jk'optik, koltayawotik ta awu'el. Ak'a ta libre te mach'atik k'uxik ta awo'tane. Te Dios k'opoj tel k'alal ta ch'ul templo yu'un, bin nax me ko'tan ya jpuk te Siquem, sok ya me jpuk ta stenlel xatal k'inal yu'un Sucot. Te Galaad sok Manasés ayik ta jwenta. Te Efraín ja' smajk'il k'oem te jole. Te Judá ja' jbastón k'oem yu'un pasaw ta mandal. Te Moab ja' vasija swenta spojkil k'abal ku'un. Ta stojol Edom ya me jch'oj bael te jxanab. Ya me x-awunon swenta bit'il la kay tsalaw ta stojol te filisteoetike, xi te Diose. ¿Mach'a ya yik'otik bael ta lum te ay sjoyob ts'ajk'ule? ¿Mach'a ya yik'otik bael k'alal Edom? Melel ja'at Dios ku'untik te la ach'ayotikix, ma ba ya xlok'atix ta guerra sok te soldadoetik ku'untike. Koltayawotik ta sk'abik te jkontrotik, melel mayuk bi ya xtuun a te koltayel yu'un te winiketike. Ta swenta koltayel yu'un Dios, ay bitik tulanik sk'oplal ya xju' ku'untik spasel, ja' me ya xpech'botik ta tek'el stukel te jkontrotike. Salmo 61. Ja' smuk'ul ko'tan te kanantayel yu'un Dios. Dios ku'un, aybon awa'iy kaw yu'un xk'uxul te jwokole. Ich'bon ta wenta jk'op te ya jk'oponate. K'alal to ta mero xujk' lum k'inal ya jk'oponat, melel ya xpejk'ajix ya ka'y te ko'tane. Koltayawon, ak'awon ta toyol tontikil. Melel ja'at te anjibalat ku'une, jichat bit'il buen tulan toyol ts'ajk' te ya skoltayon ta sk'ab te jkontroe. Ya jk'an ya xnainon ta ana spisil ora, kanantaybilon awu'un ta ye'tal axi' k'oem. Ja'at Dios ku'un, awa'iyot te bila kalot ta atojole. La awak'bonix te bila ya xk'ot ta jwenta sok te mach'atik yich'ojbat ta muk' te awi'ile. Ak'be anajt xkuxlejal te muk' ajwalile, ak'a kuxinuk bayal k'aal sok bayal ja'wil. Ak'a mandalajuk spisil ora sok te abendicióne. Kanantaya sok te xk'uxul awo'tan te bit'il jun awo'tan ta stojole. Jich me ya kalbat yutsil ak'oplal spisil ora, ya me kak'otuk ta pasel ta swenta jujun k'aal te bila kalot ta atojole. Salmo número 62. Ja' mero anjibal te Diose. Ja' nax ta stojol Dios ya jta jlamal k'inal, ja' ya xtal ta stojol stukel te jkolele. Ja' nax stukel ya skoltayon sok ya skanantayon. Mayuk bi ora ya xyalon, melel ja' anjibal ku'un stukel. Jayeb xan ora te ya atenonike sok te anopojik te ya ayalesonik k'alal ta lume, Jich bit'il paj ya slok ts'e sok jich te bit'il corral te ya xyalix ta lume. Ja' nax baem ta awo'tanik sna'el bi ya awut ya awak'ik yalukon. Te bin mero ya amulanik, ja' te lote. Ya awalbonik yutsil jk'oplal ta aweik, pero ya awalbonik bolk'op ta awo'tanik. Ja' nax ta stojol Dios ya jta jlamal k'inal, ja' ya xtal ta stojol stukel te smuk'ul ko'tane. Ja' nax stukel ya skoltayon sok ya skanantayon. Ma'yuk bi ora ya xyalon, melel ja' anjibal ku'un stukel. Ta stojol Dios ya xtal jkolel sok te yutsil jk'oplale. Ja' jkanantayoane ku'un stukel sok ja' anjibal ku'un. Jlumal, ja' ak'a smuk'ulin awo'tanik spisil ora stukel. Albeyaik wokol ta stojol ta mero spisil awo'tanik. Ja' anjibal stukel te Dios ku'untike. Te ants winik xujt' ma'yuk swentail, jich te me'ba sok ja'nix jich te jk'uleje. Te pajaluk ya yich'ik likel yalalik ta báscula, pajal nax ma'yuk yalal ya xlok'ik te jichuke. Ma me smuk'ulin awo'tanik te ak'ajk'alike, sok ma me xawak' yu'uninbeyex awo'tanik elek'. Teme ay bi ora k'ulejubexe, ma me ja'uk ya smuk'ulin awo'tanik te biluketik awu'unike. Ma junuk nax buelta ka'yot te jich yalot te Diose. Te yu'el sok te xk'uxul o'tanile ja' yu'un stukel, sok ja' ya yak'bey stojol sk'abik chikan te bila spasot ta jujujtul. Salmo número 63. Ja' yutsil ko'tantik te Diose. Dios ku'un, ja'at Diosat ku'un. Spisil ko'tan ya jleat, melel takin ko'tan ya ka'iy, ya jk'anat jichuk ja' Kajwal. Mero spisil sok jkuxlejal ya jk'anat, jich bit'il takin lum k'inal te ma'yuk ya'lele, jich bit'il lum k'inal te ma'yuk bi kuxul tey a. Ya jk'an ya kilat ta templo awu'un, ya jk'an ya jmulanbat awu'el sok awutsilal. Melel te xk'uxul awo'tan, k'axem jich sk'oplal a te bit'il te kuxlejale. Ya me kalbat yutsil ak'oplal, te jayeb k'aal kuxulon ya me kalbat awutsil, sok ya me jtoy jk'ab ta yalel wokol ta atojol. Mero bayal me yutsil ko'tan ya xjilon, jich bit'il mach'a la ya'iybe sbujts' we'elil ta tsoble te buen bujts'ane. Bayal me yutsil k'inal ya ka'iy a, ya kalbat yutsil ak'oplal yu'un. Ta ajk'ubal te k'alal me tselonix a, ya xtal ta ko'tan te awile, ya jna'at. Melel ja'at te ya akoltayone, bin nax ko'tan te ayon ta ye'tal axi' k'oem. Ta spisil jkuxlejal jun ayat sok, atsakojon ta swa'el ak'ab. Te mach'atik ya sk'an ya smilonik, ya me xch'ayik koel ta sk'ubulil mukenal. Ya me xlajik ta puñal, ya me xwe'elinot yu'un ja'mal ts'i'etik. Pero te muk' ajwalil, bin nax me yo'tan ta stojol Dios ya xk'ot, ya sk'ajintaybeyik yutsil spisilik te mach'atik ya yal sbaik ta jamal ta stojol te Diose. Pero te mach'atik ya spasik lot, ya me yich'ik makel yeik stukelik. Salmo número 64. Sk'oponel Dios swenta kanantayel. Dios ku'un, a'ybon me te jk'op te ya jk'an parte ta atojole. Kanantaybon jkuxlejal swenta yu'un ma x-ochon ta sk'abik a te jkontrotak te xiweltik nax sbaike. Nak'awon ta stojol te mach'atik amen yo'tanike sok te bila muken xchapojike. Koltayawon ta sk'abik te mach'atik amen yo'tanik te la xchapbonik jk'oplale. Ya sjuxbe ye yak'ik k'oem jichuk puñal, sok jich te bit'il ya yich' t'imuyel bael ya't'ejibal t'imal te' ya yak' bael sk'opik te ay svenenoile. Tey ta banti snak'oj sbaik ya yak'beyik jajch'el tel ya't'ejibal st'imal te'ik ta stojol te mach'a ma'yuk bila snopoje. Ch'ayal yo'tanik a ya yak'beyik, ma'yuk bila ya xi'ik xujt'uk. Ja'ik nix ya yak'beyik sba yip yo'tanik ta spasel te bila amene. Ya xchapik yu'un ya xchajbanik pejts' te ma xchiknaj ta ilele. Ya skuyik te ma'yuk mach'a ya xju' ya x-ilotik yu'un. Ya skuyik te jich nax ya xch'ay bael te bila amen spasojike. Pero ja' te mach'a ya xju' yu'un sna'beyel bila snopoj ta yo'tan te ants winiketike, ja' me ya xchiknaj yu'un stukel. Dios me ya x-ejch'entesotik yu'un te yat'ejibal st'imal te', ch'ayal me yo'tanik a te ya x-ejch'entesotik. Ja' nime ya xyalesotik yu'un te sk'opike te mach'atik ya x-ilawanik, ya xlabanotik yu'un. Jich spisil ants winiketik ya yich'ik ta muk' te Diose, sok ya me yalik te bitik yat'el spasoje. Ya sna'beyik swentail te bila spasoj stukele. Te mach'a lek ja' bin nax yo'tan yu'un te Kajwaltike, ya me slek kanantayel ta stojol stukel. Sok spisil te mach'atik jun yo'tanik ya stsajtay sbaik, bin nax me yo'tanik stukelik. Salmo número 65. Snujp te ya yich' alel yutsil sk'oplale. Dios ta Sión, snujp te ya yich' alel yutsil ak'oplale. Jich nix ya sk'an a te ya xk'ot ta pasel te bila kalojtik ta atojole. Melel ya awa'iy te jk'optike. Spisil mach'atik ayik ta balumilal ya xtalik ta atojol. Te muliletik ya x-u'uninwan, pero ja'at ya apas perdón yu'un te mulile. Bin nax me yutsil te ants winik te ya atsa sok te ya awik' bael ta nainel ta ats'eel, tey ta banti templo awu'une. Nojesak ko'tantik a te bila bayal yutsil ta ana, ja' te ch'ul templo awu'une. Dios ku'untik sok jkoltaywanej ku'untik. Ja'at ya ajak' jk'optik ta buen t'ujbil a'teliletik te mero stojil aye. Ta spamal lum k'inal ja'at smuk'ulinejat yo'tan, ja' nix jich te mar k'ubul ay. Ja'at awak'obey yipik te witstikile, sok awu'el sok awip yich'o yipik. Ja'at ya akom te k'alal ya xjajch' niletel yip te ja'e, sok te k'alal ya xjajch' ch'inlajanel yajwal te lumetike. Te mach'atik nainemik ta k'ubul k'inal ya xnijk'ik ta stojol te jchajp a'teliletik awu'une. Ta awenta atukel ay aw swenta yutsil k'inal ta stojol slok'ib k'aal sok ta smalib k'aal. Ja'at ya akanantay te lum k'inale, ya awak' tel ja'al ta stojol. Sok ya awak' sitinuk awal ts'unubil tey a. Ja'at ya awak' muk'ubuk te trigoetik ta swenta beja'etik te nojel ya'lelike. Jich ya achajban te lum k'inale. Ja'at ya awajts'es ta cholochol te lum k'inale, ya anojes ta ja' te beja'etik yu'unike. Ya awak' k'unajuk yu'un bayal ja'al, sok ya awak'bey bendición te bi ya yich' k'ajel lok'el tey a. Ja'at ya awak'bey bendición te ja'wile, te tokaletik awu'une ya yak' yaluk koel tel ja'al te k'ax bayale. Te yakul te jochol takin k'inale ya xu'benikix, te witstikil ya yich' buen lek sk'u'ik. Te spamlejal ya xnojik ta chijetik sok tentsunetik, te stenle xatal k'inal ya me sk'u'inik trigo. Spisilik ya xk'ajinik sok ya x-awunik ta swenta yutsil k'inal ya'iyik. Salmo número 66. Chajp yutsil awa'tel, Dios ku'un. K'ajintayek Dios yu'un yutsil k'inal ya awa'iyik ta apisilik te nainemex ta bayuk ta lum k'inal. Albeyaik yutsil xch'ulbiil ta k'ayo, albeyaik yutsilal sk'oplal. Jich xawalbeyik te Diose: Spisil te bitik apaso mero jchajp yutsilal. Ta swenta te smuk'ul awu'el ya me xyalik ta lum ta atojol te akontrotake. Ta spisil ants winiketik ya xch'uunat, ya me sk'ajintaybat abiil ta k'ayojetik, xaex me ta stojol. La'ik, ilawilik te yat'el Diose, te jchajp a'teliletik spasot ta stojol te ants winiketike. La sk'atp'un ta takin lum te mare, te antiguo jts'umbaltike k'axik ta beel ta yakanik ta jejch' ja', bin nax yo'tanik ta stojol Dios. Ta swenta yu'el ja' me ya xpasawan ta mandal sbajt'el k'inal. Ja' me j-il k'inal yu'un yilel te nacionetike, swenta yu'un te mach'atik toybaetik ma ba ya sjach sbaik ta skontroinel te Diose. Nacionetik, albeyaik yutsil sk'oplal te Dios ku'untike, ak'a chiknajuk k'ayojetik awu'unik ta bayuk, k'ajintaybeyaik yutsil sk'oplal. Melel yak'o kuxinukotik, melel ma ba yalemotik yu'un. Dios ku'untik, ja'at la awak'otik ta prueba, jich la awak' kich'tik lekubtesel te bit'il ya yich' lekubtesel plata. La awak' ochukotik ta yakil, la awak' kuchtik buen al ijk'atsil. Mach'auk xanix a te la awak' spech'otik ta tek'ele, k'axotikix ta swenta ja' sok ta swenta k'ajk', pero la sta yorail la awak' kich'tik ik'. Ya me x-ochon ta templo awu'un, ya me jchik'bat majt'anil ta atojol. Jich ya xk'ot ta pasel ku'un a te bila kalot ta atojole. Ja' te bila kalot ta jamal te k'alal ayon ta woklajel a. Ya me jchik'bat jujp'em chambalametik ta skajtijib ta chik'el amajt'an. Ya me kak'bat toroetik sok tat tentsunetik sok te yik' xch'ailel te chijetike. La'ik ta apisilik, ja'ex te axi'ojik te Diose. Ay awa'iyik, ya kalbeyex awa'iyik te bila spasobon ta jwenta. La jam ke, k'opojon ta stojol. La jk'opon sok la kalbey yutsil sk'oplal. Te ayuk bila amen jnopot ta ko'tane, te Kajwaltik ma ba la ya'iybon jk'op te jichuke. Pero la ya'iyon stukel, la yich'bon ta wenta te bila la kalbey wokol yu'un. Bayal me yutsil sk'oplal ku'un te Diose, te ma la xch'aybon te jk'ope, sok te ma wokoluk la yak'bon te xk'uxul yo'tane. Salmo número 67. Ak'a yalbat yutsil ak'oplal spisil lumetik. Dios ku'un, na'a yo'bolil jbajtik sok ak'botik abendición. Ilawotik sok xk'uxul awo'tan. Swenta yu'un spisil nacionetik ta balumilal ya me sna'ik te sk'anjel awo'tane sok te kolel awu'une. Dios ku'un, ak'a yalbat yutsil ak'oplal te lumetike. Ak'a yalbat yutsil ak'oplal ta spisilik. Ak'a awunuk ta swenta yutsil k'inal ya'iyik te nacionetike. Melel ja'at ta awentaine ta mero stojil te lumetike. Ja'at ya atojtes te nacionetik ta spamal balumilal. Dios ku'un, ak'a yalbat yutsil ak'oplal te lumetike. Ak'a yalbat yutsil ak'oplal ta spisilik. La yak' sit te bitik la yich' ts'unel ta lum k'inale. Te Dios ku'untike la yak'botik bendición. Ak'a yak'botik bendición te Diose. Ak'a ich'otok ta muk' yu'un te ants winiketik ta spamal balumilal. Salmo número 68. Marcha yu'un tsalaw Israel. Te k'alal ya xjajch' ta a'tel te Diose, te skontrotak ya xpujk'ik bael. Te mach'atik ay slab yo'tanik yu'une ya xlok'ik ta anel ta stojol. Jich ya xch'ayik bael te bit'il ch'ail, ya xch'ay bael ta ik'. Ya x-ulubik jichuk cha'bek' ta k'ajk'. K'axel ch'ayemik ta stojol Dios te mach'atik amen yo'tanike. Pero te mach'atik leke, bin nax me yo'tanik, bayal me yutsil yo'tanik ta stojol Dios. Ya xwilik yu'un yutsil k'inal ya'iyik ta stojol Dios stukelik. K'ajintayaik te Diose, albeyaik sbiil ta k'ayojetik. Albeyaik yutsil sk'oplal te mach'a kajal ta tokal te yak ta beele. Binuk nax me awo'tanik yu'un te Kajwaltike? Binuk nax me awo'tanik ta stojol? Ja' te Dios ay ta ch'ul templo yu'une. Ja' stat k'oem te me'ba alaletike. Ja' ya xk'opoj yu'unik te me'ba antsetike. Dios me ya x-ak'bot snaik yu'un ta banti ya xnainik te mach'atik pijt'esbilike. Ya yak' ta libre te jchukeletik sok ya yak'bey jajch'el biluk yu'unik. Yan te mach'atik toybaetik ya me xnainik ta takin lum k'inal stukelik. Dios ku'un, te k'alal lok'at tel ta stojol te lum awu'une, te beenat bael ta jochol takin k'inale, te lum k'inal la syuk'ilay sba. Te ja'al yal koel tel ta ch'ulchan. Te wits Sinaí la syuk'ilay sba ta stojol Dios, ja' ta stojol te Dios yu'un Israel. Dios ku'un, ja'at la awak' tel bayal ja'al, swenta yu'un la awak' xan lekubuk jajch'el te takin lum k'inal awu'une. Te lum awu'un tey jk'axel nain a, pero ja'at, Dios ku'un, ta swenta xk'uxul ta awo'tan la awak'bey bitik mero ya xtuun yu'un te mach'a me'ba. K'opot te Kajwaltike, tsobol antsetik la spukbeyik ta alel te sk'ope. Yakalik ta anel te muk' ajwaliletik soknix uuk te soldadoetik yu'unike, xiik ta yalel. Ta snaik la spukbey sbaik te antsetik te bitik la yich'ik pojbeyel te kontro. Pero te ja'exe ak'nak'o abaik jilel. Xik' tsumut potsbil ta plata, te sk'uk'umale potsbil ta t'ujbil oro. Te mach'a spisil ya xju' yu'une, te k'alal la yak' anuk te muk' ajwaliletik, sakub ta nieve te sba wits Salmón. Mero toyol te witsetik yu'un Basán, sok mero toyol ay te sba te witsetike. Ja'ex te mero toyol witsexe, ¿bi yu'un te ay sbik'tal awo'tanik yu'un te wits te banti la sk'an yo'tan ya xnain te Diose? Te Kajwaltik ya me xnain sbajt'el k'inal tey a. Te Diose ta millonetik ay ta ajtayel te carretaetik ay yu'un swenta guerra. Ta wits Sinaí och tel a, jul ta templo yu'un. Dios ku'un, Moab bael, ta mero toyol la awik' bael ta chukel te jchukeletike. La awich'bey spatan te ants winiketike, sok te mach'atik stoyol sbaik la yak' sbaik ta atojol, Kajwal. Bayal me yutsil te Kajwaltik te Dios ku'untik, ja' te jkoltaywanej ku'untike. Te jujun k'aal ya yich'botik te kijk'atstike. Te Dios ku'untik ja' nax stukel te ya xkoltaywan, ya xju' ya skoltayotik ta lajel. Dios me ya stopbey sjol te skontrotak, ja' sjolik te mach'atik yakalik ta sleel te smulike. Te Kajwaltik jich yalo: Ya me kak' sujt'an lok'el ta Basán te akontrotake, ya me kak' sujt'an lok'el ta k'ubul mar. Swenta yu'un ya me amul awakan ta xch'ich'el, sok ya me yuch'ik te ts'i'etik awu'une, xi'. Ja'at Dios, Diosat ku'un, muk' ajwalilat ku'un. Ta ch'ul awilal awu'un ya xchiknaj ta ilel te mach'atik xchapoj sbaik ta beel yu'un awich'el ta muk'e. Te jk'ayojetik ja' neel yakalik ta beel, ta olil yakalik ta beel te jch'iel ach'ixetik te yakalik ta stijel bael panderoetik. Ta spatik yakalik ta talel te jmúsikoetike. Ta apisilik albeyaik yutsil sk'oplal te Kajwaltik Diose. Ak'a yalbey yutsil sk'oplal spisil Israel te stsoboj sbaike. Ta stojolik ja' neel ay yu'unik te Benjamín, ja' te ijts'inal, sok bayal yantik jwentainwanejetik ta Judá, ta Zabulón sok ta Neftalí. Dios ku'un, ak'a ta ilel awu'el, ak'a ta na'el xan te bila apasoj ta jtojoltike. K'alal to ta toyol templo awu'un ta Jerusalén, ta banti ya yich'bat tel amajt'an te muk' ajwaliletik. Komat te Egipto, te chambalam k'oem te ayik ta tujt'iltik. Komat te nacionetik te ja' toroetik k'oem te buen k'ajk'ik sok bik'tal toroetik. Ta swenta sbik'tal yo'tanik yu'un k'ulejalil ya yak' pejk'ajukik ta stojolik te lumetike, puka bael te ants winiketik te ya smulanik guerra. Ta Egipto ya xtal a'batetik yu'un ajwalil, te Etíope winiketik ya me stoy sk'abik ta stojol Dios. K'ajintayaik me Dios, pas awetik ta mandal, sok spisil te alumalik te ay ta sejpel sejp ta balumilal, k'ajintayaik k'ayojetik ta stojol te Kajwaltik. Ja' te moem ta caballo yak ta beel ta ch'ulchan, ja' te ch'ulchan sbajt'el k'inal aye. Ay be ya awa'iyik bi ya'iyel yip sk'op, ja' te sk'op bayal yu'ele. Na'aik xan me ta lek te yu'el te Diose, te yip yu'el ta pasaw ta mandal, ya sjam bael sba ta stojol Israel, te yu'el ya stak' k'oel syaxal te ch'ulchane. Chajp a te yutsilal Dios ta ch'ul templo yu'une, te Dios yu'un Israel ya yak'bey yu'el sok yip te lum yu'une. Wokol yalbotik te Diose. Salmo número 69. Aw swenta woklajel. Koltayawon, Dios ku'un, yu'un nopol ya jik'anix ja' k'oem. Yakon ta bik'el yu'un loob ajch'aletik ya ka'iy. Ma xwejt' ta banti ya kak'bey yich' yip te kakane. Ta'obeyix k'oel te mero sk'ubulil ja'e, sok yakix ye'anbelon bael te yakan ja'e. Ma jk'emix jnuk' yu'un te bayal awunonixe, k'uxix jnuk' yu'un te awe. Lubix sit ta smaliyel te Dios ku'une. Tsobolik te mach'atik ay slab yo'tanik ku'un te tojol naxe, k'ax jich yajtalul a te bit'il stsotsil jole. Mero esmajix te jkontrotak, ja'ik te tojol nax ya sk'an ya slajinonike. Ya yak'bonik sujt'es te bila kelk'ane ta sk'opike, pero ma'yuk bila kelk'ane. Dios ku'un, ja'at ana'obon te bitik ma jna' stsajtayele. Ma xju'kun snak'el ta atojol te muliletik ku'une. Kajwal, Diosat te spisil ya xju' awu'une. Te manchuk ya xtaotik k'exlal ta skajmul te mach'atik ja'at smuk'ulinejat yo'tanike. Dios yu'un Israel, manchuk ya staik lo'layel ta swenta te bitik ya jpase te mach'atik k'ax bayal yutsil yo'tanik ya sleate. Ja'at ta awenta k'axem ku'un uts'inel, la smakbon kelaw te k'exlale. Chajp kilel ya yilonik, ma sna'bonikix jba te mero kermanotake. Ya xlajon ya kak' yu'un te bayal sk'oplal ta ko'tan te anae. Jo'on yak ta k'oel ta jtojol te bolk'optayel ta awenta yu'un te mach'atik ya yutate. Te k'alal ya x-ok'on sok te ya jkom jwe'el, ya slabanonik yu'un. Teme ya jlap jk'u' swenta señamel o'tan, spisilik ya stse'luyonik yu'un. Tale k'axel ya ya'anonik, te jyakubeletike ya sk'ajintayonik. Pero te jo'on ya jk'oponat Kajwal, Dios ku'un, koltayawon yo'tik. Ta swenta smuk'ul te xk'uxul awo'tan, jak'bon me te jk'ope. Ta swenta te bit'il spisil ora ay kolel awu'un, a'ybon me te jk'ope. Ma me xawak' te ya yak'on ta bik'el ta ajch'al k'oeme. Koltayawon ta sk'ab te mach'atik ay slab yo'tanik ku'un. Koltayawon a te manchuk ya smulon te sk'ubulil ja'. Ma me xawak' stenon bael te yakan ja'e. Ma me xawak' sbik'on koel te sk'ubulil yakan ja' te sutet naxe, te patil ya xcha'mak xan sbae. Kajwal, jak'bon te jk'ope, ja'at mero lek awo'tan, sok mero spisil xk'uxul awo'tan ya ak'uxtayon. Ta swenta te jich yipal k'uxon ta awo'tan, ak'a tel asit ta jtojol. Ma me xach'ayon te awa'baton awu'une. Jak'bon ta ora te jk'ope, nopol ya staon ya ka'iy te lajele. Noptsajan ta jts'el, koltayawon, koltayawon ta sk'ab te jkontrotake. Ja'at ana'ot te bila la yuts'inbonik ko'tan, te la yak'on ta k'exlal sok te la sboltesbon jk'oplal, te k'axem jwokol yu'une. Ja'at ana'ot te mach'atik skontroinejonike. Te bit'il la yuts'inbonik ko'tan, la yejch'entesbonik ya ka'iy te ko'tane. Ma'yuk yutsil k'inal ya ka'iy sok ma'yuk kip. Tojol la kak' jwokol ta sleel mach'a ya smuk'tesbon k'inal ka'iy sok mach'a ya sna'bon yo'bolil jba. La yak'bonik veneno ta jwe'el sok te k'alal take ko'tan, la yak'bonik kuch' vinagre. Te smesaik sok swe'elik ta swenta xk'uxul sba ta yo'tanik, ak'a k'atp'ujuk ta spejts'ul stukelik. Ak'a k'atp'ujuk ta ma' sitetik ta spisilik, sok staleluk yak ta nijk'el yakanik ya xjilik. Ak'beya bael ta stojolik te awilimba, ak'a taotok yu'un te sk'ajk'al awo'tan. Ak'a k'atp'ujuk ta jochol takin k'inal te campamento chapal yu'unik, te manchuk ayuk mach'a ya xnainik ta snail pak'ik. Melel ya snutsik te mach'a la awak'beyix wokol ta stojol, sok ya stse'lubeyik xk'uxul te mach'a ejch'entesbil awu'une. Amen me xasujt'esbey te bila amen ya spasike, te manchuk ya staik perdón awu'un. Tupbeya sbiilik ta slibroil kuxlejal, ma me xawak'ik ta slistaul te mach'atik toj yo'tanike. Pero te jo'one, Dios ku'un, te yakon ta chamel sok yakon ta mel-o'tan, jajchawon sok koltayawon. Ya me jk'ajintaybey yutsilal ta k'ayot te Dios ku'une, ya me kalbey yutsil ta yalbeyel wokol ta stojol. K'ax jich yutsil yo'tan yu'un a te Kajwaltik, k'ax jich a te ja'uk ya kak'bey milbil smajt'an toro, o teme ya kak'bey jun novillo sok xulub sok slots' te jichuke. K'alal jich ya xk'ot ta pasel, bin nax me yo'tanik yu'un te mach'atik ayik ta mel-o'tan, sok ya me xtal xan yip yo'tanik te mach'atik ya sleik te Diose. Melel te Kajwaltik ya ya'iybey sk'opik te mach'atik me'baetik, ma ba ya xch'ay te mach'atik yu'un te ayik ta chukele. Ak'a yalbeyik yutsil sk'oplal Kajwaltik te ch'ulchan, balumilal sok mar, sok ta spisilik te bitik kuxatik tey a. Melel Dios me ya skoltay te Sión, sok ya me xcha'pas te lumetik ta spamal sk'inal Judá, Te ya snich'nab te abatetik yu'un, ya me yu'unin te lume. Tey me ya xnainik a, ya me yich'beyik jilel. Te mach'atik k'ux ta yo'tanik Dios, ya me xnainik tey a. Salmo número 70. La' koltayawon ta ora. Dios ku'un, la', ak'awon ta libre. Kajwal, la' ta ora, la' koltayawon. Ak'a yich'ik k'exlaltesel te mach'atik ya sk'an ya smilonike. Ak'a lok'uk ta anel yu'un xk'exlalik te mach'atik ya sk'an ya yuts'inonike. Pero spisil te mach'atik ya sleate, ak'a nojuk ta yo'tanik yutsil k'inal ya'iyik. Te mach'atik ya sk'anik koltayel awu'un, ak'a yalik spisil ora te muk' te Diose. Te jo'on te me'baon te ay jwokol spisil ora, Dios ku'un, la' me, la', koltayawon ta ora. Ja'at atukel te ya akoltayon sok te ya awak'on ta libre. Kajwal, ma me xjalajatix, la' me ta ora. Salmo número 71. La sk'opon Dios jtul mamal. Kajwal, ya jle jkanantayel ta atojol. Ma me ayuk bi ora ya jta jk'exlal ta atojol. Ak'awon ta libre, koltayawon, melel toj awo'tan te ja'ate. A'ibon a te jk'ope, la', koltayawon. Ja'ukat me te muk'ul ton te anjibalat ku'un, ja'ukat me te tulan ts'ajk'at te banti ya x-anon sok te banti ya xkolone. Melel ja'at muk'ul ton sok tulan ts'ajk'at ku'un. Dios ku'un, koltayawon ta sk'ab te mach'atik amen yo'tanik. Koltayawon ta sk'ab te jch'ay mandal sok te j-uts'inwaneje. Ja'at Kajwal, yipat ko'tan sok smuk'ulat ko'tan k'alal to ta jkeremil. Sok te k'alal ayon to ta xch'ujt jme', la kich'ix kip ta atojol a, ja'at la awak' ayinukon. Spisil me ora ya kalbat yutsil ak'oplal. Tsobol mach'atik chamnax la ya'iyik ku'un, pero ja'at anjibalat ku'un. Ta sjunal k'aal nojel ke yu'un te yutsil te yip yu'el axojobile. Ma me xawilayon te bit'il mamalonixe, ma me xapijt'eson te bit'il ma'yukix kipe. Te jkontrotak ja' te mach'atik ya sk'an ya smilonike, la syomij sbaik, la xchap sk'opik ta swenta jkontroinel. Jich la yalik ta jtojol: Nutsa, tsakaik, melel pijt'esotix yu'un Dios, ma'yuk mach'a ya xkoltayotix yu'un, xiik. Dios ku'un, ma me xk'ubat bael ta jtojol, la' me, koltayawon ta ora. Ak'a staik k'exlal sok ak'a yich'ik lajinel te skontro te jkuxlejale. Ak'a staik bayal k'exlal te mach'atik yo'tanuk ya yilbonik jwokole. Pero te jo'on spisil me ora smuk'ulat ko'tan, sok ya me kalbat xan bayal yutsil ak'oplal. Ta sjunal me k'aal ya kal te ja'at jkoltaywanejat, sok te ja' apasot ta jtojoltik te bila stojile. Ja' te mero ma xju' ku'un sna'el bit'il aye. Ya me kal te bitik muk'ik apasoj, Kajwal. Ya me kal ta tulan te ja'at nax atukel te toj awo'tane. Dios ku'un, ta jkeremil to awak'obon jnop. K'alal ora yakon ta yalel te smuk'ul te awat'ele. Dios ku'un, ma me xapijt'eson. Manchuk me mamalonix sok te sakix te jole, ma me xapijt'eson. Melel ya to me kalbey ya'iyik te smuk'ul awu'el te mach'atik ayik ta balumilal sok te mach'atik ya to xk'axik ta balumilale. Dios ku'un, k'oem k'alal ta ch'ulchan te toj o'tanil awu'une, mero muk'ik te bitik apasoje. Ma'yuk mach'a yan jich te bit'il ja'ate. Manchuk me awak'ojbon k'axuk ku'un bayal bitik k'ux obol jba yu'un sok bitik la yak'bon bayal jwokol, pero ya me awak' xan yach'il jkuxlejal. Ya me acha'jachon xan tel ta sk'ubulil lum k'inal. Ya me awak' xan muk'ubuk jk'oplal sok ya me acha'muk'tesbon xan k'inal ka'iy. Yan te jo'one ya me jk'ajintay k'ayojetik ta yalel awutsilal sok arpa sok yantik músicaetik. Ja' me ya kal te bit'il jun awo'tan spisil ora ta jtojol, Dios ku'un te ja'at te ch'ul Diosat yu'un Israel. Bayal me yutsil ko'tan ya jk'ajintayat sok ta spisil te jk'uxlejal te ja'at la akoltaybone. Soknix te ke spisil me ora ya yal te toj awo'tane, melel te mach'atik yo'tanuk ya yilbonik jwokol, potsbotik jilel ye'lawik yu'un k'exlal. Salmo número 72. K'oponbot Dios muk' ajwalil. Dios ku'un, ak'beya ta yo'tan te muk' ajwalil te bila mero stojil sok te bila yich'oj swentail ta leke. Swenta yu'un yich'oj me swentail ta lek sok mero stojil me ya swentainbat te lum awu'un sok te me'baetik awu'une. Te witsetik ak'a yak'beyik lamal k'inal ya'iy te lum. Te tse'eletik ak'a yak'beyik spas te bitik yich'oj swentail ta pasele. Te muk' ajwalil ak'a yak'bey bila mero stojil ta swenta te me'baetike. Ak'a skoltaybey te yal snich'nab te mach'atik ma'yuk bila x-ain yu'unike. Yan te jmosoinwanejetike ak'a yich'ik lajinel jilel stukelik. Ak'a taluk xiwel ta yo'tan ta atojol spisil ora te muk' ajwalile, te jayeb xan k'aal ya xjalat te k'aale sok te ue. Jich ak'a k'otuk te bit'il ja'al te ya yajts'es te lum k'inal, sok jich ak'a k'otuk te bit'il ts'ujul te ya yajts'es te akiltike. Ak'a esmajuk lamal k'inal sok te bitik yich'oj swentail ta lek ta pasele, te jayeb k'aal ochem ta ajwalil ja' to teme laj te ue. Ak'a swentain jajch'el ta sti'il mar k'alal ta yan sti'il, sok ta muk' ja' Éufrates k'alal ta slajibal sti'il balumilal. Ak'a yak' sbaik ta sk'ab te skontrotak nainemik ta muk'ul jochol takin k'inal, sok ak'a spejk'an sbaik ta stojol stukel. Ak'a yich'ik tel majt'aniletik te muk' ajwaliletik yu'un Tarsis, sok yu'un te k'inaletik joytaybilik ta ja', soknix te muk' ajwaliletik yu'un Sabá sok Seba, sok ak'a stoj spatanik ta stojol te muk' ajwalile. Ak'a tal skejan sbaik ta stojol spisil te muk' ajwaliletik. Ak'a yak' sbaik ta abatinel yu'un spisil te nacionetik. Melel ja' me ya skoltay te me'ba te ya yal wokol, sok te mach'a ma'yuk bi ya xtuun yu'un te ma'yuk mach'a xkoltayot yu'une. Ya me sna'bey yo'bolil sbaik te mach'atik pek'ajtik, sok ya me skoltaybey xkuxlejalik te mach'atik me'baetike. Ya skoltay ta woklajel, sok ma me xyak'otuk ta swentaik te uts'inele. Melel mero bayal sk'oplal ta yo'tan te xkuxlejalike. Viva muk' ajwalil. Ak'a yich' ak'beyel te oro yu'un Sabá. Ak'a yich' k'oponbeyel Dios spisil ora. Ak'a yich' bendición spisil ora. Ayuk me bayal trigo ta lum k'inal, sok ak'a me esmajuk ta baba wits. Ak'a lok'uk sit jich te bit'il ta Líbano. Ak'a lok'uk bayal sit jichuk ja'maltik ta lum k'inal. Te sbiil te muk' ajwalil sbajt'eluk me k'inal ay. Jich ak'a jalajuk sk'oplal te bit'il ya xjalat te k'aale. Ak'a k'otuk bendición ta stojolik spisil te nacionetik ta balumilal ta swenta stukel. Ak'a me yalbeyik yutsilal spisil te nacionetik. Bayal me yutsil te Diose, ja' te Kajwaltike, ja' te Dios yu'un Israele, te ja' nax stukel te muk'ik te bila ya spase. Bayal me yutsil te Dios te ay yip yu'el xojobil sbajt'el k'inal te sbiile. Ak'a nojuk ta yip yu'el xojobil spamal te lum k'inale. Jich ak'a k'otuk ta pasel. Li' laj yo'tan ta sk'oponel Dios te David te snich'an Isaí. Salmo número 73. Yutsil yo'tan Dios. Mero lek yo'tan ta stojol Israel te Diose. Ja' lek yo'tan ta stojolik te mach'atik pokbil yo'tanike. Teb xanix ma ba yalon ya'iyel. Teb xanix ma ba bilts'u te kakane. Melel xti'tun jajch'el ko'tan yu'un te la kil te xkechkon ta esmajel sbilukik te mach'atik toybaetik sok te mach'atik amen yo'tanike. Melel ma xtal ta yo'tan stukelik teme ya xlajik. Melel buen lek ayik, ma'yuk xchamel stukelik. Ma ba ya'iyobeyik swokolil te bi ya yak' wokol ta stojol te ants winiketike. Sok ni ayuk bitik tulan k'oem ta swentaik te ya x-ak'bot swokolik yu'une. Jich te bit'il te yantike. Jich yu'un ja' yu'anejik te toyba-o'tanil sok ja' sk'u'inejik te uts'inwane. Mero jujp'enik, chajpna sitik yu'un sjujp'elik. Mero bayal te bila ame snopoj te yo'tanike. Ay labanwane, ay toyba-o'tanil sok ma xk'exawik. Jich ya xchajban sbaik yu'un spasel te bila amen sok swenta uts'inwane. Amen bila ya yalik ta stojol ch'ulchan sok stoybailik ya xbeenik ta lum k'inal. Ja' yu'un te ants winiketik lek sk'oplalik yu'unik. Ta sk'opik ma'yuk bila amen ay ta stojolik. Ya sjojk'oik. ¿Yu'un bal ya sna' te Diose? ¿Yu'un bal ya sna'bey swentail te mach'a mero toyole? Xiik. Ilawil te mach'atik amen yo'tanike. Ta spisil yutsil yo'tanik ya yak'bey smajuk te sk'ulejalike. Tojol nax te pokbil ko'tan sok jk'ab te ma ba ya jpas muliletik ae. Melel spisil ora ya kich' majel sok ya kich' castigo ta jujun sakubel k'inal. Pero te jichuk la jnop ta ko'tan te bit'il yo'tanik stukelike, la jlo'lay te alnich'anetik awu'un te jichuke. La jnopilay ta ko'tan, pero ma ba ju' ku'un sna'el. Ja' to te k'alal ochon bael ta templo yu'un te Diose, k'ot ta ko'tan te banti ya xk'otik ta lajel yu'une. La awak'ix ta yawil te banti ya xju' ya xjaxp'uy yakanik sok ya ak'otbin bael ta woklajel. Ta ora nax me lajem ya xjilik, ya me xlajinotik yu'un te xiwele. Te ja'at Kajwal, te bi ora ya xjajch'at, jich bit'il mach'a ya xjajch' ta wayel, ya me awilaybey te bila mas meleliluk skuyoj sbaik ae. Mero bayal bitik pich'il ko'tan yu'un, ay bila la sjulbon la ka'iy te ko'tane. Skaj te ma'yuk sp'ijil ko'tan ta snopel ta lek, jich ma ba la jna'bey swentail, jichon ta atojol te bit'il chambalame. Manchuk me jich ayon, pero spisil ora joynejat, la atsakon ta swa'el ak'ab. La atojteson ta swenta ak'op, ta slajibal ya awik'on ta atojol sok awutsilal. Mach'a ay ku'un ta ch'ulchan, ja'at nax atukel. Te k'alal ja'at joynejatix ae, ma'yuk bi ora ya jk'anix ta balumilal. Te jbak'etal sok te ko'tan ya xlaj, pero ja' kip stukel te Diose, sok ja' kawil sbajt'el k'inal. Te mach'atik ya xk'ubik ta atojol ya me xlajik, ya me alajin te mach'atik ma junuk yo'tanik ta atojole. Pero te jo'on ya me xnoptsajon ta stojol Dios, melel ja' mero lek ko'tan. Ja'at Kajwal, te Diosat ku'une, ja'at anjibalat ku'un, ya me jpuk ta alel spisil te bitik apasoje. Salmo número 74. Sk'anel koltayel lum yu'un Dios. Dios ku'un, ¿bi yu'un te jk'axel apijt'esejotike? ¿Bi yu'un te tilem slab awo'tan ta stojol te chijetik awu'un ta ak'inale? Na'a me te lum awu'un, ja' me te mambil awu'un ta xjajchibal totale. Ja' te la akoltay lok'el tel swenta yu'un awu'un ta xchajbal sok te sts'umbale. Na'a me te wits Sión te banti nainate. La', ilawil te bila jinemik te mero ma'yuk slajibal. Melel te kontro la slajin spisil te bitik ay ta ch'ul templo. Te akontrotak x-awetik ta aw ta ch'ul templo awu'un, swenta yu'un la ya'iyik tsalaw. La yak'ix banderaetik yu'unik tey a, ta smuk'ul sti' ta yochibal. Ja' pajalik sok te jch'uy si'etik ta yolil pimil ja'maltik. La stop'ik te bila ch'albil te pasbil ta te'e, la sbojik ta echej sok la smajik ta martillo. La stsumbeyik sk'aal te ch'ul templo awu'une, la sboltesik, la sjimik koel k'alal ta lum. La schapik te la sjimbotik ta spisile, la xchik'ik spisil te banti ya jtsob jbajtik te ya jch'untikate. Ma ba chikanikix te ch'ul señailetik ku'untik, ma'yukix ni jtuluk j-alwane yu'un Dios, sok ni yakuk jna'tik jayeb k'aal te jich aye. Dios ku'un, ¿jayeb xan k'aal te jich ya yuts'in ko'tantik ta k'op te kontroe? ¿Jayeb xan ora te ya sbolk'optayate? ¿Bi yu'un te anak'ot te ak'ab te bayal yipe? ¿Bi yu'un te ameyo ak'ab ya xjilate? K'alal to ta namey tel, ja'at muk' ajwalilat ku'un. Ja'at Dios ku'un, Bayal buelta la akoltayotik ta tsalaw ta banti te lum k'inaltike. Ja'at la ajam ta swenta awu'el te mar, la atop'bey sjol te muk'ul chambalametik te ilobtik sbaik ta mar. La atenbey sjol te muk'ul xiweltik sba Leviatán, la awak'bey swe'elin jti'awal chambalametik te ayik ta jochol takin k'inale. Ja'at la awak' t'omuk lok'el tel slok'ib ja' sok muk' ja'etik. La awak' takejuk te muk' ja'etik te ma xtakej sk'oplale. Ja'at awu'un te k'aaleltik, ja'at awu'un te ajk'ubale. Ja'at la awak' ainuk ta yawil te ue, ja'at la awak' ainuk ta yawil te k'aale. Ja'at la achajban te bay k'alal ya xk'ax ta jujuseb te k'inale. Ja'at la apas te yorail verano, sok ja'at nix la apas te yorail invierno. Na'a me jiche, Kajwal, te ya sbolk'optayat te kontroe, sok te ja'ik te ma sna'ik k'inal te amen bila ya yalik ta atojole. Ma me xach'ayotik ta awo'tan. Ma'yuk kiptik, jichotik bit'il puliwok. Ma me xawak'otik ta ti'el yu'un jti'awaletik. Ma me xach'ay ta awo'tan te bila trato apaso, melel te k'inal nojel ta ixta' o'tanetik k'alal mero slajibal sti'il. Ma me xawak' te ya yich'ik pejk'anel te mach'atik ayik ta uts'inele, ak'a yalbat yutsil ak'oplal te me'baetik sok te mach'atik pek'elike. Dios ku'un, jajch'an, k'opojan atukel. Na'a me te spisil ora ya sbolk'optayat te mach'atik ma sna'ik k'inale. Ma me xch'ay ta awo'tan te yawik te akontrotak, te awetik yu'unik te mach'atik ma x-ich'awanik ta muk'e. Salmo número 75. Ja' jchajbanwanej te Diose. Dios ku'un, ya kaltik wokol, ya me kaltik bayal wokol, ya me jk'antik koltayel awu'un, sok ya jk'ajintaytik te jchajp a'teliletik awu'une. Jich ya yal te Kajwaltike: Te k'alal bi ora ya xk'ot yorail ku'une, ta mero stojil me ya xchajbanwanon. Te k'alal ya xnijk' te lum k'inal sok ta spisil te mach'atik nainemik tey ae, ma ba ya kak'bey sjin sba te yiptajibe, xi. Jich ya kalbey te mach'atik yich'oj sbaik ta muk' sok te mach'atik amen yo'tanik: Ma me toyoluk xawak' abaik, ma me jtoy ba o'tanukex. Ma me lom toyoluk sk'oplal awu'unik te bi ay yip ya xju' awu'unik spasele, sok ma me ja'uk te jk'axel ma xk'exawex ta k'ope, ya me kutik. Melel te koltayele ma ba ya xtal ta slok'ib k'aal, ni ta smalib k'aal, ni ta jochol takin k'inal te ay ta stojol sur. Melel ja' jchajbanwanej stukel te Diose, ay me mach'atik ya spejk'an, sok ay me yantik ya stoyes. Te Kajwaltik yich'oj ta sk'ab te svasoil te yilimba, jich k'oem te bit'il kapbil vino te pajubene. Te bi ora ya sp'is stukel te vino, spisilik te mach'atik amen yo'tanik ta lum k'inal ya me slajinik yuch'el, ma'yuk xujt'uk ya xjil yu'unik. Te jo'on spisil me ora ya kalbey sk'oplal te Dios yu'un Jacob, sok ya me jk'ajintaybey yutsil sk'oplal. Melel ja' me ya slajinbey stoybailik te mach'atik amen yo'tanike, pero ya me yak' toyuk yip stukel te mach'a leke. Salmo número 76. Jtsalaw te Diose. Te Diose na'bil sba ta Judá, te sbiile muk' sk'oplal ta alel ta Israel. Te templo yu'un ay ta sba wits Sión, ay ta Jerusalén. Tey la sk'as a te a'tejibaletik yu'un guerra, ja'ik te majk'ilaletik, puñaletik, t'imal te'etik, sok te a'tejibaletik yu'une. Dios ku'un, mero bayal awutsilal atukel, mero k'axem jich smuk'ul awutsilal a te bit'il smuk'ul yutsilal te witsetik sbajt'el k'inal ayike. Te mach'atik mero ma xiwike, la yich'ik pojbeyel spisil te sbilukik ta guerra. Te mach'atik tulan la yak' sbaik, ma'yuk bi ju' yu'unik spasel, wayik swenta slajibal buelta. Te carretaetik sok te caballoetik k'axel ma xju' ya stij sbaik te k'alal ya axiltes ta tulan k'op te ja'at te Diosat yu'un Jacob. Mero xi'bilat ta atukel, Mach'a ya xju' yu'un ya stejk'an sba ta atojol te k'alal ya xtil jajch'el sk'ajk'al te awo'tane. K'alal ta ch'ulchan ya awak' ta na'el te bin yilel ya xchajbanwanate, te balumilal ya xi' sok ya slaman sba. Te bi ora ya xjajch'at ta chajbanwane, Dios ku'un. Swenta skoltayel spisil te mach'atik k'ux obol sbaik ta uts'inel ta balumilal. Te yilimba winik ya xk'atp'ut ta yutsil ak'oplal. Manchuk me mero xujt te yilimbae ya xk'atp'ut ta akorona. Ta jujuntul chapa ak'opik sok Kajwaltik te Dios awu'unik. Pero ya me sk'an te ya xk'ot ta pasel awu'unik ta stojole. Ja'ex te ajoytayejik te mach'a mero ay ta xi'ele, ich'beyaik tel smajt'an. Melel ja' ya slajinbe xkuxlejal ajwaliletik sok ya yak'be xiwel te muk' ajwaliletik ta balumilale. Salmo número 77. Ya xtal ta ko'tan te bila spasot te Diose. Ja' ya jk'opon ta tulan te Diose, swenta yu'un jich me ya ya'iy stojol. Te bi k'aalil ayon ta mel-o'tan, ya jle te Kajwale. Ta jujun ajk'ubal spisil ora ya jtoy jk'ab ta sk'oponel. Ma'yuk banti ya jta smuk'ul ko'tan ya ka'iy. Ya me jna' te Diose sok ya x-ok'on. Te bila ya jnop ta ko'tan, ya xpejk'a ko'tan yu'un. Ja'at Kajwal, ma xawak' ta jk'axel ya smuts' sba te jsite. Mero chamnax ya ka'iy yu'un, hasta ma xlok' jk'op yu'un. Ya xtal ta ko'tan te jujun k'aal sok te ja'wiletik ta nameytale. Ya jna' te ay la ka'iy k'ayot ta jujun ajk'ubale. Ya jna'ulay ta ko'tan, jich ya kal. Pero spisil bal ora ilinem te Kajwale. Ma bal yakuk to xcha'ik'otik xan sok yutsil yo'tan? Yu'un bal lajemix te xk'uxul yo'tane? K'axel bal lajemix sk'oplal te bila chapal yu'un ta jtojoltike? Yu'un bal ch'ayemix te yutsil yo'tan te Diose? Mero k'ax ilinem bal te ma ba ya sna'ix yo'bolil jbajtike, xon yu'un. Te bin mero k'ux ya ka'iye, ja' te k'alal ya jna' te ma jichukix yo'tan ta jtojol te mach'a mero toyole. Ya me jna' te jchajp a'teliletik la spas te Kajwal ta yan k'aal. Ya me xtal ta ko'tan spisil te bitik spasoje. Mero ch'ul Diosat atukel, lek spisil te bitik ya apase. Mach'a diosil jich mero muk' te bit'il ja'ate? Ja'at Diosat te ya apas jchajp a'teliletike, la awak'be yil awu'el te nacionetike. Ta swenta awu'el la akoltay te lum awu'un, ja' te sts'umbal Jacob sok José. Dios ku'un, k'alal la yilat te mar, jajch' ta xiwel yu'un, jajch' ta nijk'el k'alal ta sk'ubulil. Te tokaletik la yak' koel ya'lel. Chiknaj sk'op chawuketik ta ch'ulchan sok tsantsewaletik ta bayuk. Chiknaj sk'op chawuketik awu'un ta sutu ik'. Te tsantsewaletik sakub balumilal yu'un, jich uuk te lum k'inal yuk'ilayot yu'un nijk'el. La ajam abe ta mar, k'axat ta bayal ja'etik. Pero mayuk mach'a la yilbat awakan. La atojtes te lum awu'un jich te bit'il chijetik, ta swenta bit'il la awa'batin te Moisés sok Aarón. Salmo número 78. Yat'el Dios ta xk'uxtayel lum yu'un. Lum ku'un, ich'bon ta wenta te p'ijubtesel ku'une, ak'a tel achikin ta ya'iyel te bi ya kalbate. Ya xk'opojon ta tsabil k'opetik, ya me kal te bila muken ay te namey ma'yuk ta alele. Ka'ayotik sok jna'otik sok la yal ka'iytik te jme'jtatik. Ma ba ya jmukbeytik ta stojolik te kal jnich'nabtike. Te jay kajxan mach'atik ya to xk'axik ta k'inal, ya me jointik ta stoyesel yutsil sk'oplal te Kajwaltike. Sok ya me kalbeytik sk'oplal yu'el sok te jchajp a'teliletik yu'une. Dios la spasbey mandaliletik ta stojol Jacob, la yak'bey snopjibal bit'il ya sk'an ya x-ainik te israeletike. Sok la yalbey mandal te antiguo jme'jtatik, te ya yak'beyik snopik te patil alnich'anetik yu'unik. Jich me ya sna'at te jay kajxan mach'atik patil ya xk'axik ta k'inal, ja' te snich'nabik te ya to x-ayinik, sok ja'nix jich Ya me yak'beyik snopik te snich'nabike. Jich me ay smuk'ul yo'tanik ta stojol a te Diose, sok ma me xch'ay ta yo'tanik a te bila spasoj stukele. Swenta yu'un jich me ya xch'uunbeyik a te mandaliletik yu'une. Jich ma me pajaluk ya xk'otik sok te antiguo sme'statike, te ma x-ich'abanik ta muk' sok te ma sna'ik k'inal, te ma spisiluk yo'tan la yak' sbaik ta stojol te Diose. Ja'ik te k'axik ta k'inal te mero ma junuk yo'tanik la yak' sbaik ta stojol te Diose. Te jchajp sts'umbal Efraín, manchuk me yich'oik t'imal te' sok te yat'ejibalul swenta te guerra, skaj xiwel la sbalak'patiyik te skontrotak te bi k'aalil ay guerra. Ma ba la yich'ik ta muk' te trato xchapoj Dios ta stojolik, ni lauk xch'uunbeyik te p'ijubtesel yu'une. Ch'ay ta yo'tanik te bila spasoje, ja' te jchajp a'teliletik pasbot yilike. Dios la spas jchajp a'teliletik ta stojol sme'statik ta sk'inal Zoán te ay ta Egipto. Te la yak'be sk'ep sba a te mare. La yak' k'axukik bael tey a, jich la yak'be yich' yip te ja' te bit'il ts'ajk'e. Ta k'aaleltik la yak' ta ik'el ta beel yu'un tokal, ta ajk'ubal la yak' ta ik'el ta beel yu'un k'ajk' te ay xojobil. Ta jochol takin k'inal la yak' lok'uk ja' ta yolil te muk'ul ton, la yak'be yuch'ik ja' tey a te k'ax bayale. Dios la yak' lok'uk ja' ta muk'ul ton, pero bayal ja' okin lok'el tey a. Pero ma ba la skejch'an sleel smulik ta stojol te Diose, ta jochol takin k'inal la stoy sbaik ta stojol te mach'a mero toyole. La spasik ta prueba te Diose, jajch sk'an swe'ik te bila la sk'an yo'tanike. Jich la yalbe: ¿Yal a bal xju' yu'un te ya xchajban jwe'eltik ta mesa ta jochol takin k'inal te Diose? Melel nix a te la yak'bey sjam sba te muk'ul ton te banti lok' tel ja' jichuk muk' ja' te la smul te lum k'inale, pero ¿yal a bal xju' ya yak'botik waj uk? ¿Yal a bal xju' ya yak'bey ti'bal te lum yu'une? Xiik. La ya'iy te Kajwaltik: Jich ilin yu'un. Te yilimba jich bit'il k'ajk', til jajch'el ta stojol te israeletike. Ja' yu'un te ma ja'uk la smuk'ulin yo'tanik te Diose, sok te ma ba la xch'uunik te ja' ya xkoltayotik yu'une. Pero Dios la spas ta mandal te tokaletik, la sjambey sti' te ch'ulchane. La yak' yaluk koel tel jichuk ja'al maná ta sba te lum yu'une, trigo yu'un ch'ulchan k'oem, swenta yu'un ya swe'ik. Te ants winiketik sba jch'ul abatetik la swe'ik, Dios ak'bot bayal swe'elik yu'un. Te ik' te tal ta stojol slok'ib k'aal sok te ik' te tal ta stojol sur beenik ta yolil ch'ulchan ta swenta yu'el Dios beenik tel. La yak' yaluk koel ti'bal jichuk ja'al ta stojol te lume, k'ax bayal mutetik, jich yipal bit'il sji'al mar. Dios la yak' yaluk koel ta yolil scampamentoik ta sjoyobal te snail pak'ike. La sti'ik, mero noj xch'ujtik yu'un. Jich pasbotik yu'un Dios te bi la sk'an yo'tanike. Pero ya to sk'an xan yo'tanik a. Ay to ta yeik a te swe'elik. Yal koel ta sbaik te yilimba Dios. La yak' lajuk te tulan winiketike. La yak' lajuk te lekil winiketik ta Israel. Manchuk me jich pasbotik, pero la xcha'lej xan smulik. Ma ba la yich'ik ta muk' te jchajp a'teliletik la spas te Diose. Ja' yu'un Dios slajinbot xkuxlejalik yu'un. Jich nax te bit'il ya ji' ko'tantik, la slajin ta buen tulan wokol te mero xiweltik sbae. Te k'alal Dios ak'otik ta lajel yu'une, jich jajch sleik, sujt'ik ta stojol, spisil yo'tanik la sleik. Jich la sna'ik Dios te mero toyole, kanantayotik sok koltayotik xan yu'un. Pero ta spisil yo'tanik la spasik ta lot. Melel ma'yuk bi ora spisil yo'tanik la yak' sbaik ta stojol, sok ni junuk yo'tanik ta xch'uunel te trato chapal yu'une. Pero na'bot yo'bolil sbaik yu'un te Diose, pasbotik perdón yu'un te sbolilike, sok ma k'axeluk jinotik yu'un. Bayel buelta la xch'ay ta yo'tan te yilimba, ma ba la yak' ta yo'tan. La sna' te Dios te ch'ich' bak'et nax te ants winiketik, te ja' pajalik sok te ik' ya xbajt'e, te ma ba ya sujt'ixe. Bayel buelta la xk'axintaybeik smandal te Diose, la yak'beyik smel yo'tan ta jochol takin k'inal. La xcha'pasik xan ta prueba, jich la yak'ik k'opojuk yo'tan te ch'ul Dios yu'un Israel. Ma ba tal ta yo'tanik te bi k'aalil te Dios koltayotik lok'el yu'un ta sk'ab skontroik ta swenta te yu'ele, sok te bi k'aalil la spas te Dios ta sk'inal Zoán ta Egipto, te bi mero muk'ik sk'oplal te xiweltik sba. Sok te bi k'aalil la sk'atp'un ta ch'ich' te muk' ja'etik, te ma ba ju' la yuch'ik te egipcioetike. La stikunbey ta stojolik ja'etik sok xch'uch'etik, spisilik ti'otik yu'un sok ak'bot bayal swokolik. La yak' lajuk ta k'ulubetik te sit awal ts'unubiletik te banti a'tejemike. La yak'bey ta lajinel ta bat te ts'usubiletik sok laj ta toib te higueraetik yu'unik. Lajik ta swenta bat te wakaxetik sok lajik ta chawuketik te chijetik yu'unik. Dios la stikun yilimba ta stojolik, ja' te sk'ajk'al yo'tane, te xk'uxul woklajel sok te castigoe. Jich k'oem ta stojolik te bit'il a'batetik te ya xlajinwanike. K'axel la yak'bey ta stojolik te sk'ajk'al yo'tane. Ma ba la spasbey perdón te xkuxlejalik, jich la yak' ta lajel. Tey nix ta Egipto la yak' ta lajel te ba'alaletik yu'unik ta nujp'ul nujp te egipcioetike. Te Israel jich bit'il jtsob chijetik la yik' lok'el stukel, toj la yik' k'axel ta jochol takin k'inal te lum yu'une. Buen wentainbil bael yu'un swenta yu'un jich ma xiwik a, pero te skontroik mulik ta mar stukelik. Te Dios la yik' tel te lum yu'un ta xch'ul k'inal, tey ta bitstikil te banti ja'nix yu'un ine stukele. La slok'es ta stojol Israel te mach'atik ma ba ch'uunbil yu'une, ta jujchajp sts'umbal Israel la spukbey ta sejpel sejp te k'inale, sok la yak' nainuk ta scampamentoik. Pero la spasik ta prueba te Dios te mero toyole, la skontroinik, la sk'axintaybeyik te smandale. Melel ja'nix jich la spasik te bit'il sme' statik, la yijk'itay, ma ba jun yo'tanik ta stojol. Jich la skox sba k'oemik te bit'il t'imal te' te ma tojuke. La yak'ik ilinuk yu'un te Diose, te bajt'ik ta banti ay skajtijib ta chik'el milbil smajt'an te lotil yosetike. La xch'uunik lok'ombaetik, jich la yak'ik ilinuk. Te Dios ilin yu'un te k'alal la yil, k'axel la xch'ay jilel te Israel. Sok la yijk'itay te templo ta Silo, te ja' sna ta yolil te ants winiketike. La yak' te ya xpojbotik bael yu'un skontroik te seña yutsil sok yu'ele. Mero jajch'em sk'ajk'al yo'tan ta stojol te lum yu'un, ja' yu'un la yak' lajuk ta spuñal te skontroe. Te keremetike lajik ta chik'el, ma'yuk k'ayoj swenta nujbinel ta stojol te ach'ixetike. Te sacerdoteetike lajik ta puñal, te me'ba antsetik yu'unike ma ba ok'etayotik yu'unik. Pero kux yo'tan te Kajwaltik, jich te bit'il kux yo'tan ta wayel ya'iyel, jich bit'il jtul soldado kux yo'tan ta yakubel. Jich la stsal te skontrotake, lok'ik ta anel yu'un, jich la yak' ta k'exlal sba jt'el k'inal. La yijkitaybey te sts'umbal José, sok ma ja'uk la stsabey te sts'umbal Efraín. Ja' la stsabey stukel te sts'umbal Judá, sok nix te buen mulanbil wits yu'un, ja' te Sión. La spas jajch'el buen toyol templo, jich te bit'il ch'ulchan. Stalel la yak' tey a, jich te bit'il lum k'inal stalel aye. La stsaj te ya'bat, ja' te David, te jkanan chij ta neelal to. La yik' lok'el te yak ta beel ta spat te chijetik, swenta yu'un ya xkanantaybot te lum yu'une, ja' me jkanan yu'un Israel k'ot. Te David la skanantay te lum yu'un Dios, la skanantay sok la stojtes ta beel sok sp'ijil ta spisil yo'tan. Salmo número 79. Mel-o'tan yu'un laj Jerusalén. Dios ku'un, te mach'atik ma ba xch'uunejat, la yochintaybatix te ak'inale, la sboltesbeyikix sk'oplal te ch'ul templo awu'un, sok la sjinikix jilel te Jerusalén. Bayuk nax chajwajtik la yijk'itaybet sbak'etalik te abatetik awu'une. Ja' te mach'atik jun yo'tanik ta atojole, swenta yu'un ya xtuun yu'un swe'el xulemetik sok yantik ja'mal chambalametik. Jich ta spamal Jerusalén La smalbeyik xch'ich'el te bit'il ya xmal te ja'e, mayuk mach'a mukotik yu'un. Te mach'atik ayik ta sti'il te jk'inaltik ya slabanotik yu'un, sok ya stse'luyotik te mach'atik ayik ta sjoyobale. Kajwal, jayeb xan me ora te ilinemate, spisil bal ora te yak ta tilel jichuk k'ajk' te awilimbae. Ja' xalok'es lab awo'tan a te lumetik ma ba xch'uunejat, te ma ba sna'bat abae, sok te ma ba ya yalbat wokol ta atojole. Melel ja'ik la sbik'ik k'oem te Jacob, k'axel la sjinik te jlum jk'inaltike. Ma xawak' jtojbeytik te sbolilik te antiguo jme' jtatike, ak'a talukix yorail te k'uxtayel awu'un, yu'un mero k'ax bayal jwokoltik. Dios ku'untik, koltaywanej ku'untik, koltayawotik, ak'awotik ta libre, pasbotik perdón yu'un te jmultik swenta yutsil ak'oplal. Ma me xyalik te mach'atik ma ba xch'uunejate: ¿Banti ay te Dios yu'unike?, te xiike. Ak'a kiltik bit'il ya asujt'esbey spakol te la yich'ik milel te abatetik awu'une, sok yakuk yilik uk te mach'atik ma ba xch'uunejate. Ich'beya ta wenta sk'opik te mach'atik chukajtike, sok te mach'atik ya x-och yich'ik milel. Koltaya ta swenta te smuk'ul awu'ele. Dios ku'un, sujt'esbeya spakol jukeb buelta k'oem ta stojolik te mach'atik ayik ta sti'il te jk'inaltike, ja' te uts'inwanik ta atojole. Yan te lumotik awu'un, te chijotik yu'un te ak'inale, ya me kaltik wokol ta atojol spisil ora, sok te patil alnich'anetike, ya me jk'ajintaytik yutsil ak'oplal ta swenta sbajt'el k'inal. Salmo número 80. Lekukotik me ta asit. Kananchijat ta stojol Israel, te ya awik' ta beel te José, jich ya awik' ta beel te bit'il jtsob chijetike. Ja'at te ay amuk'ul naktijib ta sba jquerubinetik, aybon away jk'op. Lekuk me ta asit te Efraín, te Benjamín, sok te Manasés. Kuxa awo'tan, la', koltayawotik ta awu'el. Dios ku'un, jichnix awak'otik te bit'il ayotik ta neelal to, lekukotik me ta asit, jich me ya xkolotik. Kajwal, Diosat te spisil ya xju' awu'une, jayeb xan k'aal te ilinem awo'tan te ma ba ya atsakbey sk'op te lum awu'une. Ja' la awak' jwe'elintik k'oem te ya'lel jsitike, ja' kuch'baltik k'oem awu'un te ya'lel jsitike. La ak'atp'unotikix ta labanel yu'un te mach'atik ayik ta sti'il te jk'inaltike, soknix te jkontrotik ya stse'luyotik. Diosat ku'un, te spisil ya xju' awu'une. Jichnix awak'otik te bit'il ayotik ta neelal to, lekukotik me ta asit, jich me ya xkolotik. Ta Egipto la alok'es tel jun ts'usubil, la ach'oj lok'el te mach'atik ma ba xch'uunejate, ja' la ats'un tey a te ts'usubile. La awak'entaybey te sk'inalile, k'ub yisim tey a, jich noj yu'un spamal te k'inale. La smuk ta yaxinal te witsetik, sok la smuk ta sk'abk'ab te buen toyol te'etike. La spuk bael sba k'alal ta mar te sk'abk'abe, k'ot k'alal ta muk' ja' Éufrates te spule. ¿Bi yu'un la awak' jamuk te skorralile, te jich ju' yu'unik stulel sit te mach'atik ya xbeenik ta be? Te ja'mal chitametik la stuch'ik, bik'ot yu'un te ja'mal chambalametike. Diosat te spisil ya xju' awu'une, sujt'an tel, wokoluk a. Ila ta lek k'alal ta ch'ulchan, na'beya yo'bolil sba te ts'usubile. Ja' te ts'usubil te ja'atnix ats'unoje, ja' te spul te ja'atnix la awak' ch'iuk ta lum k'inale. Lajina sok sk'ajk'al awo'tan te mach'atik ya set'ik sok ya xchik'ike. Pero koltaya te winik tsabil awu'une, te spul te winik te ja'at la awak' ipajuke. Ma'yukix bi ora ya jpit jbajtik ta atojol, ak'botik jkuxlejaltik, jich me ja'atnax ya jk'opontikat. Kajwal, Dios ku'un te spisil ya xju' awu'une, jichnix awak'otik te bit'il ayotik ta neelal to, lekukotik me ta asit, jich me ya xkolotik. Salmo número 81. Lek yo'tan Dios, ma lekuk yo'tan Israel. Binuk nax me awo'tanik xak'ajintayik te Diose, melel ja' me ya yak' kiptik stukel. Albeyik yutsil sk'oplal ta aw ta swenta yutsil k'inal ya awa'iyik ta stojol te Dios yu'un Jacob. K'ajintayaik sok pandero, sok te yutsil sk'op arpa, sok te yan músicae. Ok'esinaik ok'es te k'alal ya sta yorail te yach'il u, soknix te k'alal ya sta yorail ya sep sba, te ja' sk'aalelal te mero muk'ul k'in ku'untike. Melel ja' te mandal te la yak'bey Israel te Dios yu'un Jacob. Ja' mandal ak'bot José te bi ora Dios la yak' ta ilel yu'el ta Egipto. La ka'iy k'op te ma ba jna'oj mach'a sk'op, jich la yal: La jkojt'esbatix te awijk'ats akuchoje, la kak'atix ta libre yu'un te tulan a'tele. Te k'alal ayat ta buen woklajel ae, la awik'on, jich la jkoltayat. La jak'bat ak'op k'alal ta tokal te banti yak ta t'omel chawuk, la jpasat ta prueba ta sts'eel te ja'etik yu'un Meriba. Lum ku'un, a'ybon awa'iy te bila ya kalbate, te yakuk ach'uunbon jk'op, Israel. Ma me xadiosinbeyik te diosetik yu'un jyanlumetik, ma me xach'uunik diosetik teme ma ja'uk ya awil te Dios awu'une. Jo'on ajwalilon te Dioson awu'une, te la jlok'esat tel ta sk'inal Egipto. Jama awe, jo'on me ya jnojesbat. Pero te lum ku'une ma la sk'an la ya'iybon te jk'ope, te Israel ma ba la sk'an xch'uunbon jk'op. Ja' yu'un la kak' te ja'nix la spasik te bila swenta toybail, sok jich ainik ta spisil ora te bit'il la smulan te yo'tanike. Te lajuk ya'iybon jk'op te lum ku'une, te lajuk st'unbon te beetik ku'un te Israel. Mujts' nax ta sitil la kak' pejk'ajuk te skontrotak sok la kak'beyix castigo te jichuke, xi'. Te mach'atik ay slab yo'tanik ta stojol Kajwaltik, ya me xyalik jilel ta lum stukelik, sok k'axel me chapal ya xjil te ya xba yich'ik castigo. Te Dios ya me yak'bey swe'el te lum yu'une, ja' me ya yak'bey swe'elinik te mero lekil trigo, sok ja' me ya yak'bey snojel xch'ujtik a te xcha'bul ajachab. Salmo número 82. Ja' mero muk'ul chajbanwanej te Diose. Te Dios ay ta yolil te ch'ul abatetik ta ch'ulchan, ja' ya ya'iy chajbanwanej stukel. Jich ya yal: ¿Jayeb to ora te ya apasik te lotil chajbanwanej te ja'exe, sok te ja' ya akoltayik ta k'op te mach'atik amen yo'tanike? Stojil xachajbanik te mach'atik ma'yuk yipik, sok stojil xachajbanik te me'baetik sok te me'ba alaletike, te mach'atik ma'yuk bi ay yu'unike. Ak'a ta libre te mach'atik ay yo'bolil sbaik, koltayaik te mach'atik me'baetike. Koltayaik lok'el ta sk'abik te mach'atik amen yo'tanike. Pero te ja'exe ma xana'ik, ma xk'ot ta awo'tanik. Melel yakalex ta beel ta ijk'inal. Ak'a nijk'uk te yiptajib te lum k'inale. Jo'on kalot te Diosex te ja'exe, te apisilik yal snich'anex te mach'a mero toyole. Pero jich nime ya xlajex te bit'il ya xlajik te ants winiketike, jich me ya xyalex te bit'il yantik mach'atik jtoyba jchajbanwanejetike, xi te Diose. Dios ku'un, chajbana aba ta xchajbanel te mach'atik ayik ta k'inale, melel ja'at yajwalat ta spisil te nacionetike. Salmo número 83. Sk'anel koltayel ta sk'ab skontrotak Israel. Dios ku'un, ma me ch'abaluk k'inal awu'un. Ma me ja'uk te ma xatij abae, sok ma me ja'uk te ma xk'opojate. Ila awil te akontrotak, ja'ik te xut'et slab yo'tanik awu'une, ya sjachik k'op sok ya stoy sbaik ta atojol. Sok sp'ijil yo'tanik la xchapix sk'opik ta swenta skontroinel te lum awu'une, ja' te mach'atik kanantaybil awu'une. Snopojikix te ya xtal slajinotik, swenta yu'un jk'axel ya xch'ay ta k'inal a te nacione, sok swenta yu'un ma'yukix bi ora ya xchiknaj ta alel te sbiil Israel. Ay bila la xchapikix ta swenta akontroinel, la spajik sk'opik ta junax te winiketike. ta xchajbal chajp te Edom sok Ismael, te patil alnich'anetik yu'un Agar sok Moab, Ebal, Amón sok Amalec, filisteoetik sok te mach'atik nainemik ta lum Tiro. Sok nix te asiriaetik la syomix sbaik sok. Ja' mero yip sk'abik te patil alnich'anetik yu'un Lot. Jich ya apasbey ta stojolik te bit'il la apasbey te Madián, jich bit'il la apasbey Sísara, jich bit'il la apasbey Jabín te be ja' Cisón, te la yich'ik milel ta Endor, te k'atp'ujik ta k'a'em lum ta k'inal te sbak'etalike. Jich ya apasbey te tulan winiketik yu'un te bit'il la apasbey te Oreb sok Zeeb. Jich ya apasbey ta spisil sok jwentainwanejetik yu'unik te bit'il la apasbey Zeba sok Salmuna, te la sk'an yu'uninbeyik te akiltik yu'un te Diose. Dios ku'un, jich ya awak' baletel te bit'il takin ch'ix, jichuk ak'a k'otuk te bit'il takin ya'benal te' ya xlikot bael ta ik'e. Sok jich te bit'il k'ajk' ya xchi'k te k'inal, jich te bit'il k'ajk' ya slajin te te'etik. Jich me xanut sok te chawukil ik' awu'un, xiwtesa sok te sutul ik'e. Ak'a ta k'exlal, Kajwal, swenta yu'un jich ya xtal ta atojol a. Ak'a yich'ik k'exlaltesel sbajt'el k'inal, ak'a yich'ik k'exlaltesel sok ak'a lajukik. Ak'a sna'ik te ja'at nax ajwalilat, te ja'at nax te mero toyolat, te atukel ay ta awenta spamal te k'inale. Salmo número 84. Sk'anel ainel ta sna Dios. Kajwal, te spisil ya xju' awu'un, buen t'ujbil te templo awu'une. Ta mero spisil ko'tan sok yutsil ko'tan ya jk'an te spisil ora ya xtalon ta yutil te templo awu'une. Ta spisil ko'tan buen bayal yutsil k'inal ya ka'iy te ya jk'ajintay te kuxul Diose. Kajwal ku'un, te spisil ya xju' awu'une. Muk' ajwalilat ku'un sok Diosat ku'un. Hasta te ts'unun mut sok ulich ya staik yawil ta skajtijib ta chik'el amajt'an, ta banti ya xju' ya spasbey spechech xch'in yalatak. Binax me yutsilik te mach'atik nainemik ta templo awu'un sok te yat'eline yalel yutsil ak'oplale. Binax me yutsil te mach'atik ya sta yipik awu'un, ja' te mach'atik ya smulan yo'tanik te ya xbeenik bael k'alal ta wits awu'une. Te k'alal ya xk'axik ta stenlexatal k'inal te ya'lel sitil sbiile, ya sk'atp'unik ta slok'ib ja', sok nix te ja'ale ya me snojes ta bendición. Ya me xbebetoy te yipike, sok ta Sión ya yilik te mero muk' te Diose. Kajwal, Diosat te spisil ya xju' awu'une, Diosat yu'un Jacob, aybon me jk'op te ya kalbat wokole. Dios ku'un, jkanantaywanejat ku'un, lekuk me ta asit te mach'a ja'at atsaot ta muk' ajwalile. K'ax bayal yutsilal teme jun k'aal ya x-ainon ta templo awu'une, manchuk me 1000 k'aal ya x-ainon ta k'ejel, pero ma pajaluk yutsilal sok stukel. Ja' me ya jmulan te ya x-ochon ta jkanan ti' nail ta templo yu'un te Dios ku'une, ma me ja'uk ya jmulan te ya x-ainon ta banti ay ta pasel te bitik amene. Melel te Diose, te Kajwaltike, ya yak'otik ta sakil k'inal sok ja' jmajk'iltik stukel. Te Kajwaltik k'ux ta yo'tan ya ya'iy te mach'atik toj bitik ya spasik ta k'inale, sok ya yich' ta wenta stukel. Ma me ayuk bila ya x-ak'botik, melel spisil te bitik leke ya me x-ak'botik stukelik. Kajwal, te spisil ya xju' awu'une, bayal me yutsil k'inal ya ya'iyik te mach'atik ja'at ya smuk'ulinat yo'tanike. Salmo número 85. Koltayawotik yan buelta. Kajwal, mero buen lek awo'tan ta stojol te lum k'inal awu'une. La awak' sujt'uk xan tel te yutsil yo'tan Jacob. La apasbeyix perdón te sbolil yo'tan te lum awu'un. La apasbeyix perdón ta spisil te smulike. K'axel la awak'ix lamajuk te awilimba sok te sk'ajk'al awo'tane. Dios ku'untik sok jkoltaywanejat ku'untik. Koltayawotik xan yo'tik. Ma me spisiluk ora ilinemat ta jtojoltik. ¿O ya to bal xnajt'axan bael te awilimbat ta jtojoltike? ¿Ma bal yakuk awak' xan jkuxlejaltik swenta yu'un jich bin nax yo'tan ta atojol a te lum awu'une? Kajwal, ak'a kiltik te xk'uxul awo'tane, koltayawotik. Ya me ka'iytik te bi ya yal te Kajwaltike, melel ya me yalbey sk'oplal lamal k'inal ta stojol te lum yu'une. Ja' me te mach'a jun yo'tanik ta stojol, swenta yu'un ma ba ya xcha'pasik xan bitik swenta jowejel. Ta mero melel nopol ay te Diose, ya me skoltay te mach'atik ya x-ich'ot ta muk' yu'une. Te yutsilal ya me xchiknaj xan ta jlumaltik. Ya me xk'ot yorail te ya sta sba sok te xk'uxul o'tanil te bila smelelil, te lamal o'tanil sok te toj o'tanile. Jich k'oem te ya spet sbaike. Ya xlok' tel ta lum k'inal k'oem te bila smelelil sok ya yil koel tel ta ch'ulchan te toj o'tanile. Ja' me te Kajwaltik te ya yak' tel te ja'ale swenta ay bi ya sitin ta lum k'inal ku'untik. Te toj o'tanil ya me xneela bael ta stojol, ya me xchajbanbey sbe te Kajwaltike. Salmo número 86. Ja'at nax atukel Diosat. Kajwal, ak'a tel achikin, a'ybon me jk'op. Yu'un mero ayon ta mel-o'tan sok mero me'baon. Kanantayawon, melel jun ko'tan ta atojol. Ja'at Diosat ku'un, koltayawon te awa'baton te ja'at smuk'ulinejat ko'tane. Kajwal, na'bon yo'bolil jba. Melel ja'at te ya kalbat wokol spisil ora. Kajwal, ak'bon yutsil ko'tan te awa'batone. Melel ja'at ya kalbat wokol ta atojol. Melel ja'at Kajwal, buen lek awo'tan sok jpas perdonat atukel. Mero jk'uxtaywanejat yu'unik te mach'atik ya yalbat wokole. Kajwal, a'ybon me jk'op te ya kalbat wokol, ich'bon ta wenta te jk'ope. Te k'alal k'ux obol jba, ya jk'oponat, jich ya akoltayon. Kajwal, ma'yuk yan Dios jich te bit'il ja'ate, ma'yuk bi yan ya spaj te awa'tele. Kajwal, ja'at la apas spisil te nacionetik, ya me xtalik ta atojol swenta yu'un ya xch'uunat sok swenta yu'un ya yalbat yutsil ak'oplal. Melel ja'at nax atukel Diosat, ja'at muk'at sok ya apas jchajp a'teliletik. Kajwal ku'un, ak'bon kil te be awu'une, swenta yu'un jun me ko'tan ya jt'un. Ak'bon kich'a ta muk' sok te ko'tane. Kajwal, Dios ku'un, ya me kalbat yutsil ak'oplal ta spisil ko'tan, sok ya me jtoyesbat yutsil ak'oplal ta spisil ora. Mero muk' te xk'uxul awo'tan ta jtojole, melel la awak'on ta libre, ma ba la awak'on ochel ta mukenal. Dios ku'un, te mach'atik jbol-o'tanetik sok j-uts'inwanejetik, te ma ba xi'ojate, ya skontroinonik spisil ora sok ya sk'an ya smilonik. Pero ja'at Kajwal, Diosat te ya xtal xk'uxul awo'tan ta jtojol, te ya ana'bon yo'bolil jba, sok te ma orauk ya x-ilinat ta jtojol, bayal xk'uxul awo'tan sok muk' te smelelil ak'ope. Ila awilon, na'bon yo'bolil jba, koltayawon te awa'batone, sok ak'bon te awipe. Ak'bon kil prueba te yutsil awo'tan ta jtojole, swenta yu'un ya me xk'exawik te k'alal ya yilik te mach'atik xu' t'et slab yo'tanik ku'une. Ja'at Kajwal, ya awak'bon jkoltayel sok ya awak'bon smuk'ul ko'tan. Salmo número 87. Yutsil sk'oplal lum yu'un Dios. Te yiptajib te lum yu'un Dios ay ta sba te ch'ul witsetike. Te Kajwaltik k'ux ta yo'tan te ti'nailetik yu'un Sión, k'axem jich k'ux ta yo'tan a te bit'il spisil nanatik yu'un Jacob. Lum yu'un Dios, buen t'ujbil yutsil te bila albil ta atojol te ja'ate. Te jayeb lumetik te ya sna'bonik jba, ya xju' ya kalbey sbiilik: te Egipto sok Babilonia, Filistea, Tiro sok Etiopía. Ta spisilik ainik k'oem ta awolil ja'at, xi' me. Te lum Sión jich me ya x-albot sk'oplal: Ja' in to sok ja' me to ainemik ta awolil stukel, xiik me. Ja' nix te mach'a mero toyol te jich jk'axel yaloj uuke. Te Kajwaltik ya sts'ibuy ta libro te banti ay sbiilik te lumetike, tey ayinemik a, xi' me. Te mach'atik ya ya'iyik k'ayoj sok mach'atik ya ya'iyik ajk'ot ta swenta yutsil yo'tanik ta stojol Dios, jich ya yalik: Te jna ay ta awolil atukel, xiik me. Salmo número 88. Kajwal, ¿bi yu'un ya awilayon? Kajwal, Dios ku'un, koltaywanej ku'un, k'aal ajk'ubal ya jk'ambat koltayel. Tsakbon jk'op te ya jk'oponate, ich'bon ta wenta te jk'ope. Mero bayal te bila ma lekuk julem ta jtojole, mero nopol ayonix sok te lajele. Ya xju' ya yajtayonikix sok te mach'atik lajemike, melel ma'yukix kip jilon ya ka'iy. Ch'aybilonix jilel ta yolil te mach'atik lajemik, jichon te bit'il mach'a lajem ta guerra te yich'ojix mukele, sok jichon te bit'il mach'a ch'ayemix ta awo'tan te ma ba ya yich' koltayel awu'une. La ach'ojonix ochel ta mero sk'ubulil ch'en, ta sk'ubulil yijk'al k'inal. La akojt'esbonix tel ta jba te awilimba. La awak'ix smulon koel te yip sbeel ja'etik awu'une. La awak'ix spijt'eson te mach'a k'ux ya ka'iy jba soke, jich k'oonix awu'un te bit'il mero ma xtuunonixe. Jich k'oemon bit'il jchukel te ma xju' ya skoltay sbae. Ta skaj te bayal ya x-ok'on, yakalix ta tup'el te jsite. Kajwal, ta jujun k'aal ya jk'oponat, ya jtoy jk'ab ta atojol. ¿Ya bal awak' ta ilel jchajp a'telil ta stojolik te mach'atik lajemike? ¿Ya bal xju' ya yalbat xan wokol? ¿Ay bal ya x-albot sk'oplal ta mukenal te bila smelelil awu'un? ¿Ay bal ya x-albot sk'oplal te xk'uxul awo'tan ta yawil lajele? Tey ta yaxinal lajel te banti spisil ya xch'ay ta ko'tantike, ¿ay bal mach'a ya xjul ta yo'tan te bila stojil awu'une? ¿Ay la bal mach'a ya xjul ta yo'tan te jchajp a'teliletik awu'une? Pero te jo'on, Kajwal, ya jk'oponat, ta buen sab ya kalbat wokol ta atojol. ¿Bi yu'un ya awilayon, Kajwal? ¿Bi yu'un ya anak' aba ta jtojol? K'alal to ta jkeremil, ayon tel ta woklajel, sok ayon ta sti'il te lajele. K'axem ku'un bitik mero xiweltik sba te ja'at la awak'bon tel ta jtojole, ma xkujch'ix ku'un ya ka'iy. Te sk'ajk'al awo'tan mero xiweltik sba, k'axem ta jba spisil, la yu'uninonix, mero ya sjoytayon ta spisil ora, jich bit'il te snojel ja'e. La awak'ix k'ubuk ta jtojol te mach'atik k'ux ya ka'iy jba soke, ja' te mach'atik jun ko'tan jba soke. Yo'tik ja' xanix k'ux ya ka'iy jba sok k'oem te yijk'al k'inale. Salmo número 89. Trato yu'un Dios ta stojol David. Kajwal, spisil me ora ya kal ta k'ayoj te mero buen lek awo'tan te ja'ate. Spisil me ora ya jk'ajintayat te jun awo'tane. Ya me jpuk ta alel te sbajt'el k'inal ay te xk'uxul awo'tane. Sok te jun awo'tan te ma'yuk bi ora ya xyana, jich te bit'il ma xyana te ch'ulchane. La apas trato ta stojol te David, k'axel jich la awalbey te tsabil abat awu'une. Spisil me ora ya kak'bat ta jelolin ta muk' ajwalil te patil alnich'anetik awu'une, la awut. Kajwal ku'un, spisil te bitik kuxajtik ta ch'ulchane, ya yalbat yutsil ak'oplal te bit'il ma xyanaj awo'tan, sok ya yalbat yutsil sk'oplal te jchajp a'teliletik awu'une. Kajwal, ma'yuk mach'a ay ta ch'ulchan te pajalat soke. Te mach'a ay yu'elike, ma spajat te ja'ate. Mero muk' Diosat, ayat ta xi'el, joytaybilat yu'un spisil bitik kuxajtik ta ch'ulchan. Kajwal, Dios ku'un te spisil ya xju' awu'une. Ja'at nax ay awu'el sok ak'u'ine te bila smelelil. Ma'yuk mach'a yan jich te bit'il ja'ate. Ja'at ya apas ta mandal te mar jajch'em sk'ajk'al yo'tan, sok ya alamantesbey yip te me jajch' ta bule. La anet' te chambalam te mero xiweltik sba smuk'ul ta ja', jich bit'il winik te lajeme. Ta swenta yip ak'aba' atukel la apuk bael te akontrotake. Te ch'ulchan sok te balumilal awu'un atukel. Ja'at la apas sok spisil te bitik ay tey a. Ja'at la apas te bitik ay ta norte sok te bitik ay ta sur. Bin nax yo'tanik ya sk'ajintayat te wits Tabor sok te wits Hermón. Te ak'ab spisil ya xju' yu'un. Te swa'el ak'ab mero tulan sok ya ayot tsalaw. Te amuk'ul naktijib ja' yiptajib te toj o'tanil sok te bila stojil ya achajbane. Ta swenta spisil te bila ya apase ya xchiknaj a te xk'uxul awo'tan sok te jun awo'tan. Kajwal ku'un, bayal yutsil te lum te bin nax yo'tan ya sna' yalel yutsil ak'oplal sok te chikan k'inal ya xbeen yu'un te sakil k'inal awu'une. Ta awenta atukel te spisil ora bayal yutsil k'inal ya ya'iy bin nax yo'tan yu'un te toj o'tanil awu'une. Ta mero melel ja'at te yipinejat te lum sok te yich'ojbat te at'ujbilale. Te kiptik ya x-esmat ta swenta te yutsil awo'tane. Te Kajwaltike ja' jmajk'iltik stukel. Te muk' ajwalil ku'untik ja' te ch'ul Dios yu'un te Israel. Ta namey tel k'opojat sok ay bila la awak'bey yil ta sitik. Jich la awalbey te a'batetik awu'un te mach'atik jun yo'tanik ta atojole. La jtsaix jtul ta lum ku'un, jtul te ay yip yo'tan sok te ma xiwe, toyol la kak'ix sok koltaybil ku'un. La jtaix ta leel te ka'bat David, la kak'bey ch'ul aceite ta sjol, jich la jtsaix ta muk' ajwalil. Ma'yuk bi ora ya xpasot falta te koltayel ku'un ta stojole, ya me kak'bey yip ta swenta ku'el. Ma me ba ya xmakot yu'un te skontrotak, sok ma stsalot yu'un te mach'atik amen yo'tanike. Ya me jlajinbey te skontrotake, ya me yil te ya kak' ch'ayuk bael, ya me jwuy te mach'atik ay slab yo'tanik yu'une. Ya me smuk'ulin yo'tan te xk'uxul ko'tan sok te bit'il jun ko'tan ta stojole. Jo'on me ta jwenta te ya x-esmaxan te yipe. K'axel me ya kak'bey swentain sok yip spamal te lum k'inal, ja' te jajch'em ta mar Mediterráneo k'alal ta muk' ja' Éufrates. Jich me ya yalbon ta jtojol: Ja'at jtatat, ja'at Diosat ku'un, te ya akoltayon sok te ya akanantayone, xi me. Jo'on me ya kak'bey yich' te bitik ay ta swenta yich'el te ban nich'anile, ja' me toyol ya kak'otuk ta stojol yantik muk' ajwaliletik ta balumilal. Spisil me ora ay xk'uxul ko'tan ta stojol sok te trato jpasot ta stojol stalel me ay. Te patil alnich'anetik yu'un ja' me ya sjelolin ta muk' ajwalil ta spisil ora te jayeb k'aal lek ay te ch'ulchane. Pero teme ya yijk'itaybonik te nopjibal ku'un sok teme ma jichuk ya x-ainik te bit'il kalon mandale, teme ma ba ya yich'bonik ta muk' te mandaliletik ku'un sok teme ma ba ya xch'uunbonik te bitik kaloje, ya me kak'bey majel ta wajch' k'oem swenta castigo teme la skontroinon ta skaj te sbolile. Pero ma xlaj xk'uxul ko'tan ta stojol stukel te David, stalel me jun ko'tan ta stojol. Ma ba ya jlajinbey sk'oplal te trato ku'une, ma me xch'ay ku'un te bila kaloje. Jun nax vuelta jk'axel kaloj swenta bit'il ch'ul Dioson jtukel, ma ba ya jpas ta lot te David. Ja' ya sjelolin ta muk' ajwalil ta patil alnich'anetik yu'un ta spisil te jayeb k'aal lek ay te k'aale. Stalel me ay, jich te bit'il u. Stalel ay te jayeb k'aal lek ay te ch'ulchane, xat. Pero la ach'ayix sok la awilayix te muk' ajwalil atsa'oje, ilinatix ta stojol. La ajinix te trato ta stojol te abat awu'une, la ach'ojbeyix ta lum te skorona. La ajambeyix ta spisil te sjoyob sts'ajkule, la ak'atp'unbeyix ta jinem ts'ajk'etik te lumetik yu'une. Spisil te mach'atik ya xk'axik, ya yelk'anik bael te bila ya smulanike, te spat xuk' ya xlabanot yu'un. Te skontrotak la awak'beyix stoy sk'abik, swenta bin nax yo'tanik te ju' yu'unik tsalawe. La alajinbey yej te spuñale, ma ba la awak' ta tsalaw ta guerra. La alajinbey te yutsilal, la ach'ojbeyix ta lum te smuk'ul naktijibe. La akomtesbey te xkuxlejal, bayal la awak' k'exawuk. Kajwal ku'un, jayeb xan k'aal te anak'o abae. Spisil bal ora yak ta tilel jichuk k'ajk' te awilimbae. Kajwal, na'a me te kom te jkuxlejale, te mach'a pasbil awu'un ma ba jal k'aal kuxul ta k'inal. Mayuk mach'a ya xkuxin te mayuk bi ora ya xlaje. Mayuk mach'a ya xju' skoltaybel sba ta sk'ab te lajele. Kajwal, banti ay te xk'uxul awo'tan te ay ta namey, te jun awo'tan la awalbey ta jamal te David? Kajwal, na'a me te abat awu'un, te bayal mach'atik ya x-uts'inbot yo'tan yu'une. Melel ma xch'ay ta ko'tan te uts'inele. Kajwal ku'un, jich ya yuts'in ko'tantik te akontrotake. Jich ya yuts'inbe yo'tan ta spisil ora te mach'a tsabil awu'une. Bayaluk me yutsil sk'oplal sba jt'el k'inal te Kajwaltike. Jichuk. Salmo número 90. Sba jt'el k'inal ay te Diose, jk'axel nax ay te ants winiketike. Kajwal, ja'at jkanantawanejat ku'untik te jaykaj yakalotik ta k'axel ta k'inale. Te k'alal ma to ayuk a te witstikil, te k'alal ma to ayuk a te lum k'inal sok spisil bitik ay, k'alal ta mero namey sok ja' to k'alal ta patil bael, ja'at ta talel Diosat atukel. Ya awak' sujt'uk ta ts'ubil lum te ants winiketik te k'alal ya awal, k'atp'ujanix ta ts'ubil lum yal snich'nab ants winiketik teme xate. Melel te 1000 ja'wil ta atojol, jich k'oem awu'un te bit'il jun k'aal k'ax te wojeye. Jich nax k'oem te bit'il jun cheb nax ora ta ajk'ubale. Ora nax ya ames bael te ants winiketik, jich nax k'oemik te bit'il waychejele. Jichik te bit'il ch'in wamal te ya xch'ie, ya yak' snich ta sab, pero ta xmal k'aal ya sayub sok ya xlaj. Melel nix a, te sk'ajk'al awo'tan ya slajinotik, ya sjowtesotik. Te jmultik sok te jboliltik jamal chikan ta ilel ta atojol. Melel spisil te jkuxlejaltik ya xlaj ta swenta te awilimbae, te ja'wiletik ku'untik, jich nax ya xk'axik te bit'il ya jik' te ko'tantike. 10 xchan winik ja'wil te kuxlejale, te mach'a ay yip te sbak'etalik, ya xk'otik k'alal ta 20 ja'wil. Pero te toybail yu'un te kuxlejal bayal k'aal, ja' nax ya yak' wokol sok ya yak' a'tel. Te ja'wiletik ora ya xk'axik, ja' nix jich te jo'otike. ¿Mach'a ya sna'be sba te yip te awilimbae? ¿Mach'a ya sna'be sba te sk'ajk'al awo'tane? Ak'a jnoptik yajtael ta lek te jujun k'aal yak ta k'axel ku'untik, swenta yu'un jich ya xk'ot ta jtojoltik a te p'ijil k'ope. Kajwal, sujt'an tel ta jtojoltik, jayeb xan k'aal ya xjalajat. Na'a yo'bolil jbajtik te ababatotike. Nojesawotik ta xk'uxul awo'tan ta jujun k'aal te k'alal ya sakub te k'inale. Jich bin nax me ko'tantik ya xk'ajinotik te jayeb k'aal kuxulotike. Ak'botik bayal ja'wil yutsil k'inal ka'iytik, ja'uk nix pajal sok te jayeb ja'wil yakalotik ta woklajele. Te a'teliletik awu'un sok te awutsilale, ak'botik kiltik te ababatotik awu'un sok te patil alnich'anetike. Ak'a k'otuk ta jtojoltik te yutsil yo'tan Kajwaltik, te Dios ku'untike. Staleluk ma xch'ay awu'un te ka'teltik, Kajwal, staleluk ma xch'ay awu'un, Kajwal. Salmo número 91. Ja' anjibal ku'untik te Kajwaltik. Te mach'a ay ta kanantayel yu'un Dios te mero toyole, te ay ta yaxinal te mach'a spisil ya xju' yu'une, jich ya yal ta stojol te Kajwaltike: Ja'at anjibalat ku'un, ja' nak'jibalat Dios ku'un, te smuk'ulinejat ko'tan, xi me ta stojol. Ja' nax stukel ya xju' ya skoltayat ta bay pejts'etik sok bitik tulan chamelil swenta lajel. Ya me sluts'at ta ye'tal xi' k'oem, jich me jun awo'tan, te bit'il jun yo'tan ta atojol ya me skanantayat, ja' amajk'il k'oem. Ma xaxi' te bitik ya xiwteswan ta ajk'ubal, ma me xiwat yu'un te t'im te ya yich' t'imuyel ta k'aaleltike. Ma me xaxi' te tulan chamel ya xbeen ta ajk'ubal, sok ma me xaxi' te bila ya xmilawan ta olil k'aale. Ay me 1000 ya xlajik ta stojol ak'exen, sok ay me 10,000 ya xlajik ta awa'el. Ja'uk me to, ma'yuk bi ya staat, Nijtebuk te ja'ate. Ja' nax me ya awil te ya x-ak'botik stojik te mach'a amen yo'tanike. Te bit'il awak'oj smuk'ul awo'tan te ja' anjibal awu'un te Kajwaltike, sok te bit'il ja' ya skoltayat te Dios te mero toyole. Jich ma'yuk bila amen ya xtal ta atojol, sok ma x-och chamel ta ana. Melel te Kajwaltik ya stikun tel ch'ul abatetik yu'un, ya skanantayat bayuk ya xbaat. Ya me slikat ta sk'abik, swenta yu'un ma ba ya alajin awakan ta ton. Ya me xju' ya xbeenat k'axel ta bayel león chojetik, sok te chambalemetik ay ta xi'el, sok te jti'awal chanetike. Ya yal te Kajwaltik: Jo'on ya jkoltay lok'el spisil a, ma'yuk bi ya xtaot yu'un, melel k'uxon ta yo'tan, sok ya sna'bon jba. Te k'alal ya sk'oponon, ya me ka'ibe sk'op. K'alal ay swokol, ya me xtalon ta sts'eel, ya me kak' ta libre, ya me kak'bey yutsilal ta ich'el ta muk', ya me kak'bey smulan najt' xkuxlejal ta k'inal, ya me kak'bey smulan ta lek te koltayel ku'une, xi te Kajwaltike. Salmo número 92. K'ayoj ta yalel yutsilal Dios. Kajwal, te mero toyolat, lek ya ka'iy te ya x-albotat ta awutsilal, sok te ya yich' k'ajintayel k'ayoj ta swenta awich'el ta muk'e. Ya kalbey sk'oplal ta sab te smuk'ul xk'uxul awo'tan, sok ya kalbey sk'oplal ta ajk'ubal te bit'il jun awo'tan ta jtojol. Ya me kal ta swenta sk'op te bitik ay skuerdail, te arpa t'ujbil sk'op, sok te yantik músicaetike. Kajwal, ja'at awak'obon yutsil ko'tan yu'un te awa't'ele, te a'teliletik awu'un ya snojesbonik yutsil ko'tan. Kajwal, mero muk'ik ta yalel te awa't'ele, mero muk' te bitik ay ta awo'tane. Ja' nax te mach'atik ma sna'ik k'inal, ma xk'ot ta yo'tan stukelik. Te mach'atik amen sok ya'telik, ya xch'iik ta ora jich bit'il wamal, pero ja' nax me ya xch'iik yu'un te ya yich'ik jinel swajt'el k'inale. Yan te ja'at Kajwal, swajt'el k'inal ayat ta toyol. Kajwal, ja' mero smelelil te ya yich'ik jinel te akontrotake, ta spisilik te mach'atik amen ya'telik, ya me yich'ik pukel bael. Ja'at ya atoyesbon kip, jich ya xk'ot kip te bit'il yip toro, sok ya amalbon perfume ta jol. Ya me kil bit'il ya xyalik te jkontrotak, ya me ka'iybey yajk'anik te mach'atik amenike. Te mach'atik lek ya'telik, ya xnichinik k'oem jichuk palma, sok ya xch'iik jich te bit'il cedroetik ta Líbano. Ts'unbilik k'oem ta templo yu'un te Kajwaltik, ya xnichinik ta yutil templo yu'un te Dios ku'untike. Ya to sitin k'oem teme mamalix ae, puersa tulanik ta yalel sok stalel yaxik. Ya yalbeyik sk'oplal te Kajwal te ja' jkanantaywanej ku'un, te toj yo'tan, te ma'yuk bila amen ya spase. Salmo número 93. Ja' muk' ajwalil te Kajwaltik. Te Kajwaltik ja' muk' ajwalil. Te Kajwaltik sk'u'inej yutsilal sok joytaybil ta yu'el. Ja' la yak'bey yiptajil te balumilal swenta yu'un ma stij sba. Kajwal, ta sjajch'iwal to stalel ay yiptajib ta lek te amuk'ul naktijibe, te ja'at ta talel ayat swajt'el k'inal. Kajwal, te muk' ja'etik tulan ya xk'opojik, sok mero muk' ya swiles sbaik sok te yipe. Yan te ja'at Kajwal te ayat ta toyol, kajal xan awo'el a te bit'il yip sbul te mare, sok te bit'il ya xk'opoj te mare. Kajwal, te mandaliletik awu'un mero ma xch'ay stukelik, te ach'ul utsilal ja' xch'alil swajt'el k'inal te templo awu'une. Salmo número 94. Kajwaltik jchajbanwanej ta balumilal. Kajwal, ak'a aba ta ilel, ja'at Diosat te ya awak'bey spakol. Ja' jchajbanwanejat ta balumilal atukel. Jajch'an tel, la', ila aba sok te mach'atik stoyoj sbaike. Ak'beya stojik te bit'il ya sk'ane. Kajwal, jayeb me k'aal te bujts'an nax yo'tanik te mach'atik amen yo'tanike. Spisil te mach'atik amen ya'telik, j-ixta k'opetik sok jtoy baetik, kajal yak'oj sbaik. Kajwal, ya sjinik te lum awu'un, ya yak'bey swokolik te mach'atik awu'une. Ya smilik te me'ba antsetik sok te jyanlumetik. Ya yak'ik ta lajel te mach'atik me'ba alaletike. Ya skuyik te ma xyil te Kajwaltike. Ya yalik te ma sna' stojol te Dios yu'un Jacob. K'otuk ta awo'tanik, ja'ex ants winiketik te jich nax ayex ta k'inal, te ma'yuk bi ya xk'ot ta awo'tanike. ¿Bi ora ya ana'ik stojol? ¿Ya bal akuyik te ma xya'iy stojol te mach'a la spas te jchikintike? ¿Ya bal akuyik te ma xyil te mach'a la yak' te jsitike? ¿Yu'un bal ya akuyik te ma xyak' castigo te mach'a ya stojtes te nacionetike? ¿Yu'un bal ya akuyik te ma sna' stojol te mach'a ya sp'ijubtes te ants winike? Te Kajwaltik ya sna'be yo'tan te ants winiketik te tojol nax te bila ya snop ta yo'tanike. Kajwal, bin nax me yutsil te mach'a ya atojtes sok te ya awak'bey te p'ijubtesel awu'une. Swenta yu'un ma'yuk bi ya xk'opoj yo'tan yu'un te k'alal ya xk'ot yorail te wokole, te jich ora ya xjok'bot smukenal te mach'a amen yo'tane. Te Kajwaltik ma ba ya spijt'es te lum yu'un ma xyijk'itay jilel stukelik te mach'atik yu'unineje. Te chajbanel ya xtojob ta chajpajibal sok spisil te mach'a lek yo'tan ya me st'unik. ¿Mach'a ya xjajch' tel te ya xk'opoj ku'un ta skaj te mach'atik amen yat'elike? Te manchuk la skoltayon te Kajwaltik, ayonix ta bay ch'abal nax k'inal yu'un lajel te jichuke. Te bi ora la kal: Ya xbilts'uk kakan te xo'one, te xk'uxul awo'tan Kajwal, tal skoltayon te tulan ya jtejk'an jbae. Te k'alal ayon ta mel-o'tan yu'un a te bayal bitik ya xk'opoj ko'tan yu'un, te ya yuts'inbon te jole, ja'at ya amuk'tesbon ko'tan sok ya awak'bon sbujts' ko'tan. Te ja'at ma xju' ya ajoin te mach'atik ma stojiluk ya xchajbanwanej, te ma lekuk ya x-a'tejik sok te ma ja'uk ya stuuntesik te mandaliletike. Ya xchajbanbeyik sk'oplal te mach'a mayuk bila amen spasoj, ya yak'ik bael ta lajele. Yan te Kajwal ja' anjibal ku'un stukel, te Dios ku'un muk'ul toyol ton k'oem te ya skoltayone. Te Kajwal ya me sjin ta jk'axel te mach'atik amenik ta skaj te ma lekuk te bitik ya spasike, te Dios ku'un ya me sjin ta jk'axel. Salmo número 95. K'ajintaytik Kajwaltik sok yutsil ko'tantik. La'ik, la jk'ajintaytik Kajwaltik sok yutsil ko'tantik. K'ajintaytik te ja' jkanantaywanej sok te ja' jkoltaywanej ku'untike. Ochokotik bael ta stojol ta yalel wokol, sok ak'a jk'ajintaytik k'ayojetik ta yich'el ta muk'. Melel te Kajwaltike ja' muk' Dios stukel, ja' muk' ajwalil yu'un spisil te ch'ul abatetike. Ja' ay ta sk'ab te snajt'il koel te lum k'inale, sok ja' yu'un te mero toyol witstikile. Te mar ja' yu'un, melel ja' la spas stukel, sok ja' la spas ta sk'ab te takin lum k'inale. La'ik, la jkejaj jbajtik ta sch'uunel, ak'a kalbetik wokol ta stojol te Kajwaltike. Melel ja' la spasotik stukel, melel ja' Dios ku'untik sok ja' lumotik yu'un. Chijotik k'oem te yak'ojotik ta yax-akiltik yu'une. Yo'tik, ay awa'iyik stojol te bi ya yal te Kajwaltik. Ma me xawak' tulanubuk awo'tanik jich bit'il la yich' pasel ta Meriba, jich te bi k'aalil k'ot ta pasel ta Masah ta jochol takin k'inal. Ja' te k'alal la yilbonik ko'tan te antiguo ame-atatik, manchuk me la yilbonik te a'teliletik ku'une. Cha'winik ja'wil ilinon yu'un te alnich'an ku'une, sok jich la kal yu'un: Te ants winiketik k'ejel baem yo'tanik a, ma xch'uunbonik te mandaliletik ku'une. Ja' swentail te la kal ta jamal ta sk'ajk'al ko'tan, te jk'axel ma me x-ochik ta bay awilal ku'un ta swenta kux-o'tan xoon yu'unik. Salmo número 96. Yach'il k'ayot ta stojol Kajwaltik. K'ajintayey Kajwaltik ta yach'il k'ayoj. K'ajintayey Kajwaltik, apisilik te nainemex ta balumilale. K'ajintayey Kajwaltik, lekuk me sk'oplal awu'unik. Jujun k'aal albeyaik sk'oplal ta bayuk te kolel yu'une. Albeya sk'oplal yutsil sok te jchajpnax bitik spasoje. Albeyaik sk'oplal ta stojol spisil ta jchajp te lumetike. Melel te Kajwaltik muk' ta yalel, sok mero jich ya sk'an albeyel yutsil sk'oplal stukel. Xiweltik me sba yu'un spisil a te yantik kuybilik ta Diose. Te diosetik yu'un te yantik lumetik ma'yuk sk'oplalik ta jk'axel. Yan te Kajwaltik ja' la spas te ch'ulchane. Yich'oj bayal xojobil sok yutsilal, ay yu'el sok t'ujbil yutsilal ta ch'ul templo. Ja'ex chajbal chajb na ta lumetik, albeyek yutsilal te Kajwaltik, albeyek yutsil yu'el sok xojobil. Ak'aik ta ich'el ta muk' te Kajwaltik te bit'il jich ya sk'an pasele. Ochanik bael ta templo sok ma jt'aniletik yu'un. Kejana abaik ta stojol Kajwaltik ta t'ujbil templo yu'une, xiwanik me ta stojol ta apisilik. Albeyaik te nacionetik te ja' muk' ajwalil stukel te Kajwaltike, ja' la yak'bey yiptajib te balumilal swenta yu'un ma stij sba, ja' te pajal yak ta mandal ta stojol te lumetike. Binuk nax me yo'tanik te ch'ulchan sok balumilal, ak'a awunuk sok yip te mar sok spisil te bitik ay yu'une. Binuk nax me yo'tanik te lum k'inal sok spisil te bitik ay yu'un, ak'a awunuk yu'un sbuts' yo'tanik te te'etik ta stojol te Kajwaltik te ya xtale. Yak, ya me xtal mandalajuk ta balumilal, ya xmandalat ta stojol te lumetik ta k'inal. Toj te mandaltesel yu'un sok puro ta smelelil. Salmo número 97. Muk' ajwalil te Kajwaltik. Ja' muk' ajwalil stukel te Kajwaltike, binuk nax me awo'tanik, ja'ex te lum k'inalexe. Binuk nax me awo'tanik te ch'in k'inalex, te joytaybilex ta mar te ma p'isbiluk awajtalule. Joytaybil yu'un ijk'al pimil tokaletik te muk' ajwalile, te toj o'tanil sok te bitik toj ya xchajbane. Ja' ipajem k'oem yu'un a te smuk'ul naktijibe. K'ajk' te ya xneela bael yu'un, ja' ya xchik'at te mach'atik jkontroinwanejetik te joytaybil yu'une. Te tsantsewaletik yu'un ya sakubtes balumilal, te k'alal ya yil te balumilale ya xnijk' yu'un. Te bistikil ya x-ulubik jichuk cha'bek ta stojol Kajwaltik, ja' te yajwal balumilale. Te ch'ulchan ya yalbe sk'oplal te toj yo'tane, spisil te lumetik ya yilbeyik yutsilal te xojobile. Ma'yukik ta k'inal ya ya'iyik te mach'atik xch'uunejik te lok'ombaetik, ja' te mach'atik stoyoj sbaik yu'une. Spisil te bitik kuybil ta Dios ya stinan sbaik ta stojol. Kajwal, te Sión sok te lumetik yu'un Judá, bin nax yo'tanik yu'un te bitik chajbanbil awu'une. Melel te ja'at Kajwal te toyolate, ayat ta toyol ta sba te balumilal, mero atukel kajalat yu'un spisil te bitik kuybil ta Diose. Te Kajwaltik k'ux ta yo'tan te mach'a ya yilay te bila ma lekuke, ya skanantaybe xkuxlejal te mach'atik jun yo'tanik ta stojol, sok ya yak' ta libre te k'alal ya x-och ta sk'ab te mach'a amene. Te luz ya xtil ta stojol te mach'a lek yo'tan, te sbujts' o'tanil ay ta swenta te mach'atik toj yo'tane. Binuk nax me awo'tanik ta swenta te Kajwaltik, ja'ex te lek awat'elik, albeyik me lek sk'oplal te xch'ul wi'ile. Salmo número 98. Kajwaltik la ya'iyix stsalaw. K'ajintayey Kajwaltik ta yach'il k'ayo, yu'un chajp nax a te yat'el spasoje. La ya'iyix stsalaw ta smuk'ul yu'el sok te xch'ul k'abe. Te Kajwaltik la yalix ta bayuk te la ya'iyix stsalawe, la yak'ix ta ilel ta stojol lumetik te toj yo'tan stukele. Ma ba ch'ayem te xk'uxul yo'tan sok te bit'il jun yo'tan ta stojol te lum Israel yu'une. K'alal to ta slajibal bael balumilal, ilotix te bit'il jtsalwanej stukel te Dios ku'untike. K'ajintayek Dios sok yutsil awo'tanik ta apisilik te nainemex ta balumilal. Jamaluk nax me k'inal awa'iyik sok yutsil awo'tanik, sok k'ajintayik ta k'ayo. K'ajintayik ta k'ayojetik te Kajwaltike, sok arpa sok te yantik bitik ay skuerdaile. K'ajinanik sok yutsil awo'tanik ta stojol Kajwaltik, te ja' muk' ajwalile. K'ajinanik sok te bitik ya xk'opojik te ya yich'ik ok'esinele. Ak'a me awu'unuk te mar sok spisil bitik ay yu'un, te balumilal sok te mach'atik tey nainemik a. Ak'a me spak' sk'abik te muk' ja'etik, junuk me ak'a yak' sbaik ta aw te bistikil yu'un sbuts' yo'tanik ta stojol te Kajwaltik. Melel ya xtal ta mandalteswanej ta spamal balumilal, ya xmandalat ta swenta stojil o'tanil sok mero pajal ya xk'uxtaywan. Salmo número 99. Kajwaltik muk' ajwalil mero toyol yat'el. Te Kajwaltik ja' muk' ajwalil stukel, ya xnik' te lumetik yu'une. Nakal ta smuk'ul naktijib ta sba te querubinetike, ya xnik' te lumetik sok spamal balumilal. Te Kajwaltik muk' sk'oplal ta wits Sión, toyol ay ta stojol spisil te lumetike. Ayuk me ta alel yutsil sk'oplal te muk' stukel sok te xiweltik nax sba. Ja' ch'ul Dios stukel. Ja'at muk' ajwalilat te bayal awu'el, te lek awo'tan yu'un te bila toj ta pasele. Ja'at la achajban te pajal ay ta k'uxtayel te ants winiketike. Lek yakat ta xchajbanel sok ta stojtesel te snich'nab Jacob. Albeyek yutsil sk'oplal Kajwaltik te Dios ku'untik, kejan abaik ta stojol. Ja' ch'ul Dios stukel. Te Moisés, Aarón sok ta spisil te sacerdoteetik yu'un Dios, sok te Samuel, jun ayik sok te mach'atik la yalbeyik yutsil te sk'oplale. Te Kajwaltik la sjak'bey sk'op ta spisilik te k'alal la sk'ambeyik te koltayel yu'une. Te Dios k'opo sok k'alal to ta bay xtomet te tokale, la sk'otesik ta pasel te mandalil te ak'botik yu'une. Kajwal, Dios ku'un, ja'at la ajak'bey te sk'opike, ja'at te Diosat yu'un te jpas perdone. Pero la nix awak'bey castigo yu'un te bitik amen la spasike. Albeyek yutsil sk'oplal te Kajwaltik, ja' te Dios ku'untik, kejan abaik ta stojol ta bay te ch'ul wits yu'une. Te Kajwaltik Dios ku'untik, ja' ch'ul ajwalil stukel. Salmo número 100. Kajwaltik la spasotik yu'unotik. K'ajintayek sok yutsil awo'tanik te Kajwaltik, ja'ex te nainemex ta spamal te balumilale. Sokok me yutsil awo'tanik ya akejan abaik ta stojol Kajwaltik, awunanik, binuk nax me awo'tanik te ya xtalex ta stojole. Na'beyaik sba te Kajwaltik te ja' Dios stukele, ja' la spasotik, ja' yu'unotik, lumotik yu'un, sok chijotik k'oem te yak'ojotik ta yax akiltik yu'une. La'ik ta bay te ti'nailetik yu'une, ochanik ta templo, ya jk'ajintaytik k'ayojetik ta yalel yutsil sk'oplal sok ta yalel wokol. Albeyek wokol, albeyek yutsil sk'oplal te yo'tane. Melel te Kajwaltik mero lek yo'tan stukel, te xk'uxul yo'tane sbajt'el k'inal ay, sok te bit'il jun yo'tan ta jtojoltik ma'yuk slajibal yu'un. Salmo número 101. Te muk' ajwalil la yal ta jamal sk'op ta stojol Dios. Ya jk'an ya kalbey yutsil sk'oplal te xk'uxul awo'tan sok te toj awo'tan atukele. Kajwal, ya jk'an jk'ajintayat. Ya jk'an toj ya x-ainon ta k'inal, bi ora ya xtalat ta jtojol. Ma'yuk bila amen jpasoj, ni ta jna. Ma me xju' ya kak' jsit ta stojol te bila amene. Ya kilaybey yat'el te mach'atik ma junuk yo'tan ta stojol Dios, ma me xkak' xtal ta jtojol. Ma me sk'an ko'tan ta yalel te bila ma lekuk ta pasel, ma jk'an jpas ni jtebuk te bila amene. Ya me jkom te mach'atik muken ya slebeyik smul te spat xujk'e, ma jk'an te mach'a toyba sok te muk' ya yak' sbae. Ja' ya kak' bael jsit ta stojol te mach'atik jun yo'tanik, swenta yu'un joy me jba sok. Ja' nax me ya yak' sba ta abatinel ku'un te mach'a toj ay ta k'inal sok te xkuxlejale. Yan te mach'a ay lo'laywanej ta yo'tan, ma'yuk yawil ta jna te ajwalilone, ma'yuk ni jtuluk te mach'a ya spaslot te ya xju' x-ain ta jtojole. Jujun k'aal yak ta ch'ayel bael ku'un ta spisilik te mach'a amenik ta jlumale. Ya me jch'oj lok'el ta bay muk'ul lum yu'un Kajwaltik ta spisilik te mach'atik amen yat'elike. Salmo número 102. Ya sk'opon Dios mach'a ay swokol. Kajwal, aybon awa'iy stojol te ya jk'oponate, ya me awak' te ya xk'ot ta atojol te kawe. Ma me xanak' asit awelaw ta jtojol te k'alal ya ataon te ayon ta woklajele. K'uxtayawon, aybon awa'iy stojol te jk'ope. Ya me ajak'bon jk'op ta ora te k'alal ya jk'oponate. Te jkuxlejal jich ya xtub bael bit'il ch'ael, Te jbakel jich ya kal ta tilel ya'iyel te bit'il ak'ale. Te ko'tan ma'yukix yip ta yalel, yak ta bakubel jichuk ak. Ma'yukix bi ya sk'an ko'tan, ma xmalix te jwe'ele. Te jnuhk'ule la slap'isbaj sok jbakel ta skaj te bayal ya x-ajk'anajone. Jich k'oemon te bit'il xkumut ta jocholtakin k'inal, jich k'oem bit'il xkumut te ya xnain ta antiguo ts'ajk'etike. Ma xwayonix, jichon bit'il mut ta jolnaj te stukel aye. Te jkontrotak ya yuts'inonik spisil ora, sok ja' ya stuuntesik ta bolk'optaywanej te jbiile. Ja' we'elil k'oem ku'un te tan yakon ta slo'ele, te bila ya kuch'e kapalil sok ya'lel jsit. Ta skaj awilimba sok sk'ajk'al awo'tan. La atoyesbon jk'oplal swenta yu'un ya ach'ojon koel ta patil. Te jkuxlejal jk'axel nax ay jichuk axinal, yakalon ta bakubel jichuk ak. Yan te ja'ate Kajwal, muk' ajwalilat sba jt'el k'inal, ma'yuk bi ora ya xlaj ak'oplal ta na'el atukel. Jajch antel, na'beya yo'bolil sba te lum Sión, melel k'ot mey sk'aalelal, yorailix te ya apasbey perdón. Te abatetik awu'un k'ux ta yo'tanik te tonetik yu'un Sión, k'ux ya ya'iyik ta yalel te bit'il jinemixe. Spisilik te muk' ajwaliletik yu'un nacionetik ta balumilal, ya me yich'beyik ta muk' yutsilal te Kajwaltike. K'alal ya yich' cha'pasel te lum Sión, ya me xchiknaj yutsilal. Sok k'alal ya sk'opon Dios te mach'a pijt'eme, ya me x-aybot stojol sk'op te ya yalbeyik wokole. Ya me yich' ts'ibuyel jilel ta swenta kajal kaj bael te patil alnich'anetike, swenta yu'un jich me ya yalbeyik yutsil sk'oplal Kajwaltik te mach'atik ya x-ayinik baele. Te Kajwaltik la yil tel k'alal to ta ch'ulchan te balumilale, k'alal ta toyol ta bay ch'ul awilal yu'un, swenta yu'un ya skoltay te mach'a ayik ta ajk'an ta chukel, sok ya yak' ta libre te mach'atik kechelikix ta lajele. Jich yu'un ta Sión, ja' te lum Jerusalén, ya me yich' pukel yutsil sk'oplal Kajwaltik. Te k'alal ya stsob sbaik tel spisil yajwal nacionetik te ya skejan sbaik ta stojole. Ja' la spojbon kib ta olil be, kom la yak'bon te jkuxlejale. Jich yu'un la kalbey: Dios ku'un, ma me oliluk to nax ay jkuxlejal a te ya awik'on baele, xon ta stojol. Te ja'wiletik awu'un ma'yuk slajibal. Ja'at la awak'bey yiptajib te balumilal ta sjajch'ibal, ja'at nix atukel la apas te ch'ulchane. Ta spisilik jk'axel ya xlajik stukelik, yan te ja'at atalel kuxul ya xjilat atukel. Spisil k'unk'un ya xlajik ta jk'axel jichuk k'u'il, ja'at nix ya ajeltay, jich jeltaybil ya xjil awu'un. Jich k'oem te bit'il mach'a ya sjeltay te sk'u'e. Ja'uk me to atalel ayat atukel, te ja'wiletik awu'un ma xlaj stukel. Jich jun nax yo'tan ya x-ainik awu'un te sts'umbal te abatetik awu'une. Ja'at atukel ya anajk'an ta atojol. Salmo número 103. Ya kalbey yutsil sk'oplal Kajwaltik. Ya kalbey yutsil sk'oplal Kajwaltik ta spisil ko'tan, ta spisil jch'ulel ya kalbey yutsil sk'oplal te xch'ul biile. Ya kalbey yutsil sk'oplal Kajwaltik ta spisil ko'tan, ma ba ya jch'ay ta ko'tan te k'uxtayel yu'une. Ja' te ya spasbon perdón yu'un spisil te bitik ma lekuk jpaso, ja' te ya slawantesbon spisil te jchamel. Ja' te ya yak'bon ta libre jkuxlejal te ma xboon ta mukenal, ja' te mero k'ax nojel xk'uxul yo'tan ta jtojol. Sok te t'ujbil ya xk'uxtayone. Ja' te lek ya snojesbon jch'ujt, sok ja' te ya x-ach'ubon yu'un jich bit'il águila. Te Kajwaltik ya xchajban ta smelelil te mach'atik ya xwoklajik yu'un te uts'inele. La yak'bey yil te sbe sok te yat'el ta stojol Moisés sok ta stojol lum Israel. Te Kajwaltik t'ujbil yo'tan sok ya sna' yo'bolil jbajtik. Ts'ikojbojtik jboliltik sok ay xk'uxul yo'tan ta jtojoltik spisil ora. Mayuk bay tulan komel ya kich'tik yu'un spisil ora. Ma sbajt'eluk k'inal ilinem. La yak'botik jtojtik te jmultik sok te bitik ma lekuk jpasotik. Pero ma ba staojix te bit'il ya sk'ane. Mero muk' xk'uxul yo'tan ta stojol te mach'atik ya yich'ik ta muk', jich bit'il muk' sjamalul ch'ulchan ta sba te balumilale. Te mulil ku'untik k'ejel la yak'botik bael ta jtojoltik, jich najt' yak'oj bael bit'il snajt'il yiloj sba sok slok'ib k'aal te smalib k'aale. Te Kajwaltik ya xk'uxul yo'tan ta stojol te mach'atik ya x-ich'ot ta muk' yu'unik, jich bit'il tatil te k'ux ya ya'iy ta yo'tan te snich'nabe. Ja' ya sna' stukel te bila pastajemotik a, ya sna' ta lek te bit'il ts'ubil lumotike. Te jkuxlejaltik jich k'oem bit'il ak, ya xnichin jich te bit'il ja'mal nichime. Pero ora nax ya xmajot ta ik', jich ya xch'ay ta jk'axel. Sok ma'yuk mach'a ya sna' xan te nichime. Yan te xk'uxul yo'tan Kajwaltik, sbajt'el k'inal ay ta stojol te mach'atik ya yich'ik ta muk'e. Te stojil yo'tan ma'yuk slajibal ta stojol spisil ta kajal kaj te alnich'anetik. Ja' te mach'atik ya sna'ik spisil ora te trato yu'un, sok te ma xch'ay ta yo'tanik xch'uunel te smandale. Te Kajwaltik yak'oj smuk'ul naktijib ta ch'ulchan, ja' muk' ajwalil yu'un smandaltesel ta spisil. Albeyaik yutsil sk'oplal Kajwaltik, ja'ex ch'ul abatetik te tulan ay awat'elike. Ja'ex te ya ach'uunik spasel te bila ya yalbexe, melel awat'elinejik xch'uunel smandal. Albeyaik yutsil sk'oplal Kajwaltik apisilik te abatexe, te ayex ta abatinel yu'un sok te ya apasbeyik te sk'anjel yo'tane. Albeyaik yutsil sk'oplal Kajwaltik ta spisil te bitik chiknajem yu'un, sok spisil ta jchajp ta bay swentaineje. Ya kalbe yutsil sk'oplal Kajwaltik ta spisil ko'tan. Salmo número 104. Yalel yutsil sk'oplal jpaswanej. Ya kalbe yutsil sk'oplal Kajwaltik ta spisil ko'tan. Kajwal, Dios ku'un, mero k'ax muk'at atukel. Ja' ak'u'ine te yutsil axojobil te ya xtil ta yalele. Potsolat ta axojobil, jich k'oem te bit'il ak'u'e. Ja'at la alich' bael jichuk pak' te ch'ulchane. Ja'at la awak'be yiptajib ta sba ja' te oyetik yu'un te anaj ta toyole. Ja' k'atp'ujem ta karreta awu'un te tokale, ya xbeenat ta xik' te ik'e. Te ik'etik ja' jbentese k'opetik awu'un, te k'ajk'etik ya xtilik ja' abatetik awu'un. Ja'at la awak'be yiptajib te balumilal, swenta yu'un mero ma stij sba ta yawil. Te mar te najt koel te sna'bilale, la smuk te balumilale, jich k'oem te bit'il sk'u'e, la smuk te witstikil te ja'e. Pero la apas ta mandal atukel, jich bajt', animal bajt' ta anel k'alal la ya'iybat stojol ak'op te jich k'oem te bit'il chawuk. Mo bael ta witstikil sok ko bael ta xatlejal, te bajt' ta yawil te la awak'bey yile. Ta bay la awal mandal te ya xkejch'aje, ma xjelawix a, swenta yu'un ma xcha'muk xan te balumilale. Ja'at ya atikonbey tel ya'lel te slok'ib ja'etik, ja' ya x-okin bael ta muk' ja'etik ta yolil te witstikile. Ja' ya yuch'ik te ja'mal chambalametik, jich ya xch'ay takinti'il ya ya'iyik te ja'mal burroetike. Ta sti'il ja'etik ya spas pechechik te mutetik ya xwilik ta toyole, ya xk'ajinik ta yolil sk'ab te te'etike. Ja'at nix ya awak'bey tel ya'lel te witstikile, k'alal to ta ana ta toyol ya xtal awu'un. Te tulan ya xtal ta ch'ulchan te ja'ale, jich ya abujts'antesbey yo'tan te lum k'inale. Ja'at ya awak' ch'iuk te akiltik ya swe'ik te chambalametik, sok ya awak' ch'iuk te awal ts'unubil te ya xtun yu'un te ants winiketik te ya slok'es a te swe'ele. Ja' te waj te ya x-ak'bot yip yu'un, sok te vino te ya xbujts'naj yo'tan yu'un, sok te aceite te ya x-ach'ub yelaw yu'un. Ya xch'ab takinti'il ya ya'iyik te te'etik, ja' te cedroetik ta Líbano te la sts'un te Kajwaltike. Te ya yak' spechechik a te ch'in ja'mal mutetik, sok ta tajaltik nainemik te muk'ul che'ex akan smutil ja'etike. Ta toyol witstikil ya xnainik te ja'mal tentsunetik, ta muk'ul tontikil ya snak' sbaik te kojt'ome. La apas te uj ta swenta sp'isibal tiempo, te k'aal ya sna' te bi ora ya sk'an xch'ay baele. La alich' tel jichuk ijk'al pak' te ajk'ubale, jich ya xlok' tel te ja'mal chambalametik. Te león chojetik ya x-awunik yu'un te yakuk staik ti'bal sti'ik, ya sk'anbeyik Dios te yakuk x-ak'bot swe'elik yu'une. Yan te k'alal ya xlok' tel te k'aale, ya xbajt'ik, ya xba smejtsan sbaik ta bay nail ch'entikil. Jich ya xlok' tel te ants winiketik, ya x-ochik ta a'tel. ya x-a'tejik ja' to k'alal smalel k'aal. Kajwal, ma p'isbiluk nax te bitik la apasoje, ta spisilik la apas sok sp'ijil la awo'tan, nojelik ta balumilal spisil te bitik la achiknantese. Te ay te mar te muk' sjamalul sok snajt'il, ta bay ya x-esmajik muk'ul chambalametik sok ch'in chambalametik te ma xju'ix ta ajtayele. Tey ya xbeenik a te barcoetik sok te ay a te Leviatán, ja' te chambalam te k'ax muk' ta yalel te la apas, yu'un ya xtajinat soke. Ta spisilik ya smaliyat yu'un ya awak'bey swe'elik ta mero yorail. Ja'at ya awak'bey jich ya stamik, ya awak'bey ta ak'ab jich ya xnoj xch'ujtik ta lek. Teme ya ana' k'ak' sit awelaw ta stojolik, ya xiwik. Teme ya apojbey te ik' yu'unik, ya xlajik. Jich ya xcha' sujt'ik ta ts'ubil lum ta yan vuelta. Yan teme ya awak'bey te ik' yu'un te xkuxlejale, jich kuxul ya xjil, sok jich ya x-ach'ub yutsilal awu'un te balumilale. Te yutsil xjojobil Kajwaltik swajt'el k'inal ay, bin nax yo'tan yu'un te bitik la xchiknantese. Te balumilal ya xnik' te k'alal ya yil stukele, ya yak' lok'uk xch'ail ta witstikil te k'alal ya stij stukele. Te jayeb k'aal kuxulon bael ta k'inal sok jkuxlejal, ya jk'ajintay Kajwal te Dios ku'une. Te ayuk bit'il lek yo'tan Kajwal yu'un te bila ya jnop ta ko'tan, melel ja' nax stukel te tey ya jta sbujts' ko'tan ae. Ak'a tubuk ta jk'axel ta balumilal te jmulawiletike, ak'a ch'ayuk ta jk'axel te mach'a amenike. Ya kalbey yutsil sk'oplal Kajwaltik ta spisil ko'tan, bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 105. Yat'el Dios ta skaj Israel. Albeyaik me yutsilal te Kajwaltike, albeyaik sk'oplal ta bayuk te sbiile. Ak'beyaik me sna' yantik lumetik te yat'ele. K'ajintayaik me k'ayojetik swenta yich'el ta muk' awu'unik te Kajwaltike. Albeyaik me te bila muk'ik spasoje. Ja'uk me toyol awo'tanik yu'un te xch'ulbile, binuk nax me yo'tanik te mach'atik yak sleelik te Kajwaltike. Leaik te Kajwaltik sok te yu'ele, leaik ta spisil ora te Kajwaltike. Ma me xach'aybe ta awo'tanik te jchajp a'teliletik muk'ik spasoje, sok te bila chapal yalobey sk'oplale. Ja'ex te sts'umbalex Abraham te a'bat yu'un Kajwaltik, te sts'umbalex Jacob te tsabilexe. Ja' Kajwaltik stukel, ja' Dios ku'untik, ja' ya smandaltes stukel spisil te k'inale. Manchuk me ya xk'ax 1000 ta jkaj ants winiketik, pero ma'yuk bi ora ya xch'ay stukel te bila yalot ta trato yu'une. Ja' te k'op xchapoj sok Abraham, te bila jk'axel yalot ta stojol Isaac. Sok te ja'nix jk'axel yalot ta stojol Jacob, ja' trato k'ot swajt'el k'inal ta stojol te lum Israel. Te jich la yale: Ya kak'bat te sk'inal Canaán, te ja' awu'un ya xk'ot, te xie. Manchuk teme ma'yuk tsobolik a, ch'in jchajp yan lumetik k'otik ta lum k'inal, te k'axik tel ta jujun nación, sok ta stojol jujujtul muk' ajwalil. Pero Dios ma ba ak'otik ta uts'inel yu'un la skom te muk' ajwaliletike. Ma me xakontroinik te mach'atik tsabil ku'une, ma me xawuts'inbonik te j-alwanejetik ku'une, xi'. Tey ta k'inal la yak' taluk wi'nal, la spojbey spisil swe'elik. Pero la sneltesbey bael ta stojolik te José, ja' te la yich'chonel bael ta mosoile. Ejch'ena yakan ta chukel ta cadena, la xojbeyik tak'in ta snuk'. Pasot ta prueba yu'un te bila albot yu'un Kajwaltik te José. Te muk' ajwalil te bayel mach'a swentaine, la yal mandal te ya yich' koltayel lok'el. La yak'bey yat'el ta ajwalil ta sna, yu'un ya swentainbey spisil sbiluk. Swenta yu'un ya sp'ijubtes te jwentainwanejetik sok te mamaletik yu'un te lume. Patil tal Israel, ja'nix te Jacob swi'ile, nain ta Egipto te ma slumaluk, nain ta sk'inal Cam. Dios la yak'esmajuk te lum yu'un, k'ax jich yip k'ot yu'un a te bit'il egipcioetike. Pero la yak' ta kontroinel yu'un egipcioetik te lum yu'un, la yak' ta lo'layel te a'batetik yu'une. Ja' yu'un te Dios la stikun te ya'bat Moisés sok Aarón te tsabil yu'une. La yak'bey ta swentaik spasel seña yu'el, muk' sok jelaben yutsil sk'oplal bila la spasik ta sk'inal kam. Dios la stikun bael yijk'al k'inal y jk'ub k'inal yu'un ta bayuk. Pero te egipcioetik ma ba la yich'beyik ta muk' te sk'ope. La sk'atp'umbey ta ch'ich' te ja'etik yu'unik sok la slajinbey xchayul te ja'etike. La yak' esmajuk xch'uch'etik ta spamal sk'inal Egipto hasta och ch'uch'etik ta swayib te muk' ajwalile. K'opot te Diose. La yak' ochuk bayal ja'etik sok us pujk'ik ta spamal sk'inal Egipto. Ma la stikun ja'al, ja' la stikunbat sok tsantsewal te ya xlem ta banti sk'inalik. La slajinbey ts'usubil sok higueraetik, la slajinbey spisil te te'etik ta Egipto. K'opoj te Diose, tal bayal k'ulubetik, ma xju' ta ajtayel yu'unik. La slo'ik spisil wamaletik ta k'inal sok spisil jayeb bitik kolemik. Sok tey ta Egipto la yak' lajuk spisil te ba'alaletik yu'un te egipcioetike. Te Diose patil la yik' lok'el telum yu'un, yich'ol lok'el oro sok plata ta spisil ta jchajp sts'umbal Israel, ma'yuk la sta falta. Binax yo'tanik yu'un te egipcioetik te lok'ik bael te israeletike, melel bayal yakalik ta xi'el. Dios la stin bael tokal ta sbaik swenta smajk'ilik yu'un. Ta ajk'ubal la yak' bael k'ajk' ta stojolik yu'un la yak' sakubuk k'inal. La sk'an swe'elik jich tikunbotik x-ubetik sok la snojesbey xch'ujtik ta waj yu'un te ch'ulchane. La stob te muk'ul tone te lok'tel ja'a, okin bael ta jochol takin k'inal jichuk muk' ja'. Melel tal ta yo'tan te xch'ul k'op jk'axel yalo sok te ya'bate, ja' te Abraham. Te Dios jich la slok'es te lum tsabil yu'un, yakalik ta aw lok'el swenta yutsil k'inal la ya'iyik. Sok la yak'bey sk'inalinik sk'inal yantik nacionetik, la yak'bey yu'uninbey sit yawal sts'unub yan lumetik. Teme ya yich'beyik ta muk' smandal sok teme ya xch'uunik spasel te bila ya yak' ta nopele. Binax me yutsil te Kajwaltike. Salmo número 106. Spisil ora la stoy sba lum Israel. Binax yutsil te Kajwaltike. Albeyik wokol te Kajwaltik, melel lek yo'tan stukel. Te xk'uxul yo'tane sbajt'el k'inal ay. Mach'a ya xju' yu'un yalel te tsalawetik spasot te Kajwaltike. Mach'a ya xju' yu'un te ya yalbey yutsil sk'oplal jichnix te bit'il ya sk'ane. Binax yutsilik te mach'atik ya yat'elinik spasel te toj o'tanil sok te spisil ora ya spas te bila toj ta pasele. Kajwal, na'awon te k'alal ya xtal apasbey bila lek te lum awu'une, ayukon me ta awo'tan te k'alal ya xtalat ta skoltayel. Swenta yu'un ya me xbakil te yutsilalik te mach'atik atsaoje, jich me ay sbujts' ko'tan ya ka'iy sok toyol me k'inal ya ka'iy sok te lum te ay ta awentae. Pajal jtaotik jmultik ta atojol, jichnix bit'il te antiguo jme' jtatike. Jowejemotik la jpastik te bila ma lekuke. Te me'il tatiletik ku'untik ta Egipto, ma'yuk sk'oplal k'ot ta yo'tanik te bitik muk'ik la apase. Ch'ay ta yo'tanik te smuk'ul xk'uxul awo'tane, sok ta sti'il mar Rojo la stoy sbaik ta atojol. Ja'uk me to, Dios la skoltay sok la yak'bey sna'bey sba yu'el, swenta yu'un ya x-ak'ot ta ich'el ta muk' yu'un a. La spas ta mandal te mar Rojo, jich takin ak'ot. La yak' k'axukik ta bay mero sna'bilal, jich k'ot yu'un te bit'il jochol takin k'inale. Jich la skoltay ta sk'ab te skontrotak, ja' te mach'atik ay slab yo'tanik yu'une. Te skontrotak mulik ta ja', ma'yuk kuxulik jilel jtuluk. Jich la xch'uunik te bitik yalot ta jamal te Diose, sok la sk'ajintaybeyik yutsil sk'oplal. Ja'uk me to, ora nax ch'ay ta yo'tanik te bitik spasot Dios, jich ma ju' yu'unik smaliyel te bitik chapal yu'une. K'alal ayikix ta jochol takin k'inal, tey la yilbeyik yo'tan a te Diose, la sujik ta spasel te bitik la sk'an yo'tanik. Te Dios la yak'bey tel te bila la sk'anik, ja'uk me to la stikunbey tel chamel te ya xlajik yu'une. Ta scampamentoik la sbik'tal o'tantayik te Moisés sok te Aarón te ch'ultesbilik yu'un te Kajwaltike. La sjam sba te lum k'inal bik'ot koel te Datán sok stijk'il te swiniktak Abiram. Til tel k'ajk' ta stojolik, laj ta chik'el yu'un te mach'atik k'ax amen yo'tanike. Ta bay wits Horeb la spasik slok'ombail alal wakax, la yultesik ta k'ajk' te oro, la spasik ta yajkananik, sok la skejan sbaik ta stojol. Te Dios jelawen yutsilal la sjelik ta slok'ombail wakax te ya swe' akiltike. La sch'ay ta yo'tanik te Diose, te jkoltaywane yu'unike, te mero k'ax muk' te bitik la spas ta lum Egipto. Ja' te la spas jchajp a'teliletik ta sk'inal Kam sok te jchajp a'teliletik ta Mar Rojo. Te Dios la yalbe sk'oplal ta lajinel ta jk'axel, ja'uk me to te Moisés te tsabil yu'une, k'opoj yu'unik. Jich la jma' bael sk'ajk'al yo'tan te Diose, ma ba la slajin ta jk'axel te lume. Ta patil la yilayik te lum k'inal te t'ujbil yutsilal, sok ma la sch'uunik te bitik yalot ta jamal te Diose. Ta yutil snail pak'ik la sbolk'optayik te Kajwaltike, jich ma la sch'uunbeyik te smandal la yale. Jich la stoy muel sk'ab, la yal ta jamal te ya yak' lajukik jilel ta jocholtakin k'inal, sok ya yak' lajukik jilel te sts'umbalik, sok te ya spuk bael ta nacionetik te ma'yukik ta stojol te Diose. La yak' sbaik ta mosoinel yu'un te lotil dios Baal Peor, la sti'beyik te milbil smajt'an ti'bal diosetik te ma kuxuluke. Te bit'il amen yat'elik la sjachbeyik yilim ba a te Diose, jich pujk' tel tulan chamel swenta lajel ta stojolik. Ja'uk me to te Finees la stejk'an sba ta smilel te mach'atik ay smul, jich la skom sba te tulan chamele. Te Dios la yich'bey ta wenta te kajal kaj bael ta spisil ora te bila toj la spase. La yak'ik ilinuk yo'tan Dios ta yan buelta, ta sts'eel ja'etik yu'un Meriba, ja' ta skajik te ma lekuk sk'oplal bajt' te Moisese. Melel bolob k'inal la yak' yu'un, jich ma la sna' bi la spas te k'alal k'opoje. Ma la slajinik te lumetik te la yal mandal Kajwaltik ta lajinele. Ja' ba skapin sba sok te mach'atik ma'yukik ta stojol te kuxul Dios, sok la snopbeyik te scostumbreike. La skejan sbaik ta stojol te lok'ombaetik te ma diosuke, te ja' sjimjibal k'otik yu'une. Melel la yak'beyik smajt'anin te snich'nabik, ja' te alal keremetik ach'ixetik, la yak'ik ta lajel ta stojol te pukujetike. La smalbeyik sch'ich'el, manchuk me ma'yuk falta yu'unik, ja' te sch'ich'elik te skerem nich'nabik sok te yantsil nich'nabike. Ja' la yak'beyik smajt'anin te diosetik yu'un te lum Canaán, te lum k'inal la sboltesik ta sch'ich'elik. La sboltes sbaik, melel mulwel la spasik a ta spisil te yat'elike. Te Kajwaltik jajch' sk'ajk'al yo'tan ta stojol te lum yu'un, la sp'ijtes jilel, manchuk me mero yu'un. La yak'bey jilel ta sk'ab te mach'atik ma'yuk ta stojol Dios, te skontrotak mandalat ta stojolik. Tenotik ta lek yu'un, pejk'ajik yu'un ta sk'abik. Te Diose bayal buelta la skoltay, ja'uk me to la skontroinik yu'un te bitik xchapoje. Ja' u'uninotik ta jk'axel yu'un te bitik ma lekuk la spasike. Ja'uk me to k'alal la yilbey te swokolik sok la ya'iybey yawik, te Diose la sna' xan te trato yu'un soke, jich la sujt'ej sk'op. Melel te xk'uxul yo'tan k'ax muk' ta yalel. Hasta te jtsalawetik yu'unik la yak'bey yilik yutsil yo'tanik ta stojolik. Dios ku'untik, koltayawotik Kajwal, tsobawotik lok'el ta yolilal te nacionetik, swenta yu'un ya me kaltik wokol ta atojol, sok swenta yu'un ay sbujts' ko'tantik ta yalel yutsil te ak'oplale. Binax me yutsil stukel te Dios yu'un Israel, ta spisil bael ta sbajt'el k'inal, spisiluk me ak'a yalik, jichuk, xi'ukik me. Binax me yutsil te Kajwaltike. Salmo número 107. Xk'uxul yo'tan Kajwaltik spisil ora. Albeyaik wokol te Kajwaltike, melel lek yo'tan stukel, te xk'uxul yo'tane sbajt'el k'inal ay. Jich ak'a yalik te mach'atik koltayotik yu'un Kajwaltik, ja' te mach'atik koltayotik ta sk'ab yu'un te skontroike. Ja' te mach'atik la stsob tel ta yantik k'inaletik te ay ta stojol norte sok ta stojol sur, ta stojol slok'ib k'aal sok ta stojol te smalib k'aale. Ch'ayemik ta beel ta ji'ileltik ta jocholtakin k'inal a, ma ba la stabeyik sbelal ni junuk lum te banti ya xju' ya xnainike. Ay swi'nalik sok ay stakinti'ilik, Teb xanix ma lajik yu'un wi'nal. Pero te k'alal k'ux obol sba la ya'iyik, la sk'oponik te Kajwaltike, jich koltayotik lok'el ta woklajel. Jich ak'otik ta buen lekil be, ta sbelal jpamlum te banti ya xju' ya xnainike. Albeyik wokol te Kajwaltike. Albeyik wokol yu'un te xk'uxul yo'tan te Kajwaltike, ja' te bila lek ya spas ta stojol te ants winiketike. Melel ja' ya yajts'esbey yo'tanik te mach'atik takin yo'tanik, sok ya yak'bey bayal swe'elik te mach'atik ay swi'nalike. Nainik ta sk'ubulil yijk'al k'inal sok swokolik chukajtik ta cadena. Yu'un la skontroinik te smandal Kajwaltik. Mayuk swentail k'ot yu'unik te bila xchapot te mach'a mero toyole. Dios ak'otik ta tulan a'tel yu'un, la sk'ojch'in yakanik tey a, mayuk mach'a koltayotik yu'un. Pero te k'alal k'ux obol sba la ya'iyik, la sk'oponik te Kajwaltike, jich koltayotik lok'el ta woklajel. La slok'es ta sk'ubulil yijk'al k'inal, la skoltay ta chukel ta cadena. Albeyik wokol te Kajwaltike, albeyik wokol yu'un te xk'uxul yo'tan te Kajwaltik. Ja' te bila lek ya spas ta stojol te ants winiketike. Ja' la swuy te ti'nailetik pasbil ta bronce, ja' la sk'asbey sbalal tak'inal te ti'nailetike. Yakalik ta chamel, yakalik ta woklajel, ta skaj yu'un amen yat'elik sok ta skaj yu'un ay smulik. Jich mayukix we'elil la swe'elinik, ayikix ta sti'il lajel. Pero te k'alal k'ux obol sba la ya'iyik, la sk'oponik te Kajwaltike, jich koltayotik lok'el ta woklajel. La yal mandal te Kajwaltik, jich lekubtesotik, la yich'ik koltayel, jich ma ba ochik ta mukenal. Albeyik wokol te Kajwaltike, albeyik wokol yu'un te xk'uxul yo'tan te Kajwaltik. Ja' te bila ya spas ta stojol te ants winiketike. Ak'beyik milbil smajt'an swenta yalel wokol, bayaluk me yutsil awo'tanik xawalbeyik yutsil yat'el te Kajwaltike. Te jchombajeletik koik bael ta mar, k'axik ta ja' sok te sbarcoike. Ta yolil te muk'ul mar la yilbeyik yutsil yat'el te Kajwaltike. Te Kajwaltik la yal mandal, jich jajch' buen tulan ik', jajch' ta bul te mare. Ch'ojotik moel k'alal ta ch'ulchan, mulotik koel k'alal ta ye'tal mar. Ch'a yo'tanik yu'un woklajel. Xjuchlajanik ya xbeenik jichuk yakubel, mayuk bi tun yu'unik a te sp'ijil snopojike. Pero te k'alal k'ux obol sba la ya'iyik, la sk'oponik te Kajwaltike, jich koltayotik lok'el ta woklajel. La sk'atp'un ta k'unil ik' te mero tulan ik'e, lamaj bael te yip mare. Te k'alal lamalix la yilik te ja'e, binax yo'tanik yu'un, Dios ik'otik bael yu'un te banti lumil ay slok'ib te barcoe. Albeyik wokol te Kajwaltik, albeyik wokol yu'un te xk'uxul yo'tan te Kajwaltike, ja' te bila ya spas ta stojol te ants winiketike. Ak'a stoyesbeyik sk'oplal te k'alal ya stsob sbaik te yajwal lume, ak'a yalbeyik yutsil sk'oplal te k'alal ya stsob sbaik te mamaletike. Te Kajwaltik ya sk'atp'un ta jochol takin k'inal te muk' ja'etik sok te slok'ib ja'etik. Ya sk'atp'un ta takin k'inal te lekil k'inale, ta skaj smulik te mach'atik nainemik tey a. Ya sk'atp'un ta pamal ja' te jochol takin k'inale, ya sk'atp'un ta slok'ib ja' te takin lum k'inal. Te ya yak' nainuk a te mach'atik ay swi'nalik, ya me spas lumetik yu'un tey a. Ya ya'iyik ts'umbajel ta k'inal, ya sts'un sts'usubilik, bayal me sit yawal sts'unub ya slok'esik. Ya me x-ak'botik bendición yu'un Kajwaltik, ya me yak' esmajuk xan, sok ya yak' esmajuk xan te chambalametik yu'unike. Teme ya xlajik, sok teme ya xkoj yajtalul ta skaj te yalal uts'inele, ta skaj wokol te ya x-ak'botik ta swentaik, sok ta skaj xk'uxul te bila ya xjul ta stojolike, ilaybilik yu'un Dios ya xk'ot te j-uts'inwanejetike. Ya me yak' ch'ayukik ta jochol takin k'inal, ma ba ya staik be tey a. Te me'baetik ya me xkoltayotik ta mel-o'tan yu'un, ja' ya yak' esmajuk sts'umbal jichuk chijetik. Te winiketik lek yo'tanik, binax me yo'tanik yu'un te k'alal ya yilike. Yan te mach'atik amen yo'tanik, ya me smak yeik yu'un stukel. Te mach'a ay sp'ijile ya sk'an te ay ta yo'tan ta spisil, sok te yakuk sna'beyik swentail te xk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Salmo 108. Chapalon sok ko'tan. Dios ku'un, chapalon sok ko'tan ta atojol, chapalon yu'un ya jk'ajintayat. Tija aba ko'tan, tija aba jajch'el, arpa sok yantik música, ya me xjajch'on ta sakubel k'inal. Kajwal, ya kalbat awutsil ta yolilik te lumetik, sok ya jk'ajintayat ta yolilik te nacionetike. Melel te xk'uxul awo'tane, k'axem to xan muk' yu'un a te ch'ulchane. Te yutsil awo'tan staok k'oel te ch'ulchane. Dios ku'un, ayat ta sba te ch'ulchane, te yutsil axojobil nojel ta spamal balumilal. Koltayawotik ta awu'el, swenta yu'un libre me ya xjilik te mach'atik k'ux ta awo'tane, jak'botik a te jk'optike. Te Dios k'opoj tel k'alal ta ch'ul templo yu'un, bin nax ko'tan ya jpuk te sk'inal Siquem sok ya jpuk te stenlej xatal k'inal yu'un Sucot. Te Galaad sok Manasés ayik ta jwenta, te Efraín ja' smajk'il k'oem te jole, te Judá ja' jbastón k'oem yu'un pasaw ta mandal. Te Moab ja' vasija swenta spojk'il k'abal ku'un, ta stojol Edom ya me xch'oj bael jxanab, ya me x-awunon swenta bit'il la ka'iy tsalaw ta stojol te filisteoetike, xi te Diose. Mach'a ya yik'on bael ta muk'ul lum te joybil ta ts'ajk'e, mach'a ya x-ik'awan bael ku'un k'alal ta Edom. Melel ja'at Diosat ku'untik, la ach'ojotik bael, melel ma ba ya xlok'atix bael sok te soldadoetik ku'untike. Koltayawotik ta sk'ab te jkontrotik. Melel mayuk bi ya xju' yu'un te koltayel ya yak' te winike. Te koltayel yu'un Dios muk' bila ya jpastik sok stukel, ja' me ya sten koel ta lum te jkontrotike. Salmo número 109. Sk'anel parte ta stojol muk'ul juez. Dios ku'un, te ya kalbat bayal awutsil, ma me xkejch'ajat ta k'op. Yu'un te mach'atik jpas jlotetik sok te mach'atik ja' sk'opinejik te bila amene, mero ma lekuk jk'oplal ya yalbonik, sok ma meleluk te bila ya yalike. Te sk'opik puro lab-o'tanil ta jtojol, mayuk swentail te ya yak'bonik guerra. Te xk'uxul ko'tan ya sujt'esbonik ta guerra, ja'uk me to ya jk'oponat yu'unik. Te xk'uxul ko'tan ya sujt'esbonik ta lab-o'tanil, manchuk me k'ux ya ka'iy ta ko'tan te jo'one, ay slab yo'tan stukelik. Ak'beya ta sk'ab jtul juez te amen yo'tane, ja'nix me ak'a k'otuk ta lajel yu'un te mach'a tek'el ta k'op yu'une. Ta chajwajibal ak'a yich' alel ta jamal te bila a te smul stukele, ja'nix me ak'a k'otuk ta woklajel yu'un te bila sk'oplal ya xkoltayot yu'une. Ma me jaluk k'aal ya xkuxin, yanuk me mach'a ak'a k'otuk ta swenta te bitik ay yu'une. Ak'a jiluk ta me'ba alal te snich'nabe, sok jiluk ta me'ba ants te yiname. Te snich'nab ak'a beenuk ta bayuk ta k'ambajel, ak'a yich'ik ch'ojel lok'el ta sna te jinemixe. Spisil te bitik ay yu'un, ak'a ik'otuk bael yu'un te mach'a ya yak' ta majanel stak'in, yan lum winiketik ak'a yich'beyik bael sit te yat'ele. Ma me ayuk mach'a ya xna'bot yo'bolil sba yu'un, ni ja'uk te snich'nab te jilemik ta me'ba alale. Ak'a lajuk spisil te sts'umbale, ak'a yich' ch'ayel ta jk'axel sbajt'el k'inal te sbiile. Ak'a me snak' Kajwaltik te bitik ma lekuk spasot te state, sok xujt' ma me xch'aybey smul te sme'e. Te smulik ayuk me ta yo'tan spisil ora te Kajwaltik, ak'a yich' ch'ayel ta lum k'inal te sna'jibale. Ma la snop ta yo'tan sna'beyel yo'bolil sba yantik, ja' te mach'atik me'baetik, sok te mach'atik pek'elik, sok te mach'atik ayik ta mel-o'tan. Ja' nax la ya'telin snutsel hasta la smil spisil. Te bit'il ja' la smulan te ya sbolteysbey sk'oplal te yane, ak'a bolubuk sk'oplal ta jk'axel stukel. Ma la sk'an bendición, ma me x-ak'botix bendición jiche. Ak'a mukotok yu'un jichuk k'u'il te sbol k'oplale, ak'a ochuk ta yutil sbak'etal sok ta yutil sbakel. Jichuk me k'oem te bit'il ja' sok aceite te ya x-ajts'esot yu'une. Ak'a mukotok yu'un jichuk k'u'il, sok jichuk me ya xchukot ta lek te bit'il xchujkil xch'ujte. Jich me ya x-ak'bot stoj yu'un Kajwaltik te jkontrotak sok te mach'atik amen sk'opik ku'une. Yan te ja'at Kajwal, ak'a aba ta ich'el ta muk', lekuk me awo'tan ku'un. Koltayawon ta swenta te yutsil xk'uxul awo'tane. Bayal ayon ta wokol sok bayal ayon ta mel-o'tan, ay ejch'en ta ko'tan ya ka'iy. Jich kecheton ta lajel bael te bit'il axinal, te ik'e jich ya swileson bael ya ka'iy te bit'il k'ulub. Te bit'il ma xwe'onixe ya xnik' te sjol kakane, yakonix ta ya'ubel ta skaj te ma'yuk jwe'ele. Jo'on xjajch'ibalon stse'ejik te ants winiketike, te k'alal ya yilonik ya sjimulay sjolik ta slabanbelonik. Koltayawon, Kajwal, Dios ku'un. Koltayawon ta skaj te k'uxon ta awo'tane. Kajwal, ak'a sna'ik te ja'at ta apasot ta ak'abe. Ma'yuk sk'oplal ta ko'tan te ya sbolk'optayonik, ja' nax teme ya awak'bon bendicione. Ak'a me k'exawukik, ja'uk me yutsil ko'tan ya ka'iy te awabatone. Ak'a me nojuk k'exlal ta yo'tanik te jkontrotake, te k'exlal ak'a mukotok yu'un jichuk capa. Ya me kalbe bayal wokol te Kajwaltike, ya me kalbe yutsil sk'oplal ta yolil bayal ants winiketik. Melel ja' ya xk'opoj yu'un te me'ba, sok ya me skoltay ta sk'ab te mach'atik ya xmilot yu'une. Salmo número 110. Kajwaltik ya yak'bey yip muk' ajwalil. Te Kajwaltik Dios jich la yalbey te Kajwale: Naklan ta jwa'el, ja' to k'alal ya kak'bat ta apech' ta tek'el te akontrotake, xi'. K'alal to ta Sión ya yak'bat ta ak'ab Kajwaltik te abastón, sen ya yip te awat'ele. Mandalajan atukel ta stojol te akontrotake. Te lum awu'un bin nax yo'tan ya yak' sba ta ak'ab te bi k'aalil ya awa'iy tsalawe. Ta sba te ch'ul witstikil, jich bit'il ts'ujul ya xchiknaj te yak ta sakubel tel te k'inale, jich me k'oem a te akeremil te yan yan ta ach'ubel jujun k'aale. Te Kajwaltik ay bila yalot ta jamal: Ma xju' ya xcha' sujt'exan te sk'ope. Ja'at sacerdoteat swenta sbajt'el k'inal, te ja'nix pajal sacerdote ayat sok te Melquisedec, xchi. Te Kajwaltik ay ta swa'el ak'ab, te bi ora ya xk'ot te sk'ajk'al yo'tan, ya me sjin te muk' ajwaliletike. Ya me yalbey ta jamal te castigo ta stojol nacionetik, ya me sbusanbey sbak'etalik te mach'atik lajemike. Ya me swuybey sjolik ta spamal balumilal, ta be ya yuch'bey ya'lel be ja', te ja'e ya x-ak'bot xan yip yu'un. Salmo número 111. Sk'ajintayel yutsil yat'el Dios. Bin nax yutsil te Kajwaltike, ya kalbey yutsil sk'oplal Kajwal ta spisil ko'tan, ta bay stsoboj sbaik te winiketik te lek yo'tanik, sok ta bay stsoboj sbaik spisil te lume. Muk'ik ta yalel te at'eliletik spasot te Kajwaltik, te mach'atik bin nax yo'tanik yu'un, ya snopilayik bit'il k'oemik. Te yat'el ay yutsil sok ya xxojoba, sok te bit'il toj yo'tan, sbajt'el k'inal ay stukel. Ma'yuk bay ch'ayem ta ko'tantik ta jpisiltik te bit'il jchajp nax yutsil spasoje. Te Kajwaltik t'ujbil yutsil yo'tan ta sna'el yo'bolil jbajtik. Ya yak'bey swe'elik te mach'atik ya x-ich'ot ta muk' yu'une, ya sna' sbajt'el k'inal te trato yu'une. La yak'bey yil yip yat'el te lum yu'un, la yak'bey yich'ik te slum sk'inalik te mach'atik ma'yukik ta stojol. Te bila ya spase, toj stukel sok smelelil. Ja' smuk'ul ko'tantik te mandaliletik yu'une. Melel tulan ayik ta sbajt'el k'inal, chajbane ta to sok ta smelelil. La yak' tal libre te lum yu'un, sok la stulantesbey sk'oplal sbajt'el k'inal te trato yu'une. Ch'ul Dios stukel sok xiweltik sba. Ja' smuk'ul sp'ijil ko'tantik, ja' te ya kich'tik ta muk' te Diose. Te mach'atik ya yich'ik ta muk', ya x-ak'bot sp'ijil yo'tanik yu'un, te Diose ay ta alel yutsil sk'oplal sbajt'el k'inal. Salmo número 112. Yutsil k'inal ya ya'iy mach'a lek yo'tan. Bin nax yutsil te Kajwaltike, bin nax me yutsil te mach'a ya yich' ta muk' te Kajwaltik, te lek ya ya'iy ta yo'tan te mandaliletik yu'une. Te sts'umbal mach'a lek yo'tan, ya me yich'ik bendición sok ay me yipik ta balumilal. Ta sna ma me p'isbiluk sk'ulejal, sok spisil ora ay yutsil yo'tan. Jich me te bit'il luz ta yolil ijk'inal, te ya xxojobat ta stojol mach'atik te lek yo'tanike. ya sna' yo'bolil jbajtik, t'ujbil yutsil yo'tan sok toj te yo'tan. Te mach'a lek yo'tan, mayuk bi ya st'ut'iltay yak'el ta majanel sok toj yo'tan ta schonel te sp'olmale. Jich mayuk bay ya sta falta. Te winik toj yo'tan, na'bil sbajt'el k'inal stukel. Ma xiw yu'un teme ay ma lekuk k'op ya xjul ta stojole, ts'unul ta lek yo'tan, ja' smuk'ulinej yo'tan te Kajwaltike. Te yo'tan ts'unul ta lek, ma xiw nijte'ebuk, hasta ya stsal te skontrotake. Ya smajtantes te me'baetik spisil ora ay te sk'uxul yo'tane. Jamal me sjit yelaw, ma me ayuk k'exlal ta stojol. Te mach'a amen yo'tan ya xk'ajk'ub yo'tan ta yilel, ya xk'uxye, yu'un mayuk bi ya xju' yu'un. Te mach'atik amen yo'tanik ya xch'ayik sok te sbik'tal yo'tanike. Salmo número 113. Alel yutsil xk'uxul yo'tan Kajwaltik. Bin nax yutsil te Kajwaltike, te ya'batexe, albeyek yutsilal sbiil. Jelawen yutsil yo'tan te Kajwaltike, ta ora to sok ta sbajt'el k'inal. Albeyek yutsilal sbiil te Kajwaltike, k'alal to ta slok'ib k'aal sok ta smalib k'aal. Te Kajwaltik kajal yu'un te nacionetike, te yutsilal xojobil ay ta sba te ch'ulchane. Mayuk mach'a ya spaj te Kajwaltik te Dios ku'untik, te yak ta mandal ta toyole. Ja'uk me to pek'el yak'oj sba ta yilel te ch'ulchan balumilale. Te Kajwaltik ya slik jajch'el ta lum te me'bae, ya slok'es tel ta bay pek'el ay te mach'a mayuk bi ay yu'une. Swenta yu'un ya yak'be sjoin ta nakle te mach'a muk' sk'oplalik ta slumale. Te ants te ma ba alajem ya yak'be yutsil yo'tan ta alajel, ya yak'be sjoin ta nainel te yalatake. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 114. Sna'jibal lok'el tel ta Egipto. Te bi ora lok' tel Israel ta Egipto, te bi ora lok' tel ta yan lum te sts'umbal Jacob, ja' templo yu'un Kajwaltik k'ot te Judá, sok och ta ajwalil yu'un Israel te Kajwaltike. Te k'alal ilot yu'un mar te Israel, lok' ta anel te mare, jich te muk' ja' Jordán sujt' ta spat. Te witsetik jajch'ik ta wilel jichuk chijetik, te ch'in witsetik jajch'ik ta wilel jichuk ch'in chijetik. Mar, ¿bi la apas te anate? Jordán, ¿bi la apas te sujt'at ta apate? Witsetik, ¿bi yu'un jajch'ex ta wilel jichuk chijetik? Ja'ex ch'in witsetik, ¿bi yu'un jajch'ex ta wilel jichuk chijetik? Ja'at lum k'inal, nijk'an me ta stojol te Kajwaltik te Dios yu'un Jacob. ¿Ja' la sk'atp'un ta pamal ja' te niwak tontikil witse, sok la sk'atp'un ta slok'ib ja' te tulan tone? Salmo número 115. Te Dios ku'untik ay ta ch'ulchan. Ja'at Kajwal, ak'a aba ta ich'el ta muk', ma me ja'uk te jo'otike. Ta swenta te xk'uxul awo'tan sok ta swenta te jun awo'tan ta jtojoltik, ak'a aba ta ich'el ta muk'. ¿Bistuk ya sjojk'oik te mach'atik ma'yukik ta atojole? ¿Banti ay te Dios yu'unike?, te xiike. Te Dios ku'untik ay ta ch'ulchan, ja' la spas spisil stukel te bitik la sk'an yo'tane. Te lok'ombaetik te skuyojik ta Dios pasbilik ta oro sok ta plata, ja' te bitik spasoj ta sk'ab te winiketike. Ayeik, pero ma xk'opojik. Ay sitik, pero ma xyilik k'inal. Ay xchikinik, pero ma xya'iyik stojol k'op. Ay sni'ik, pero ma xyich'ik ik'. Ay sk'abik, pero ma'yuk bi ya stsakik. Ay yakanik, pero ma xbeenik. Mero ma'yuk bay chikan sk'op ya xlok' ta yeik. Ja' nix pajal k'oemik sok te lok'ombaetik te mach'atik la spasik sok te mach'atik xch'uunejike. Lum Israel, ja' ak'a smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, ja' ya skoltayotik sok ja' jmajk'iltik. Sacerdoteetik, ja' ak'a smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, ja' ya skoltayotik sok ja' jmajk'iltik. Ja'ex te awich'ojik ta muk' te Kajwaltik, ak'a smuk'ulin awo'tanik, ja' ya skoltayotik sok ja' jmajk'iltik. Te Kajwaltik ayotik ta yo'tan, ya yak'botik bendición. Ya me yak'bey bendición te lum Israel, Ya me yak'bey bendición te sacerdoteetik. Ya me yak'bey bendición te mach'atik ya yich'ik ta muk'e, ja' te muk' bik'ite. Te Kajwaltik ak'a ya smantesbeyex ats'umbalik, te ja'ex sok te awal anich'anike. Te Kajwaltik te spasoj ch'ulchan balumilal, ak'a yak'beyex bendición ta atojolik. Te ch'ulchan ja'e ta swenta te Kajwaltike, te balumilal ja' la yak'bey swentainik te ants winiketike. Te mach'atik baemikix ta mukenal, ja' te mach'atik lajemikixe. Ma xju' ya yalbeyikix yutsilal te Kajwaltike. Yan te jo'otik ya me kalbeytik yutsilal te Kajwaltike ta ora to sok ta sbajt'el k'inal. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 116. Yale wokol Dios. K'ux ya ka'iy ta ko'tan te Kajwale, melel la ya'iybon stojol te la kalbey wokole. Jun yo'tan la ya'iybon stojol, ta spisil k'aal te bit'il kuxulon, ma jkoj jba ta sk'oponel. La sts'oton slasoil te lajel, la staon smel-o'tanil te mukenal, la xchukon te xiwel sok te xk'uxule. Ja'uk me to, ja' la jk'opon te Kajwaltike, la kalbey wokol te yakuk skoltaybon te jkuxlejale. Te Kajwaltik toj yo'tan stukel, ya sna'botik yo'bolil jbajtik. Te Dios ku'untik mero k'ax t'ujbil xk'uxul yo'tan. Te Kajwaltik ya skanantay te mach'a pek'elik, te k'alal mero ma'yukix a te kipe, la skoltayon. Ta ora yo'tik lamalix ko'tan ya ka'iy, melel te Kajwaltik mero lek yo'tan ta jtojol. La skoltayon lok'el ta lajel, melel la yak'on ta libre yu'un te ok'el sok te chamele. Ya me jch'uunbey sk'op Kajwal ta yolil te mach'atik kuxajtik ta k'inale. Ya xch'uun ko'tan, ja' yu'un k'opojon te k'alal mero muk' te jwokole. Ayonix ta lajel la ka'iy, ja' swentail te jich la kale. Pas lotetik ta spisil te ants winiketike, xoon. ¿Bi ya xju' ya jtojbey a te Kajwal ta spisil te bila lek spasojbone? Ja' te ya xjajch'on ta yalel wokol yu'un te la skoltayone, sok ya me jk'opon ta spisil ora. Ya me jk'otes ta pasel te bit'il kalot ta stojol te Kajwale, ta yolil spisil te lum yu'une. Bayal swokol ya ya'iy ta yo'tan Kajwaltik te ya yil ya xlaj te mach'atik k'ux ta yo'tane. Kajwal, jo'on awa'baton, jo'on yalon te awa'bat antse. Ja'at la atuch'bon te lasoetik te chukulon ae. Ya me kak'bat milbil amajt'an ta swenta yalel wokol, ya me jk'oponat ta spisil ora, Kajwal. Ya me jk'otes ta pasel te bit'il kalot ta stojol Kajwal ta yolil spisil te lum yu'un. Ta yamak'ul templo yu'un te Kajwaltike, ta awolilal ja'at Jerusalén. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 117. Yalel yutsil Kajwaltik. Nacionetik sok lumetik ta apisilik, albeyek yutsilal sk'oplal te Kajwaltike. Melel te xk'uxul yo'tan ta jtojoltik k'ax muk' ta yalel. Te Kajwaltik jun yo'tan ta jtojoltik ta sbajt'el k'inal. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 118. Yu'el Kajwaltik ma'yuk bi ya spa. Albeyaik wokol te Kajwaltik. Albeyaik wokol te Kajwaltike, melel lek yo'tan stukel, sok te xk'uxul yo'tan sbajt'el k'inal ay. Te israeletik ak'a yalik: Te xk'uxul yo'tan Kajwaltik sbajt'el k'inal ay, xi'ukik me. Te sacerdoteetik ak'a yalik: Te xk'uxul yo'tan Kajwaltik sbajt'el k'inal ay, xi'ukik me. Te mach'atik ya yich'ik ta muk' te Kajwaltik ak'a yalik: Te xk'uxul yo'tan Kajwaltik sbajt'el k'inal ay, xi'ukik me. Te k'alal ayon ta wokol la jk'opon te Kajwale, la ya'iybon stojol jk'op stukel, jich la yak'on ta libre. Te Kajwaltik sjoynejon, jich ma xju' ya xiwon. ¿Bi ya xju' spasbon te winike? Te Kajwaltik sjoynejon, ja' me ya skoltayon stukel. Ya me kil ya yich' tsalel te mach'atik ay slab yo'tanik ta jtojol. Ja' lek ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Ma ja'uk lek teme ya smuk'ulin ko'tantik te winike. Ja' lek ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike, Ma ja'uk lek teme ya smuk'ulin ko'tantik te mach'atik muk' sk'oplalike. Spisilik te nacionetik la sjoytayonik, pero ta swenta Kajwaltik la yich'ik jinel ku'un. La sjoytayonik ta spisil ta bayuk, pero ta swenta Kajwaltik la yich'ik jinel ku'un. La sjoytayonik jichuk xchanul chab, pero te sk'ajk'al yo'tanik tub ta ora. Jich bit'il ya xk'ajk' ch'ixetik, ta swenta Kajwaltik la yich'ik jinel ku'un. La skotbinonik swenta yu'un ya xyalon ta sk'opik a, ja'uk me to te Kajwaltik tal skoltayon lok'el ta sk'abik. Ya jk'aintay te Kajwal melel ya yak'bon kip, ja' jkoltaywanej ku'un stukel. Ta snaik te winiketik jun yo'tanik ta stojol. Binax me yo'tanik ta sk'ajintayel te tsalawe. Ta yu'el Kajwaltik la sta te tsalawe. Te yu'el Kajwaltik ma'yuk bila ya spa. Ta yu'el Kajwaltik la sta te tsalawe, xiik ta k'ayo. Ma ba ya xlajon, ya me xkuxinon, swenta yu'un ya me kal ta bayuk te bila spasot te Kajwale. Te Kajwal tulan yak'obon castigo, ja'uk me to ma ba la yak'on bael ta lajel yu'un. Ja' ma'ik te ti'nailetik yu'un templo, yu'un ya jk'an x-ochon bael ta yalel wokol te Kajwaltike. Ja' ti'nail yu'un Kajwaltik, te ya x-ochik bael a te mach'atik jun yo'tanik ta stojole. Kajwal, ya kalbat wokol, melel la ajak'bon te jk'ope, ja'at jkoltaywanejat ku'un. Te ton te ma lekuk la yilik te jpas naetike, ja' mero muk' sk'oplal k'oem stukel. Ja' spasoj Kajwaltik, chajpnax k'inal ya ka'iytik yu'un. Ja' in k'aal to a'tejix te Kajwaltike, ayuk me yutsil ko'tantik sok binuk nax me ko'tantik yu'un. Kajwal, wokoluk, koltayawotik. Kajwal, wokoluk, lekuk me ya xbeenotik awu'un. Jelawen yutsil te mach'a ya xtal ta swenta te Kajwaltike. Jelawen awutsilik ja'ex k'alal ta templo yu'un te Kajwaltike. Te Kajwaltik ja' Dios stukel, ja' ya sakub k'inal ta jtojoltik yu'un. Jajch'uk meix te k'in, ich'aik bael sk'ab te'etik, ja' to k'alal ta xulubil skajtijil smajt'an te Diose. Ya kalbat wokol sok ya kalbey yutsil sk'oplal te amuk'ule, melel ja'at Diosat ku'un. Albeyek wokol te Kajwaltike, melel lek yo'tan stukel, te xk'uxul yo'tane sbajt'el k'inal ay. Salmo número 119. Yutsil sk'oplal smandal Dios. Binax me yutsil te mach'atik mero ma'yuk smulik te yich'oj ta yo'tanik te p'ijubtesel yu'un te Kajwaltike. Binax me yutsil te mach'atik yat'elinejik xch'uunel te mandaliletik yu'une, sok te spisil yo'tanik yakalik ta sleel yutsil. Ja' te mach'atik ma'yuk bila amen ya spasik, yu'un ja' st'unobeyik sbe te Kajwaltike. Ja'at awaloj tulan mandal te ya yich' ch'uunel spisil te mandaliletik awu'une. Ko'tan ya jch'uun ta lek te mandaliletik awu'une. Jich ma jta jk'exlal ta atojol teme spisil ko'tan ka't'elinej xch'uunel te mandaliletik awu'une. Jun ko'tan ya kalbat awutsilal teme p'ijubon yu'un te stojil chajbanel awu'une. Ya jk'an ya jk'otes ta pasel te mandaliletik awu'une, ma me ayuk bi ora xapijt'eson. Bit'il ma'yuk smul ya xbeen te kereme, ja' to teme ya xch'uun spasel te bila ya yal te ak'ope. Te jo'on ya jleat ta spisil ko'tan, ma xawak' xjowejon ta xch'uunel te mandaliletik awu'une. Kak'ot ta ko'tan te ak'ope, swenta yu'un ma jta jmul ta atojol a. Kajwal, bin nax awutsil te ja'ate, p'ijubtesawon a te mandaliletik awu'une. Ya me kal ta spisil te bitik la achap te lok' ta alel awu'une. Te be yu'un te mandaliletik awu'un ya yak'bon yutsil ko'tan, k'axem jich te bit'il k'ulejaliletike. Ya me jnopilay ta ko'tan te mandaliletik awu'un, ya me ka'iy stojol sk'oplal ta lek te be awu'une. Bin nax ko'tan yu'un te mandaliletik awu'un, ma xch'ay ta ko'tan te ak'ope. Ak'bon jkuxlejal jo'on te awabatone, jich me ya jch'uunbat te ak'ope. Ak'bon kil k'inal ta lek, swenta yu'un ya kil a te jchajpnax yutsil te amandale. Jo'on jyanlumon ta k'inal, ma me xanak' ta jtojol te mandaliletik awu'une. Ta spisil ora ya jmel ko'tan, yu'un te ma ba k'oem ta ko'tan te bitik chajbanbil awu'une. Ja'at ya ak'om te mach'atik toy baetik sok te amenik, te ya yijk'itaybat te mandaleletik awu'une. K'ejbon bael ta jtojol te yixta' k'opik sok te ilayel ta jtojol yu'unik. Melel la kak'ix ta ko'tan te mandaleletik awu'une. Manchuk me tulan winiketik ya xchajbanbonik jk'oplal ta uts'inel. Ja'uk me to te abaton awu'un, ja' me ya jnopilay ta ko'tan te mandaleletik awu'une. Bin nax ko'tan yu'un te mandaleletik awu'un, melel ja' te ya stojtesone. Ayonix ta lajel. Ak'bon jkuxlejal jich bit'il te awaloje. La kak'batix awil te ka'tel, la awalbonix sk'oplal. P'ijubtesawon a te mandaleletik awu'une. Ak'bon k'otuk ta ko'tan sna'el te mandaleletik awu'un, ya jk'an ya jnopilay ta ko'tan te jchajp a'teliletik awu'une. Ma xkujch'ix te mel-o'tan ya ka'ye, wentainawon ta lek jich te bit'il awaloje. Ma xawak'on ta paslot, wokoluk, ak'bon me te p'ijubtesel awu'une. Ja' jtsajojix te bila smelelil awu'un, ya smulan ko'tan te bitik chapal awu'une. Kajwal, bayal sk'oplal ta ko'tan te mandaleletik awu'une, ma xawak'bon jwokol ta k'exlal. Ya me jsuj ba ta spasel te mandaleletik awu'un, melel ya anojesbon yutsil ko'tan. Kajwal, ak'bon kil te be yu'un te mandaleletik awu'un, ya jk'an ya jt'un ja' to k'alal ta slajibal k'aal. Ak'bon sp'ijil ko'tan, yu'un ya me kak' ta ko'tan te p'ijubtesel awu'un, ya jk'an ya jch'uun spasel ta spisil ko'tan. Ik'awon bael ta be yu'un te mandaleletik, melel ya xjam k'inal ya ka'y yu'un. Ak'bon ta ko'tan te ja'uk ya jmulan te mandaleletik awu'une, ma me ja'uk ay sk'oplal ta ko'tan te bik'tal o'tanil yu'un te tak'ine. Ma me xawak'bon kil te bitik tojol nax ay ta ch'uunel, ak'bon jkuxlejal yu'un st'unel te be awu'une. Jo'on te awabaton, ak'bon ta ko'tan te bitik awalot ta jamal te ya awak'bey te mach'atik yich'ojat ta muk'e. K'ejbon bael ta jtojol te ixta k'op te ya xiwon yu'un, melel te bitik achapot ta awo'tan mero lek stukel. Te jo'on ya sk'an ko'tan te amandal achapoje, ak'bon jkuxlejal melel te ja'ate toj awo'tan atukel. Kajwal, ak'bon kil te xk'uxul awo'tan, sok ak'bon kil te koltayel awu'un jich te bit'il awalot ta jamale. Jich me ya xju' ku'un sujt'esel sk'op te mach'a ya yixta k'optayon, melel ja' smuk'ul ko'tan te ak'ope. Ma me xapojbon lok'el ta kej te smelelil ak'ope, melel ja' me yipine ko'tan te bitik chajbanbil awu'une. Ya jk'an ya jk'ajtes jba ta lek a te p'ijubtesel awu'une, jich ya jpas bael ta spisil ora ta sbajt'el k'inal. Jich me libre ya xkuxinon ta k'inal a, melel ja' jt'unot te bitik awalot ta mandale. Ya me kalbey ta stojol muk' ajwaliletik te mandaleletik awu'un, ma ba ya xtal k'exlal ta ko'tan yu'un. Melel k'ux ta ko'tan te mandaleletik awu'un, bin nax ko'tan yu'un ya ka'iy. K'ux ta ko'tan sok ya sk'an ko'tan te mandaleletik, sok bayal ya jnop ta ko'tan te mandaleletik awu'une. Na'a me te ak'op la awalbon jo'on te awabatone, te la awak'bon smuk'ulin ko'tane. Te bila ya smuk'tesbon ko'tan te k'alal ayon ta mel-o'tane, ja' te bitik awaloje, ja' ya yak'bon jkuxlejal a. Te mach'atik toybaetik ya yixta k'optayonik ta spisil ora. Ja'uk me to, ma ba ya kijk'itay te p'ijubtesel awu'une. Kajwal, ya jna' te bitik la achap ta awo'tan ta namey, ja'ik te ya jta smuk'ul ko'tan yu'un a. Te mach'atik amenik te ya yijk'itayik te p'ijubtesel awu'un, ya yak'bonik x-ilin ko'tan yu'un. Te mandaleletik awu'un ja' k'ayojetik ku'un ta lum k'inal ta bay k'axel nax ayone. Kajwal, ta jujun ajk'ubal ya jna'at, ya jk'an ya jk'ajtes jba ta spasel te p'ijubtesel awu'une. Ay ta jwenta spasel te ya jch'uun te mandaleletik awu'une. Kajwal, atukel nax ayat ta ko'tan, kalojix ta jamal te ya jk'ajtes jba ta spasel te bila awaloje. Ta spisil ko'tan ka't'eline spasel te bila lek awo'tan yu'une, k'uxtayawon jich te bit'il awalot ta jamale. Tal ta ko'tan te bi yilel te ka't'ele, jich la jch'uunbat xan spasel te mandaleletik awu'une. Kak'ojix puersa, ma ba ya xch'ajubon ta spasel te mandaleletik awu'une. Ta sjoylejal la yak'bonik jpejts'ul te mach'atik amen yo'tanik, ja'uk me to, ma ba jch'ayot ta ko'tan te p'ijubtesel awu'une. Ta olil ajk'obal ya xjajch'on ta yalel awutsilal yu'un te stojil chajbanel awu'une. Ja' me joy jba sok te mach'atik ya yich'at ta muk', ja' te mach'atik ya xch'uunik te mandaliletik awu'une. Kajwal, nojel xk'uxul awo'tan ta balumilal, p'ijubtesawotik a te mandaliletik awu'une. Kajwal, lek te bila apasojbon ta jtojol te awabatone, jichnix te bit'il la awalojbone. P'ijubtesawon ta lek te yakuk jna' stsajtayel jba, sok ak'bon ta ko'tan te p'ijil k'ope. Melel smuk'ulinej ko'tan te mandaliletik awu'une. Te k'alal ma to x-ak'boton k'axuk jwokol, bayal jowejon ta spasel te bitik ma lekuke. Ta ora yo'tik xch'uunej jbatik spasel te bila awaloje. Mero lekat atukel, sok atukel nax te lek te bila ya apase. P'ijubtesawon a te mandaliletik awu'une. Te mach'atik jtoy baetik, tojol nax ya sleonik ta k'op. Ja'uk me to, spisil ko'tan jch'uunej jbat spasel te mandaliletik awu'une. Ma sna'ik k'inal ta yalel stukelik, te jo'one, bin nax ko'tan yu'un te p'ijubtesel awu'une. Lek te bit'il ak'boton k'axuk jwokol, jich la jnopbat te mandaliletik awu'une. Te p'ijubtesel ya xlok' ta alel awu'un, k'axem to xan lek k'oem ta ko'tan, jich te bit'il bayal ta jmil oro sok plata. Ja'at la apason, ja'at la awak'bon jbak'etal, ak'bon sp'ijil ko'tan ta snopel te mandaliletik awu'une. Te mach'atik ya yich'at ta muk', bin nax yo'tanik yu'un te k'alal ya yilonike, ja' yu'un te smuk'ulinej ko'tan te ak'ope. Kajwal, ya jna' te mandaliletik awu'un te toj aye, sok te ay swentail k'alal te ya awak' xwoklajone. Te xk'uxul awo'tan, ja' me ya xtun ku'un smuk'tesbelon ko'tan, jichnix te bit'il awalot ta jtojole. Ak'bon kil te t'ujbil yutsil awo'tan, sok ak'bon kuxinukon. Melel bin nax ko'tan yu'un te p'ijubtesel awu'une. Ak'a me yich' k'exlaltesel te mach'atik toy baetik te ma'yuk swentail te ya yuts'inonike, ya jk'an ya jnop ta ko'tan te mandaliletik awu'une. Ak'a me sjoenon te mach'atik ya yich'at ta muk'e, ja' te mach'atik ya sna'beyik sba te mandaliletik awu'une. Tojobenuk me ko'tan yu'un te mandaliletik awu'un, swenta yu'un ma ba ya jta jk'exlal. Lajelonix ya ka'iy ta smaliyel te koltayel awu'une, ja' smuk'ulinej ko'tan te ak'ope. Ya xlubix jsit yu'un smaliyel te bila awaloje, sok jich ya kal: ¿Bi ora ya xtal amuk'tesbon k'inal ka'iy, xoon? Manchuk me mamalonix te ma'yuk kutsil ta k'inal sok ch'aybilonix ta o'tanil, pero ma ba ch'ayem ta ko'tan te mandaliletik awu'une. Jayeb xan k'aal ya jmaliy, ¿bi ora ya awak'bey castigo te mach'atik ya yuts'inonike? Te toy ba ants winiketik te ma xch'uunik te p'ijubtesel awu'une, la sjok'bonikix ch'en te banti ya xch'ayon koel. Koltayawon yu'un ma'yuk swentail te ya yuts'inonike. Te mandaliletik awu'un smelelil ta spisilik. Teb xanix ma xkich' tup'el ta k'inal. Ja'uk me to, ma'yuk bay ch'ayem ta ko'tan te mandaliletik awu'une. Te bit'il k'uxon ta awo'tan, ak'bon te jkuxlejale. Ya me jk'otes ta pasel te mandaliletik te lok'em ta alel awu'une. Kajwal, te ak'ope sbajt'el k'inal ay, ma xyanas sbajt'el k'inal ta ch'ulchan. Jun awo'tan ta jtojoltik sbajt'el k'inal, ja'at la atulantes te lum k'inal jich tulanaj jilel. Tulan ayik spisil te bitik la apase, jich te bit'il la awaloje. Melel spisil ayik ta abatinel awu'un. Te manchuk bin nax ko'tan yu'un te p'ijubtesel awu'une, ch'ayonix ta k'inal yu'un mel-o'tan te jichuke. Ma'yuk bi ora ya xch'ay ta ko'tan te mandaliletik awu'un, melel ja'ik te ya awak'bon jkuxlejal yu'une. Koltayawon, melel awu'unon, sok jt'unon te mandaliletik awu'une. Te mach'atik amen yo'tanike, yakalik ta smaliyel te bi ora ya xju' ya smilonike. Ja'uk me to, ay ta ko'tan te mandaliletik awu'une. Ya kil te bitik aye, ay slajibal ta spisil, yan te mandaliletik awu'un, mero ma'yuk slajibal stukel. Ma p'isbiluk nax k'ux ta ko'tan te p'ijubtesel awu'une, spisil k'aal ya kalulay ta ko'tan. Te mandaliletik awu'un, ku'un sbajt'el k'inal, yak'ojbon jp'ijil k'axem to xan a te bit'il ay te jkontrotake. K'axem jich ya jna' a te bit'il ya sna'ik spisil te maestroetik ku'un, Melel bayal ya jnop ta ko'tan te mandadiletik awu'une. K'axem jich ya jna'at te bit'il ya sna'ik te mamaletik, melel te jo'on jch'uunej spasel te mandadiletik awu'une. K'ubul akijk'itayix jilel sbelal te bitik ma lekuk, swenta yu'un jich me ya xk'ot ta pasel ku'un a te ak'ope. Mayuk ba ya jch'aybat te tojtesel chajbanbil awu'un, melel ja'at te la ap'ijubtesone. Te bila awalo bayal xchi'il sbujts' ya ka'iy, k'ax jich te bit'il xchi'il ta kej te chabe. Te mandadiletik awu'un la jtay sp'ijil jol yu'un, ja' swentail te ya kilayix spisil te lotil a'telile. Te ak'ope xojobajem kakan ta beel yu'un sok sakuben te jbe yu'une. Ay bila kalot ta jamal, ya me jk'otes ta pasel. Ya me ka'telin spasel te bitik toj achapoje. Kajwal, bayal ayon ta wokol ya ka'iy, ak'bon jkuxlejal jich te bit'il awaloje. Kajwal, te lekuk awo'tan yu'un te ya kalbat wokole, p'ijubtesawon a te bitik toj chajbanbil awu'une. Spisil ora kechelon ta lajel ya ka'iy, ja'uk me to ma ba ya jch'ay ta ko'tan te p'ijubtesel awu'une. Te mach'atik amenik ya xchajbanbonik jbejts'ul, ja'uk me to ma ba ya kijk'itay ta ko'tan te mandadiletik awu'une. Te bila ak'boton ku'unin sbajt'el k'inal, ja' te mandadiletik awu'un, bin nax ko'tan yu'un. Ta spisil ko'tan jnopojix te ya ka'telin spasel te mandadiletik awu'un, ta spisil ora ja' to ta slajibal. Ya kilay te ants winiketik te cheb yo'tanik, pero ja' k'ux ta ko'tan te p'ijubtesel awu'une. Ja'at nak'ibalat ku'un sok ja'at jmajk'ilat, ja' smuk'ul ko'tan te ak'ope. K'eja abaik ta jtojol te amenexe, te jo'on ya jk'an ya jch'uunbey te mandadiletik yu'un te Dios ku'une. Ak'bon kib jich bit'il awalo, jich ya xkuxinon. Ma me xjilon ta k'exlal yu'un te bila smuk'ulinej jko'tane. Koltayawon, jich me ya xkolon. Jich me ya ak'otes ta pasel spisil ora te mandadiletik awu'une. Ya awilay te mach'atik ya xch'aybat te mandadiletik awu'un, melel te bitik snopoj ta yo'tanik, mayuk swentail ta jyalel. Te mach'atik amenik ta k'inal, jich k'oem ta awo'tan te bila ch'aybile, ja' swentail te jo'on k'ux ta ko'tan te mandadiletik awu'une. Te jbak'etal ya xnijk' yu'un xiwel ta atojol, ya kich' ta muk' te bila chapal awu'une. Mayuk bay kijk'itayet ta pasel te bitik toje, ma me xawak'on jilel ta sk'ab te j-uts'inwanejetike. K'opojan ku'un, ma me k'axemuk ya yuts'inonik te mach'atik toybaetike. Ya xlubix jsit yu'un smaliyel te ya akoltayon. Yakon ta smaliyel te ya awak'on ta libre, jich te bit'il awalojbone. K'uxtayawon jo'on te awabaton, jich te bit'il ay xk'uxul awo'tan, p'ijubtesawon a te mandadiletik awu'une. Jo'on te awabatone, ak'bon sp'ijil ko'tan, yu'un ya jk'an ya jna' te mandadiletik awu'une. Kajwal, yorailix te ayuk bila ya apas jtebuk, melel xk'axintayejik te p'ijubtesel awu'une. Ja' swentail te k'ux ta ko'tan te mandadiletik awu'un, k'axem jich ta ko'tan a te bit'il lekil oro. Jich yu'un ja' jtojteswanej ku'un te mandadiletik awu'un, ya kilay spisil te lotil a'telile. Te mandadiletik awu'un chajp yutsil ta jyalel, ya me jch'uun sok ko'tan. Ya awak' ta cholel te ak'op, jich ya sakub k'inal yu'un. Melel ya xp'ijub yu'un te ak'op te ants winiketik te pek'elike. Ya jmulan, ya ji' ko'tan, yu'un ya sk'an ko'tan te mandadiletik awu'une. Ilawilon, na'bon yo'bolil jba. Jich bit'il ya apasbey te mach'atik k'uxat ta yo'tanike. Ak'bon jpas jujun k'aal jich te bit'il awalo, ma xawak' yu'uninon te bitik ma lekuke. Ak'awon ta libre, ma xawak' yuts'inonik te ants winiketik, yu'un ya jk'an ya jk'otes ta pasel te mandadiletik awu'une. Lekuk me ta asit te awabaton, p'ijubtesawon a te mandadiletik awu'une. Pajalix sok yok ja' te ya'lel sit yak ta lok'el, yu'un ma x-ich'ot ta muk' te p'ijubtesel awu'une. Kajwal, tojat atukel, sok toj ayik te bila chapal awu'une. Spisil te mandadiletik awu'un, toj nopbil sok smelelil ay. Ya xlajon ya ka'iy yu'un te bayal sk'oplal ta ko'tan te ak'ope, yan te jkontrotak la xch'ayix ta yo'tanik. Te ak'op awalo stalel ayip stukel, ja' swentail te k'ux ta ko'tan te ak'ope, jo'on te awabatone. Pek'elon te jo'on sok ilaybilon, ja'uk me to ma ba jch'ayot ta ko'tan te mandadiletik awu'une. Te toj o'tanil awu'un stalel ay sok smelelil te p'ijubtesel awak'oje. Ay woklajel sok mel-o'tan ya ka'iy, ja'uk me to te mandadiletik awu'une bin nax ko'tan yu'un. Te mandadiletik awu'un toj ayik sbajt'el k'inal stukel. Ak'bo jna' jich me ya xkuxinon. Kajwal, ta spisil ko'tan ya jk'oponat, jak'bon me jk'op, yu'un ya jk'an ya jk'otes ta pasel te mandadiletik awu'une. La' koltayawon, swenta yu'un ya jpas te mandadiletik awu'une. K'alal ma to sakub a te k'inal ya xjajch'on sok ya jk'ambat koltayel. Ja' smuk'ulinej ko'tan te ak'ope. K'alal ma to x-ijk'ub a te k'inal, wik'il te jsite, swenta yu'un ya me jnop ta ko'tan te ak'op awaloje. Kajwal, aybon awa'iy jk'op ta swenta te xk'uxul awo'tan, ak'bon jkuxlejal jich te bit'il ya sk'an awo'tan atukel. Nopol ayikix te mach'atik amenik te ya sk'an yuts'inonik, ja'uk me to k'ubul jilem yu'unik te p'ijubtesel awu'une. Te ja'at Kajwal, nopol ayat, smelelil ta spisil te mandadiletik awu'une. Mero bayalix k'aal la jna' te mandadiletik awu'un, te la anajk'an atukel swenta sbajt'el k'inal. Ilbon awil te jwokol, koltayawon, melel ma ba ch'ayem ta ko'tan te p'ijubtesel awu'une. K'opojan yu'un te falta ku'un, ak'awon ta libre yu'un. Ak'bon jkuxlejal jich bit'il te ak'op awaloje. Te koltayel awu'un k'ubul to ay ta stojolik te mach'atik amenik, melel ma sk'an sleik te mandadiletik awu'une. Kajwal, k'ax muk' ta yalel te t'ujbil yutsil awo'tan. Ak'bon jkuxlejal jich te bit'il ya sk'an awo'tan atukel. Bayalik te jkontrotak te ya yuts'inonik, ja'uk me to ma ba ya kijk'itay ta ko'tan te mandadiletik awu'une. Ma xkujch'ich ku'un te bila muken ya spasik te mach'atik ma xch'uunik te mandadiletik awu'une. Kajwal, ilawil te bit'il k'ux ta ko'tan te mandadiletik awu'un, ak'bon jkuxlejal ta skaj te xk'uxul awo'tane. Te ak'op ts'akal ya yal te bila smelelil, toj sbajt'el k'inal stukel te bitik achajbane ta awo'tane. Te winiketik muk' sk'oplalik, ma'yuk swentail ya yuts'inonik. Yan te jo'on, sok ko'tan kich'oj ta muk' te ak'ope. Te jo'on bin nax ko'tan ya ka'iy yu'un te ak'op awalo, jich k'oem te bit'il mach'a ya sta muk' sk'ulejale. Ya kilay te lot, ma xkujch' ku'un. Ja'uk me to k'ux ya ka'iy ta ko'tan te p'ijubtesel awu'une. Jukeb buelta ta jujun k'aal ya kalbat awutsilal, ta skaj te stojil ay te chajbanel awu'une. Te mach'atik k'ux ya ya'iy ta yo'tan te p'ijubtesel awu'un, mero lamal k'inal ta stojolik, ma'yuk bila ya stsalot yu'un. Kajwal, ya jmaliy te ya akoltayon, melel k'oemix ta pasel ku'un te mandadiletik awu'une. Te jo'on ya jch'uun te mandadiletik awu'un, sok ta spisil ko'tan k'ux ya ka'iy. Jch'uune te bitik awalo sok te mandadiletik awu'un, te ja'ate ya ana'bon spisil te ka't'ele. Kajwal, ak'a k'otuk ta atojol te kaw, ak'bon sp'ijil ko'tan jich te bit'il ak'op awaloje. Ak'a k'otuk ta atojol te ya jk'oponate, ak'awon ta libre jich bit'il te awaloje. Lok'uk ta kej te yalel yutsil ak'oplal, melel ja'at la ap'ijubteson a te mandadiletik awu'une. Ak'a jk'ajintay lok'el te ak'op awalo, melel spisil te mandadiletik awu'un toj ayik stukel. Chapaluk me ak'ab te awak'bon koltayel, melel ja' jmulanej te mandadiletik awu'une. Kajwal, ya jk'an te yakuk akoltayone. Bin nax ko'tan ya ka'iy yu'un te p'ijubtesel awu'une. Ja' ya jk'an xkuxinon ta k'inal yu'un yalel yutsil ak'oplal. Ja' ak'a skoltayon te amandale. Ch'ayemon jichuk kojt'chi, la' me leawon, yu'un ma ba ch'ayem ta ko'tan te mandadiletik awu'une. Salmo 120. Sk'anel koltayel yu'un wokol. Te k'alal ay jwokol, ya kawtay te Kajwaltike. Te Kajwaltik ya sjak'bon te jk'ope. Kajwal, koltayawon ta sk'ab te jpaslotetik, koltayawon ta sk'ab te jlo'laywanejetike. Bi xan yan ya x-ak'botat ta awenta, ja'at te ya xlo'laywan te awee? Ja' me te buen jay sni' ya'tejibal t'imal te'etik yu'un guerra. Ja' me te tsajal ak'al yu'un tulanil te'. Obol jba ya ka'iy te nainemon ta Mesec jichuk jyanlum, sok te ayon ta yolil te nail pak'etik yu'un Cedar. Mero bayal jalajemon ta nainel ta yolilik te mach'atik ma smulanik te lamal k'inale. Te k'alal ya kalbey sk'oplal lamal k'inal, ya yalbeyik sk'oplal guerra stukelik. Salmo número 121. Ja' jkanantaywanej awu'un te Kajwaltik. K'alal ya jtoy moel jsit ta witstikil, ya kal ta ko'tan: ¿Banti ya xtal te koltayel ku'une? Xoon. Ja'uk me to, te jkoltayel ja' ya xtal yu'un te Kajwal, ja' te spasoj ch'ulchan balumilal. Ma xyak' xbiil ts'ujt te awakane, ma xway te mach'a ya skanantayate. Mero ma x-och swayel te mach'a ya skanantay te lum Israel. Te Kajwaltik ja' te ya skanantayat, te Kajwaltik ja' te ya yaxintesat ta yu'el. Ja' te tek'el ta ats'el ta skoltaybelate. Te k'aal ma xju' ya yuts'inat ta k'aaleltik, sok te um ma xyuts'inat ta ajk'ubal. Te Kajwaltik ya skanantayat ta yu'el ta spisil te bintik chujk'ul ya staate. Ja' ya skanantaybat te akuxlejale. Te Kajwaltik ya skanantayat ta spisil ta bayuk ya xbaat, te k'alal ya xlok'at bael sok te ya sujt'at tel. Ta spisil ora ya skanantayat ta sbajt'el k'inal. Salmo número 122. Alel yutsil sk'oplal Jerusalén. Bin nax ko'tan yu'un te k'alal ya yalbonik: Ya xbootik ta templo yu'un te Kajwaltik, te xiike. Ja'at Jerusalén, ochotikix bael ta sti' te ajoyob ts'ajk'ule. Jerusalén, ja'at lumat te pasbilat yu'un ya stsob sbaik a te lume. Ya me xtalik ta xchajbal chajp sts'umbal te lum yu'un te Kajwaltik, swenta yu'un ya me yalbeyik wokol yu'un te bila spasoj, jich bit'il albot mandal te lum Israel. Tey ayik a te naktijibaletik yu'un chajbanel k'opetik, ja' te naktijibaletik te ayik ta swenta sts'umbal te muk' ajwalil David. Te ja'ex alaik sok awo'tanik. Lamaluk me k'inal ta atojol ja'at Jerusalén, binuk nax me yo'tanik ta nainel te mach'atik k'uxat ta yo'tane. Lamaluk me k'inal ta yutil te ajoyob ts'ajk'ule. Junuk me yo'tanik te mach'atik nainemik ta muk'ul naetik awu'un, xaex me. Ta ora yo'tik, ta swenta te kermanotaktik sok ta yantik te k'ux ya ka'iy ta ko'tan, jich ya kal xan ta stojol Jerusalén: Lamaluk me k'inal ta atojol. Ta skaj te templo yu'un Kajwaltik te Dios ku'untik, ya me ka'telin jlebelal ta lekilal, xoon. Salmo número 123. Ya jtoy moel jsit ta atojol Kajwal, te ja'at ajwalilat te nakalat ta ch'ulchane. Jich te bit'il ya yilbey sk'ab yajwal te moso te ayuk bi ya x-ak'bot yu'une. Sok jich te bit'il criada ya yilbey sk'ab te ants yajwaline te ayuk bi ya x-ak'bot yu'une. Ja' jich te jo'otik ya kalotik ta smaliyel te yakuk sna' yo'bolil jbajtik te Kajwaltike. Kajwal, na'a yo'bolil jbajtik, na'a yo'bolil jbajtik jiche. Melel ma xkujch'ix te uts'inel yu'unike. Bayal k'axemix wokoltik ta labanel yu'un jk'ulejetik sok ta ilayel yu'un te mach'atik toyba o'tanetike. Salmo número 124. Dios, jkoltaywanej yu'un Israel. Te manchuk lajuk sjoinotik te Kajwaltike, ak'a yalik te Israeletike. Te manchuk lajuk sjoinotik te Kajwaltik te k'alal jajch' yak'botik guerra te winiketike, te k'alal til jajch'el slab yo'tanik ta jtojoltik, kuxulotik to a la sbik'otikix te jichuke. La ye'anotikix bael te snojel ja' te jichuke, muk' ja' k'axix ta jbajtik k'oem. K'axix ta jbajtik te yip ja'etik te jichuke. Bayaluk me yutsil sk'oplal ku'untik te Kajwaltik, te ma ba la yak' stujt'anotik ta yeike. Melel kolemotik lok'el ta pejts' yu'unik, Jichotik bit'il ja'mal mut te kol ta sk'ab te jpejts'uwaneje. K'ax ste'el te spejts'e, jich kolotik lok'el. Te jkoltayeltik ya xtal ta stojol Kajwaltik, ja' te la spas ch'ulchan balumilal. Salmo 125. Dios ya skanantay te mach'atik yu'un. Te mach'atik ja' ya yipin yo'tanik te Kajwaltik, mayuk mach'a ya xjimbot yo'tanik yu'un. Pajal k'oemik sok switsul Sión te stalel jun yawil aye. Jich bit'il Jerusalén joytaybil ta witsetik, yo'tik jich me ya sjoytay te lum yu'un te Kajwaltike. Ta sbajtel me k'inal ya sjoytay te lum yu'une. Te mach'a amén ya spas ta mandal. Ma spisiluk ora ya yu'uninbey te k'inal te Dios ya ak'obey te lum yu'une. Swenta ma me snopik spasel bila amén te lum yu'une. Kajwal, lekuk te bila ya apasbey ta stojolik te ants winiketik te lek yo'tanike. Ja' te ants winiketik te spisil yo'tan ayik ta atojole. Yan te mach'atik amén be st'unojik, te xawak' bael ta banti ay te bila stalel ya xk'ot ta swentaik te mach'atik amén yat'elike. Ak' lamajuk k'inal ta stojol Israel. Salmo número 126. La syantesbotik bila k'ot ta jtojoltik. K'alal te Kajwaltik la yik'otik sujt'el ta Sión, jich k'ot la ka'iytik te bit'il yakalotik ta waychejele. Ja' yu'un te ko'tantik och ta buen tse'e, sok ochotik ta buen aw ta skaj yutsil k'inal. Te mach'atik xch'uunejik lotil diosetik jich la yalik: Te yajwalik mero muk' sk'oplal bila pasbotik yu'un, xiik. Melel, mero muk' sk'oplal bila la spasbotik te Kajwaltike. Mero bin nax ko'tantik yu'un. Kajwaltik, yantesbotik xan te bila ma lekuk k'otix ta pasel ta jtojoltik, jich bit'il ya yich' yantesel te jocholtakil k'inal ta yorail te ja'ale. Te mach'atik yakalik ta ok'el a, la swajik te ts'unubile, yakalik meix ta aw yu'un yutsil k'inal a te ya stulbeyik site. Manchuk me ya x-ok'ik te k'alal skuchojik te sts'unubike, pero yakalik meix ta k'ayoj swenta yutsil k'inal ya sujt'ik tel te yich'ojik tel ta sk'abik tombil trigo. Salmo número 127. Spisil ya yak' Kajwaltik. Tojol me ya yak' swokolik te jpas naetike, teme ma ja'uk Kajwaltik te jich ya sk'ane. Tojol me ya yak' swokolik ta jkanan lum te jkananetik, teme ma ja'uk Kajwaltik te ya skanantaye. Tojol ya awak' awokolik te spisil ora sjunal k'aal ya x-a'tejex, k'ux obol abaik ya ata awe'ik jpejch waj. Melel wayatik a ya x-ak'botik yu'un Dios te mach'atik k'ux ta yo'tane. Te kal jnich'antik ya x-ayinik, ja' jk'ulejaltik te ya yak'botik te Kajwaltike. Te kal jnich'antik ya x-ayinik te k'alal mato me'el mamalukotik ae. Jich k'oemik te bit'il bayal ta jch'ix yat'ejibal t'imal te' ta sk'ab tulan soldado. Bin nax me yutsil te mach'a ay bayal ta jch'ix yat'ejibal t'imal te' k'oem yu'une. Ma ba ya stak' k'exlal ta stojol skontro te k'alal ya skoltay sba ta sk'ab ta stojol te juezetike. Salmo número 128. Bendicionetik yu'un Kajwaltik. Bin nax me yutsil te mach'a yich'ot ta muk' te Kajwaltike, sok te ja' st'unobey te sbee. Jun me awo'tan ya atun te bila ya ataj ta awat'ele, bin nax me awutsil sok t'ujbil me ya x-ainat spisil ora. Te awinam jich me ya xk'ot ta yutil ana te bit'il ts'usubil te bayal sit ya yak'e. Te anich'nab joyol me ta sti'il amesa jich te bit'il spul olivo. Jich me bendición ya x-ak'bot yu'un Kajwaltik te winik ya yich' ta muk' te Kajwaltike. Ak'a yak'bat bendición k'alal ta wits Sión te Kajwaltike, te yakuk awilbey te yutsil Jerusalén te jayeb k'aal kuxulate. Sok te yakuk awil te amamatake. Ak'a lamajuk k'inal ta stojol Israel. Salmo número 129. Ya xkoltaywan ta k'abal Kajwaltik. Bayal buelta ay mach'atik la yak'bonikix jwokol, k'alal to ta jkeremil jajch' yak'bonik jwokol, ak'a yalik te israeletike. Bayal buelta ay mach'atik la yak'bonikix jwokol, Pero ma ba ju'em yu'un stsalbelonik k'alal ora. Ta jch'ixpat la yak'bonik bayal majel, k'ubenik jilel yejch'enul jichuk mach'a a'tejem ta arado. Pero te Kajwaltik te toj yo'tan stukel, skoltayejon ta sk'abik te mach'atik amen yo'tanike. Ak'a yich'ik k'exlaltesel sok ak'a anikuk bael spisil mach'atik kontro ya yilik Sión. Jich ak'a k'otikuk te bit'il wamal ch'iem ta jol na, te stukel ya xtake te k'alal mato bulbiluk a. Wamal te ma'yuk bi ora ya snojesbey sk'ab jboj trigo sok ma'yuk bi ora ya stom. Ma'yuk bi ora ya yalik te mach'atik ya xk'axe: Ak'a yak'bat bendición Kajwaltik, te jo'otik ya jk'ambeyex bendición ta stojol te Kajwaltik te ma xiuke. Salmo número 130. Smuk'ul ko'tantik ta stojol Kajwaltik. K'alal to ta sk'ubulil yijk'al k'inal ya kalbat wokol, Kajwal. Kajwal, a'ybon me te jk'ope, a'ybon awa'iy kaw te yakon ta yalel wokol ta atojole. Kajwal, te ayuk ta wenta awu'un te bitik amen jpasotik, ma'yuk mach'a ya xju' yu'un te jichuke. Pero ya jtajtik perdón ta atojol, swenta yu'un jich ya kich'tikat ta muk'. Ta spisil ko'tan ya jmaliy te Kajwaltike, ja' ya smuk'ulin ko'tan te sk'ope. Jo'on ya jmaliy te Kajwaltike, k'ax jich a te bit'il jkanan lum te yak ta smaliyel te bi ora ya sakub te k'inale. Jich te bit'il ya smaliy ya sakub k'inal te jkanan lum, jich me ya jmaliy te Kajwaltik, ja'ex lum Israel. Melel ay k'uxtayel yu'un, sok mero ya x-ak'awan ta libre stukel. Ya me yak' ta libre yu'un spisil smul te israeletike. Salmo 131. Smuk'ul yo'tan ta sk'oponel Dios. Kajwal, ma ba ya stoy sba ko'tan, sok ma ba toyol ya yak' sba te jsite. Ma ja'uk ay ko'tan a te bila muk'ik, sok ma ja'uk ya jk'an te bitik toyol sk'oplal te ma jnujp'in yu'un te smuk'ule. Melel te jo'on ma'yuk bi ya kal sok buen lamal ko'tan, jich te bit'il alal te lajel to yo'tan ta chu' te petbil to yu'un te sme'e. Jichon te bit'il alal te jlajel to yo'tan ta chu'e. Israel, maliya te Kajwaltike, ta ora to sok ta sbajt'el k'inal. Salmo número 132. Te bila jyaloj Dios ya x-ak'bot David. Kajwal, ja'at te yipat yo'tan Jacob, na'a me te David sok te swokol k'ax yu'une. Na'a me te bila mero jk'axel yaloj jba ta atojol. Ma ba ya x-ochon ta yutil jna, sok ma ba ya jmejts'an jba ta kux o'tan. Ma ba ya jmuts' jsit, ma ba ya xwayon j-ajk'uk. Ja' to teme la jtabat ta leel ana te Kajwalat, te yipat yo'tan Jacob, te xie: Ta Efrata chiknaj sk'oplal ta alel te cajón yu'un trato, la jtajtik ta ja'maltik ta Jaar. Ya xbootik ta templo yu'un Kajwaltik, ak'a jkejan jbajtik ta stojol te skajtijib yakan. Kajwal, ja' jch'an sok te cajón awu'un te ay awu'el tey a. La' ta wits ta banti ya akux awo'tane. Ak'a slapik k'oem te kolel te sacerdoteetik awu'une, te mach'atik jun yo'tanik ta atojol. Ak'a awunikuk ta swenta yutsil k'inal ya'iyik. Ta swenta bit'il k'ux ta awo'tan te awabat David, ma xach'ay te muk' ajwalil tsabil awu'un. Te Kajwaltik ay bila mero jk'axel yaloj ta stojol David, mero jk'axel yaloj te ma xju' ya sujt'es sk'op. Ya me kak' najk'ajuk jtuluk ta amuk'ul naktijib te patil alnich'an awu'une, te patil alnich'anetik awu'un, teme ya yak'ik k'otuk ta pasel te trato ku'un, sok te mandalaletik ya kak'bey snopik, te snich'nabik ta kajal kaj, ya me yu'uninbat sbajt'el k'inal te muk'ul naktijibal awu'une, te xie. Te Kajwaltik ja' tsabil yu'un te wits Sión, la stsaj yu'un ya xnain tey a. Jich yaloj: Ja'in wits to, ja' te banti ya jk'an ya xnainon spisil ora, tey me ya xnainon a, yu'un jich ya sk'an ko'tan. Ya me kak'bey bayal bendición ta swe'elik, ma me ba ya kak' lajukik ta wi'nal te me'baetike. Te sacerdoteetik ya me kak'bey slapik k'oem te kolel ku'une, sok ya me kak' ta aw swenta yutsil k'inal te mach'atik jun yo'tanik ta jtojole. Teme ya kak' pulinuk xan a te yip David, tsunbilix k'ajk' ku'un k'oem, ja' yu'un te muk' ajwalil tsabil ku'une. Te skontrotak ya kak'bey bayal k'exlal, yan stukel ya me kak'bey xojobil, xi'. Salmo número 133. Bayal yutsil te pajal k'ux ya ka'iy jbajtik. Ilawil, mero bayal yutsil sok mero xjamet sbujts' k'inal yu'un te jun yo'tan sbaik te mach'a yermano sbaike. Pajal k'oem sok buen t'ujbil perfume te ya x-okin ta sjol sacerdoteetik, ya xkoj tel ta ok ta yisimik k'alal ta snuk' sk'u'ik. Pajal sok yutsil sts'ujulel wits Hermón te ya xjul tel ta witstikil yu'un Sión. Teme ya yak' tel bendición Kajwaltik swenta jkuxlejaltik te ma'yuk slajibale. Salmo número 134. Ak'a yak'beyex bendición Kajwaltik. La'ik me ya'batex Kajwaltik. Albeyik yutsil sk'oplal ta apisilik. Ja'ex te jujun ajk'opal ya xtejk'ajex ta a'tel ta templo yu'une. To ya ak'abik ta stojol ch'ul templo, albeyik yutsilal sk'oplal te Kajwaltike. Ja' te Kajwaltik te la spas ch'ulchan balumilal, ak'a yak'beyex bendición k'alal ta wits Sión. Salmo número 135. Bitik muk'ik spasoj Dios. Bin nax yutsil te Kajwaltike, albeyik yutsilal sbiil te Kajwaltike, albeyik yutsil sk'oplal ja'ex te abatex, te ayex ta templo yu'un, te ayex ta yutil yamak'ul templo yu'un te Dios ku'untike. Albeyik yutsilal te Kajwaltike, melel buen lek yo'tan stukel. K'ajintayik sbiil Kajwaltik ta k'ayojetik, melel ya sna' yo'bolil jbajtik stukel. Melel la stsaj Jacob, ja' te Israel, swenta yu'un ja' sk'ulejal k'ot stukel. Jo'on mero jna'ot ta lek te ja' muk' yu'un spisil bitik kuybil ta Dios te Kajwaltik Diose. Te Kajwaltik ya spas spisil te bitik ya smulan spasel, ja'nix jich ta ch'ulchan sok ja'nix jich ta balumilal, jichnix ta mar sok ja'nix jich ta sk'ubulil mar. Ya sjach tel te tokaletik k'alal ta sti'il balumilal, ya spas te tsantsewaletik te ya yak' ta na'el te ya xtal ja'al. Sok k'alal ta stsobjibal ya slok'es tel te ik'e. Ja' stukel te la yejch'en tel swenta lajel te ba'alaletik yu'un spisilik te egipcioetik sok te sbayal te chambalametik yu'unike. Ta mero yolil Egipto la spas jchajp señailetik ta swenta skontroinel faraón sok te abatetik yu'une. Bayal nacionetik la yejch'en tel sta lajel, la slajinbey skuxlejalik bayal muk' ajwaliletik te bayel yipik. Ja' te Sehón, muk' ajwalil yu'un amorreoetik, ja' te Og, muk' ajwalil yu'un Basán, sok ta spisil te muk' ajwaliletik ta Canaán. Te slum sk'inalik te muk' ajwaliletik la yak'bey yu'unin te lum Israele. Kajwal, bajt'el k'inal ayat ta atukel, bajt'el k'inal ayat ta na'el. Te Kajwaltik stojil ya xchajban te lum yu'un, ya sna'bey yo'bolil sbaik te abatetik yu'une. Te lok'ombaetik yu'unik te mach'atik ma ba sch'uunejik te kuxul Dios, pasbilik ta oro sok ta plata, ja'ik te bitik ya spas ta sk'abik te winiketike. Ayeik, pero ma xk'opojik. Ay sitik, pero ma x-ilawanik. Ay xchikinik, pero ma xya'iyik k'inal sok ma ba kuxajtik. Ja'nix pajal k'oemik sok te lok'ombaetik te mach'atik la spasik sok te mach'atik sch'uunejike. Israeletik, albeyaik yutsil sk'oplal te Kajwaltike. Sacerdoteetik, albeyaik yutsil sk'oplal te Kajwaltike. Levitaetik, albeyaik yutsil sk'oplal te Kajwaltike. Ja'ex te awich'ojik ta muk', albeyaik yutsil sk'oplal. Bayaluk me sk'oplal ta Sión te Kajwaltik te nainem ta Jerusalén, bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 136. Sbajt'el k'inal xk'uxul yo'tan Dios ta stojol Israel. Albeyaik wokol te Kajwaltik. Albeyaik wokol te Kajwaltike, melel lek yo'tan stukel. Sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Albeyaik wokol te kuxul Dios yu'un te diosetike, sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Albeyik wokol te ajwalil yu'un yantik ajwaliletik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' nax stukel te ya spas muk' jchajp a'teliletik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' la spas te ch'ulchan ta swenta sp'ijil yo'tan sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la slim te lum k'inal ta sba ja'etik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la spas te k'aal sok u sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Te k'aal yu'un ya yak' sakubuk k'inal sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Te u sok ek'etik yu'un ya yak' sakubuk k'inal ta ajk'ubal sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la slajinbey spisil baalaletik yu'un te egipcioetike sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la slok'es ta Egipto te israeletik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. La stoy sk'ab sok smuk'ul yu'el sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la yak'bey sjam sba te mar Rojo sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la yak' k'axel ta yolil mar te israeletike sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la yak' muluk ta mar Rojo te faraón sok te soldadoetik yu'un sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la yik' bael ta jocholtakin k'inal te lum yu'un sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la yejch'entes ta lajel te muk' ajwaliletik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la slajinbey xkuxlejal muk' ajwaliletik te bayal yipik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Sehón ja' te muk' ajwalil yu'un amorreoetik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Sok te Og te muk' ajwalil yu'un Basán sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te la spukbey sk'inal te muk' ajwaliletik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. La yak'bey yu'unin Israel te abat yu'une sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te ya sna'otik te k'alal ayotik ta wokol sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te ya skoltayotik ta sk'ab jkontrotaktik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Ja' te ya yak'bey swe'el ants winiketik sok te chambalametik sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Albeyik wokol te Dios ay ta ch'ulchan, melel sbajt'el k'inal ay te xk'uxul yo'tane. Salmo número 137. Ta sti'il muk' ja'etik ta Babilonia. Nakalotik ta sti'il muk' ja'etik ta Babilonia a, yakalotik ta ok'el yu'un sna'el te Sión. Te arpaetik ku'untik jok'ajtik ta sauce te'etik. Te mach'atik la yik'otik tel ta chukel, ja'ik te mach'atik spisil la slajinbotikixe. La yalik te ya xk'ajinotik tey a. Te bayaluk yutsil k'inal ya ka'iytik ta k'ayoj, sok te yakuk jk'ajintaybetik ya'iyik k'ayojetik yu'un Sión. ¿Ya bal jk'ajintaybetik k'ayojetik yu'un Kajwaltik te banti ma ba jlumaltike? Ja'at Jerusalén, teme ay bi ora ch'ayat ta ko'tane, ak'a takejuk te jwa'el k'abe. Teme ma ba ya jna'at, Jerusalén, teme ma k'axemuk jich ya jtoybat ta ak'oblal a te bit'il yutsil k'inal ya ka'iye, ak'a slab sba ta kej te kak'e. Kajwal, na'a me te edometik, melel te k'alal och ta jinel Jerusalén jich la yalik: Jin naik, k'axel jin naik k'alal ta yiptajib, xiik. Ja'at Babilonia, k'axel me ya awich' jinel, binax me yutsil te mach'a jichnix ya yak'bat ta atoj te bitik la apasbotike. Bayal me yutsil te mach'a ya stsakbat te alaletik awu'un te ya smajbat ta muk'ul ton. Salmo número 138. Swenta yalel wokol Kajwaltik. Kajwal, ta mero spisil ko'tan ya kalbat awutsilal, ya me jk'ajintaybat k'ayojetik ta atojol, ya me yilik te mach'a kuybilik ta Diose. Ya me jkejan jba, ya me kak' bael jsit ta stojol te ch'ul templo awu'un. Swenta yu'un ya kalbat wokol yu'un te xk'uxul awo'tan sok te bila melel awaloje. Melel ta spisil te bitik ay, ja'atnix toyol ayat yu'unik, sok te ak'op, ja'nix toyol yu'unik. Te k'alal la jk'oponat, la ajak'bon jk'op, sok la awak'bon esmajuk xan kip. Spisil te muk' ajwaliletik ta balumilal ya yalbat yutsil ak'oplal te k'alal ya ya'iyik te bitik awaloje. Ya me sk'ajintayik yutsil sk'oplal Kajwaltik yu'un te bila xchapot ta yo'tan, melel mero toyol yutsilal stukel te Kajwaltike. Manchuk me mero toyol te banti ay te Kajwaltike, pero ya yil te mach'a pek'el yak'oj sba. Sok ya sna'be sba ta k'ubul te mach'a jtoy ba o'tane. Te k'alal jujujteb xanix ma ba ya xlajon a, ja'at ya awak' kuxinukon, ya alich' bael te awu'el, ya akoltayon. Jich ma xk'ot ta jtojol te yilimbat te jkontrotake. Te Kajwaltik bayal me yutsil ya yak'otuk ta pasel ta jtojol te yat'ele. Kajwal, bajt'el k'inal ay te xk'uxul awo'tan, ts'akal me xapas te bila jajch'em ta pasel awu'une. Salmo número 139. Sna'oj spisil te Diose. Kajwal, awilobon ko'tan ta lek sok ana'obon jba. Ja'at ana'oj spisil te bitik ya jpase, manchuk me k'ubul ayon, pero ana'ojix a te bi ya yal te ko'tane. Awiloj spisil te banti ya xbeenon, ana'oj spisil te bitik ya jpase. Te k'alal ma to xlok' ta kej a te k'ope, ana'ojix a Kajwal. Ayat ta jsit sok ayat ta jpat ta bayuk ajoytayejon, ma wokoluk ya atsakon ta ak'ab. Chajpnax ya ka'iy a te ap'ijile, ma xju' ku'un sna'el, mero toyol, ma xju' ku'un stael ta na'el. ¿Banti ya xju' ya xboon ta anel ta atojol teme ya xk'ubon baele? ¿Banti wan ya xboon ta anel te ma ba ya xju' ya awilonixe? Te yakuk xju' ya xmoon bael ta stoyolil ch'ulchan, tey ayat a. Te yakuk xju' ya xkoon bael ta sk'ubulil lum k'inal, ja'nix jich tey ayat a. Te yakuk xju' ya xjajch'on ta wilel, ya xboon ta banti ya xlok' tel k'aal. O teme ya xboon ta nainel ta slajibal mar ta stojol banti ya xmal k'aal, tey to me ya staon a te ak'abe. Sok te swa'el ak'abe ma ba ya yijk'itayon te jichuke. Te yakuk jnop ta ko'tan te ya jnak' jba ta yijk'al k'inal, o yakuk xk'atp'ut ta ajk'ubal te sakil k'inal sjoytayejone, te yijk'al k'inal ma xju' ya snak'on ta asit. Melel te ajk'ubale buen sak k'inal ya awil, pajal nix sok sakil k'inal ta atojol. Te yijk'al k'inal sok te sakil k'inal pajal nix ta atojol atukel. Ja'at la apasbon spisil jbak'etal, ja'at la achajbanon ta xch'ujt te jme'e. Ya kalbat yutsil ak'oplal, melel jchajpnax ya ka'iy yu'un te bitik apasoje. Tey mero la jna'ix ta lek a. Ma ba mukul ta asit te bit'il muk'ub jbak'etal, ta yorail te muken la kich' pasel, ta yorail nix te la kich' pasel ta mero sk'ubulil ye'tal lum k'oeme. Te jbak'etal la yil asit te la yich' pasele, ta spisil ts'ibubilix ta alibro. Awak'ojbeyix señail a te jayeb k'aal ya xkuxinon, te k'alal ma to ayuk ni junuk k'aal ka'yinel ta balumilal a. Dios ku'un, mero k'ax bayal yutsil ta ko'tan te bila anopot ta awo'tan te ja'ate, ma ba ajtay ba ya xk'ot ta spisil. Te yakuk kajtay k'ax jich ya xlok' a te bit'il ji', teme ju' ku'un yajtayele, joinejat to me abi. Dios ku'un, lajinbeya xkuxlejal te mach'atik amen yo'tanike, k'ejbon bael ta jtojol te jmilawaletike. Ja' te mach'atik amen ak'oplal yu'unik, sok te ya stojol chap sbaik yu'un te ya skontroinate. Kajwal, te mach'atik xut'e slab yo'tanik ta atojol sok te mach'atik ya yilayate, ma bal xut'etuk slab ko'tan ta stojol, sok ma bal yakuk kilay jiche. Ay me slab ko'tan ta stojolik ta spisil ko'tan, jo'on me jkontrotak ya ka'iy. Dios ku'un, na'bon ko'tan ta lek, tsajtayawon, pasawon ta prueba, na'bon ta lek bila snopot te ko'tane. Ila awil teme yakon ta beel ta sbelal te bila amen, tojtesawon ta be swenta sbajt'el k'inal. Salmo número 140. Sk'oponel Dios swenta sk'anel kanantayel. Kajwal, ak'awon ta libre, ma me x-ochon ta sk'ab te mach'atik amen yo'tanike. Kanantayawon, ma me x-ochon ta sk'ab te j-uts'inwanejetike. Ja' te mach'atik ya snop te bi ya yut ya yak'bon jwokol, sok ja' te mach'atik spisil ora ya sjachik majtonba. Te yak'ik mero jayik, pajal sok yak' ti'awalchan, te sk'opik pajal sok svenenoil ye ajachan. Kajwal, kanantayawon, ma me xyu'uninon te mach'atik amen j-o'tanetike. Kanantayawon, ma me x-ochon ta sk'ab te j-uts'inwanejetike. Ja' te mach'atik ya xchap sk'opik swenta yu'un ya x-ochon ta sk'abike. Ja'ik te jtoyba-o'tanetik te la spasbonikix jpejts'ul, la slimbonikix banti ya syalesonik, la xchajbanikix lazoetik, la spasbonikix jpejts'ul ta be. Kalobey te Kajwaltik, ja'at Diosat ku'un, a'ibon kaw te yakon ta yalel wokol ta atojole. Kajwal, Kajwal, koltaywanejat ku'un te bayal awu'el. Ja'at me ya akanantaybon jol te k'alal yakon ta guerra, xon. Kajwal, ma me xawak'bey te mach'atik amen yo'tanik te bitik ya smulan yo'tan. Ma me xawak'bey te ya spaxan te bitik snopoj ya spas. Te mach'atik sjoytayejonik ya stoy sbaik, ja'nix ak'a k'otuk ta sbaik te ixta k'op te yakalik ta yalele. Ak'a yaluk koel tel ta sbaik ak'aletik te ayik sk'a'ale. Ak'a yich' ak'el ochel ta pozoetik te banti ma'yuk bi ora ya xlok'ixe. Ma me xjalajik ta lum k'inal te mach'atik ma xk'exawik, spisiluk ora ak'a k'otuk bila amen ta stojolik te j-uts'inwanejetike. Na'o, stojil te bila ya spasbey ta stojol me'ba te Kajwaltik, sok ya skoltay te mach'a k'ux obol sbae. Te mach'atik toj yo'tanik, ya me yalbat yutsil ak'oplal, te mach'atik toj ayik, ya me x-ainik ta atojol. Salmo número 141. Kajwal, kak'oj jsit ta atojol. Kajwal, ja'at te ajk'oponat, la' me ta ora ta jtojol. A'ibon jk'op, Kajwal, yakon ta yalel wokol ta atojol. Kajwal, lekuk me ta atojol te jk'ope, smesetuk sbujts' yik' jichuk pom ya xk'ot ta atojol. Te jk'ab jtoyot ta atojol, jichuk k'oem te bit'il milbil amajt'an, ja' te amajt'an swenta smalel k'aale. Kajwal, ak'bon ta kanantayel ke, swenta yu'un ya me xkomon ta k'op, ya me xkomon te manchuk ya jam ke. Ma me xtal ta ko'tan te bitik ma lekuk ta pasel, ma me xawak' xnoptsajon a te bitik amen ta pasele. Ma me xawak' te ya join ta we'el swenta sk'inik te mach'atik amen yat'elike. Te castigo ya yak'bon te mach'a toj yo'tan, swenta me jk'uxtayel ya xk'ot te tojtesel ta jtojole. Pajal sok t'ujbil perfume, ma'yuk bi ora ya jk'an ich'el ta muk' yu'unik, pero ya me kak' puersa ta sk'oponel te Diose. Te jwentainwanejetik yu'un te mach'atik amen yo'tanike, ya me yich'ik ch'ojel koel ta wits, ya me yilik te lume te melel te jk'op ya kale. Ya me yich' pukel sbakelik ta sti'il smukenal, pujul me ya xjil jichuk jok'bil lum. Kajwal, kak'oj jsit ta atojol, yakon ta sleel kanantayel awu'un. Ma me xapijt'eson, Kajwal. Spasobonikix jpejts'ul, pero ma me xawak' xyalon a, koltayawon me atukel. Ma me xawak' yalukon ta syak te mach'atik amen yat'elike. Te mach'atik amen yo'tanik te ya spasbonik jpejts'ul, ja'nix me ak'a ochuk tey a, te jo'on toj me ya xk'axon. Salmo número 142. Ja' anjibalat ku'un. Tulan yakon ta yawtayel te Kajwaltike, tulan te jk'op yakon ta sk'anel te jk'uxtayele. Ya me kal ta stojol te bila yakon ta parte yu'une, ya me kak' ta na'el stojol te jwokol, te bi ora jk'axel yakix ta komel k'inal ya ka'ye. Kajwal, awilot te be jt'unoje, ja' ta bayel xbeenon, la yak'bonik jpejts'ul ta be. Ya jsujt'es bael jsit ta swa'el jk'ab, ma'yuk mach'a ya kil te ya xtal skoltayone, ma'yuk mach'a ya xk'opoj ku'un, ma'yuk mach'a ya xtal ta yo'tan te ya skanantayone. Kajwal, ja'at me ya kawtayat, jich ya kalbat. Ja'at me anjibalat ku'un, ja'at xanix atukel te kuxulon awu'un ta ora to, xoon me ta atojol. Aybon awa'iy te kaw, melel ma'yukix te kipe. Ak'awon ta libre yu'un te mach'atik ya yuts'inonik, melel k'ax tulanik a te bit'ilone. Lok'esawon ta chukel, swenta yu'un ya kalbat yutsil ak'oplal. Te mach'atik lek yo'tanik ya me sjoytayonik te k'alal ya ak'uxtayone. Salmo número 143. Kak'oj smuk'ul ko'tan ta atojol. Kajwal, aybon awa'iy stojol jk'op, aybon awa'iy stojol te ya kalbat wokole. Jak'bon me te jk'ope, melel toj awo'tan atukel sok jun awo'tan ta jtojol. Ma me xawik'on ta chajbanel te awa'batone, melel ta atojol mayuk mach'a mayuk smul. Te jkontrotak ya snutsonik, ya stenonik ta lum, ya sujonik te yakuk ayinukon ta ijk'inal ta mukenal. Jich bit'il te mach'a lajemik ta nameye. Mero jk'axel tenbilon ya ka'iy, mayukonix ta k'inal sok te ko'tane. Ja' ya jna' te bit'il a'tejat ta namey, sok ya xtal ta ko'tan spisil te bitik apasoje. Ya jtoy moel jk'ab ta atojol, takejemix ko'tan yu'un te ma jtaate. Jich k'oemonix ya ka'iy te bit'il takin lume. Kajwal, jak'bon me jk'op ta ora, yak meix ta komel k'inal ya ka'iy. Ma me xakombon te jkoltayel, teme jich ya apasbon ta jtojol, jich me ya xk'oon te bit'il mach'atik lajemike. Ta sab ak'bon jna' stojol te xk'uxul awo'tan, melel kak'oj smuk'ul ko'tan ta atojol. Ak'bon jna' stojol te bit'il ya sk'an ya x-ainon sok ko'tan, melel yakal ta atojol te bit'il ya sk'an te ko'tane. Kajwal, ak'awon ta libre yu'un te jkontrotak, melel ja' yakon ta sleel te ya jnak' jba ta atojole. P'ijubtesawon ta spasel sk'anjel awo'tan, melel ja'at Diosat ku'un. Te lekil espíritu awu'un, ak'a yik'on bael ta tojbe. Kajwal, ak'awon ta kuxinel ta awenta, melel toj awo'tan atukel. Lok'esbon ta jtojol te jwokole. Te bit'il jun awo'tan ta jtojol, jinat te jkontrotake. Jinat ta spisil, melel jo'on te awa'batone. Salmo número 144. Te muk' ajwalil la yal wokol ta stojol Dios. Bayaluk me yutsil te Kajwaltik, ja' te jkanantaywanej ku'une. Ja' stukel te ya sp'ijubteson sok te ya xchajbanon yu'un ya x-ochon ta guerra. Jun yo'tan ku'un, ja' kawil te banti ya kich' kanantayel, ja' te mero toyol anjibal sok te j-ak'aw ta libre ku'une. Ja' jmajk'il stukel te ya jkanantay jba a. Ja' stukel te ya yak'bon ta jk'ab te lumetike. Kajwal, ¿bi swentailuk awu'un te ants winiketik te ma xch'ay ta awo'tane? ¿Bi swentailuk awu'un te yal snich'nab te bayal sk'oplal ta awo'tane? Te xkuxlejal te ants winiketik jich bit'il ya ji' ko'tantik, te xkuxlejalik jich nax ya xk'ax te bit'il axinal. Kajwal, jama te ch'ulchan, koan tel, tija te witstikil swenta yu'un ya me xlok' xch'ailel. T'ima bael yat'ejibal te at'imal te', ja' te tsantsewaletik. Te akontrotak ak'a spuk sbaik bael ta anel. Xach'a tel ak'ab k'alal ta toyol, ak'awon ta libre, ma me xyu'ninon te muk'ul mar k'oeme. Ak'awon ta libre, ma me xyu'ninon te jyanlumetike. Ja'ik te mach'atik ya yalik lot, ja'ik te ya sjach swa'el sk'abik ta yalel ta lot te jk'axel mero melel ta sk'opik te bila ma meleluke. Kajwal, ya jk'ajintaybat awa'iy yach'il k'ayo, ya jk'ajintaybat awa'iy k'ayo sok muk'ul arpa. Ja'at te ya awak' ta tsalaw muk' ajwaliletik, ja'at te la awak' ta libre te awa'bat David, ya akoltayon ta milel ta puñal. Ak'awon ta libre, ma me xyu'ninon te jyanlumetik, ja'ik te mach'atik ya yalik lot, ja'ik te ya stoy swa'el sk'abik ta yalel ta lot te jk'axel mero melel ta sk'opik te bila ma meleluke. Te jkerem nich'nabtik jichik ya xmuk'ubik te bit'il ya xmuk'ub te ts'umbil nichimetik te banti pasbil slumile. Te kantsil nich'nabtik jichik te bit'il walojbil ton oyetik te skuchobe yalal te templo. Te snail jwe'eltik nojelik ta yalel yu'un spisil ta jchajp we'eliletik. Te chijetik ku'untik ta 1000 yakal ta esmajel bael, bayal ta 1000 ayik ta akiltik ku'untik. Te wakaxetik ku'untik ay yal ya xjilik, mayuk bay jich nax ya xk'ax yalik te ma to sta yu'ile. Mayuk mach'a ya x-awun yu'un xiwel ta guerra ta calleetik ku'untik. ¿Bi nax me yutsil te lum te jich ay yu'un spisile? ¿Bi nax me yutsil te lum te ja' Dios yu'un te Kajwaltike? Salmo número 145. Ants winiketik, ak'a yalbeyik yutsil Kajwaltik. Dios ku'un, ya jtoyesbat sk'oplal te amuk'ule. Muk' ajwalil ku'un, spisil ora ya kalbey yutsil te ach'ulbihile. Jujun k'aal ya kalbat yutsil ak'oplal, spisil me ora ya kalbey yutsil te abihile. Mero muk' te Kajwaltik, ya sk'an ya kalbeytik yutsil sk'oplal, ma xju' ku'untik sna'el te smuk'ule. Te tatiletik sok te kajal kaj snich'nabik, ya me yalulayik bael yutsil sk'oplal te awa'tel, ya me spukbeyik sk'oplal te yip awu'ele. Ya me yich' alel smuk'ul yutsil abihil, ya me kalulay jchajp yutsil te awa'tele. Ya me yich' alel te ayip awu'el ta a'tel te xiweltik sba, te jo'on ya me kalbat te amuk'ule. Ya me yich' alel te ma p'isbiluk yutsil awo'tan, ya me yich' alel ta aw te toj awo'tane. Te Kajwaltik t'ujbil yutsil yo'tan, ya sna' yo'bolil jbajtik. Ay xk'uxul yo'tan stukel, ma x-ilin ta ora. Te Kajwaltik mero lek yo'tan ta jtojoltik ta jpisiltik, buen t'ujbil yo'tan ta skanantayel te yat'ele. Kajwal, ak'a me yalbat yutsil ak'oplal spisil te bitik la apase, ak'a yalbat yutsil ak'oplal te mach'atik jun yo'tanik ta atojole. Ak'a me yalik te yutsil awa'tel ta ajwalil, ak'a me yalik te yip awu'ele. Ak'a yich' ak'beyel sna' spisil ants winiketik te awu'ele, sok te smuk'ul yutsil awa'tel ta ajwalil. Te awa'tel ta ajwalil sbajt'el k'inal ay, te wentainel awu'un sbajt'el k'inal stukel. Te Kajwaltik ya stsak ta sk'ab te mach'atik ya xyalik, ya yak'bey xan yip te mach'atik yakalik ta lajel yipike. Spisilik ya yak' sitik ta smaliybelat te bi ora ya awak'bey te swe'elike. Sok yutsil awo'tan ya awak' ak'ab, ya awak' ya xnoj xch'ujtik te bitik kuxulik ta k'inale. Te Kajwaltik stalel toj yo'tan stukel, yat'eline k'uxtaywanej. Te mach'atik ya sk'opon te Kajwaltike, nopol ay ta stojolik. Ja' te mach'atik sok yo'tanik ta smelelil te ya sk'oponike. Te mach'atik ya yich'ik ta muk' te Kajwaltik, ya me x-ak'botik yu'un te bila ya sk'anike, k'alal ya sk'anbeyik koltayel, ya me x-a'ibot sk'opik, ya me yich'ik koltayel. Te mach'atik k'ux ta yo'tanik te Kajwaltike, ya xkanantayot ta lek. Yan te mach'atik amen yo'tanik, ya sjimbey xkuxlejal stukelik. Ya me kal ta kej te yutsil sk'oplal te Kajwale, spisilik me ak'a yalbeyik sk'oplal xch'ul yutsil yo'tan ta ora to sok ta sbajt'el k'inal. Salmo número 146. Albeyel yutsilal yat'el te Diose. Binax yutsil te Kajwaltike, ya me kalbey yutsilal sk'oplal Kajwal ta spisil ko'tan. Ya me kalbey yutsilal sk'oplal Kajwal te bit'il kuxulon to, te Dios ku'un ya me jk'ajintaybey k'ayojetik te bit'il ayon to ta k'inale. Ma me xawak' smuk'ulin awo'tanik te winiketik te muk' sk'oplalik, tojol winiketik nax, ma me yu'unuk ay kolel ta swentaik. Melel teme lajike, ya sujt'ik ta ts'ubil lum, jich ora ya xch'ay bael te bitik snopojike. Binax me yutsil te mach'a ya yich' koltayel yu'un te Dios yu'un Jacob, ja' te ay ta yo'tan smaliyel te Kajwaltik te Dios yu'une. Ja' la spas ch'ulchan, balumilal, sok mar, sok spisil te bitik aye. Melel te bila ya yal, ya xk'ot ta pasel. Ya xchajban te mach'atik ay ta uts'inel, ya yak'bey swe'elik te mach'atik ay ta wi'nale. Te Kajwaltik ya yak' ta libre te mach'atik chukulik. Te Kajwaltik ya sjambey sit te mach'atik ma xyilik k'inal. Te Kajwaltik ya stijbey xan jajch'el yo'tanik te mach'atik pek'elikixe. Te Kajwaltik k'ux ta yo'tan te mach'atik toj yak'oj sbaik. Te Kajwaltik ya skanantay te jyanlumetik, swentainel stukel te me'ba alaletik sok te me'ba antsetike. Yan te mach'atik amen yo'tanik ya me yak' xjowet ta beel stukelik. Ja'at lum Sión, te Kajwaltik ja' me muk' ajwalil sbajt'el k'inal. Te Dios awu'un ya me xmandalat ta stojol kajal kaj bael te alnich'anetik awu'une. Binax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 147. Kajwaltik ma pajaluk bi la spasbey nacionetik. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Buen lek ta k'ajintayel te Dios ku'untike, ya sk'an te stukel ay ta alel yutsilal ta k'ayojetik. Te Kajwaltik ya spaxan te lum Jerusalén, ya stsob tel te israeletik te pujk'emike. Ja' ya slamantesbey xk'uxul te smel-o'tanike, ja' ya spotsbey yejch'en stukel. Ja' ya yal te jayeb ek'etik ay, ta jujun la yak'bey sbiil. Mero muk' te Dios ku'untik sok muk' te yu'ele, te sp'ijil ma p'isbiluk sok ma'yuk slajibal. Te Kajwaltik ya sjach jajch'el te mach'atik pek'elike, yan te mach'atik amen yo'tanik ya yak' pejk'ajuk ta jk'axel. Albeya wokol ta k'ayoj te Kajwaltike, te Dios ku'untik, k'ajintayaik sok arpa. Ja' ya smak ta tokal te ch'ulchane, ja' ya yak' tel ja'al ta balumilal, ja' me ya yak' chiknajuk akiltik ta witstikil. Ja' ya yak'bey swe'el te chambalametike, sok ya yak'bey swe'el te yalatak jojetik te k'alal ya xk'opojike. Ma ja'uk ay ta mulanel yu'un Kajwaltik te yip caballo, ni ja'uk te yip winike. Ja' ya smulan te ya x-ich'ot ta muk' yu'un te ants winiketike. Ja' me te mach'atik smuk'ulinej yo'tanik te xk'uxul yo'tane. Lum Jerusalén, albeya yutsil sk'oplal Kajwaltik. Lum Sión, albeya yutsil sk'oplal te Dios awu'une. Ja' la stulantesbey smajk'il sti'ilik sts'ajkul te lum. La yak'bey bendición ta yutil lum te anich'nabike. Ja' ya yak' te lamaluk k'inal ta spamal alumal. Ja' ya yak'bat xnoj lek ach'ujt yu'un te lekil trigo. Ja' ya stikun tel ta balumilal te smandal, ora ya xbeen sk'op ta spamal balumilal. Ja' ya yak' tel nieve jich bit'il stsotsil chi, ya spuk bael te toib jichuk tan. Ja' ya stikun tel te bat, te sikile, mach'a ya xkuch' yu'un. Ja'uk me to ya stikun tel sk'op jich ya x-ulub, ya yak' ta jujch'iyel ta ik' te bat, jich ya x-okin. Te Kajwaltik la yak'bey sna' Jacob te sk'ope, la yak'bey sna' Israel te mandaliletik yu'un sok te bit'il xchapot ta yo'tane. Ma'yuk la spasbey jich ta stojol te yantik nacionetik, ma'yuk la sna'ik xujt'uk te bit'il xchapot ta yo'tane. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 148. Ya yalbeyik yutsilal Kajwaltik te bit'il spasoj. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Albeyik yutsilal Kajwaltik k'alal ta ch'ulchan. Albeyik yutsilal k'alal ta toyol. Albeyik yutsilal, ja'ex ta apisilik te ch'ul abatex yu'une. Albeyik yutsilal, ja'ex soldado ch'ul abatex te ayex ta ch'ulchane. Albeyik yutsilal, ja'ex k'aal sok u. Albeyik yutsilal, ja'ex ek'etik te bayal axojobilike. Albeyik yutsilal, ja'at ch'ulchan te ayat ta sba te ch'ulchane, sok ja'at ja'etik te ayat ta sba te ch'ulchane. Albeyik yutsilal sbiil te Kajwaltike, melel ja' stukel la yal mandal, jich pastal spisil te bit'il ayike. Ja' la yak' ta yawil swenta sbajt'el k'inal, sok la xchajban mandalil yu'un te ma xju' ta k'axintayele. Albeyik yutsilal te Kajwaltike li' ta balumilal, muk'ul chambalametik ta mar sok mero sk'ubulil mar. Te chawuk sok te bat, te toib sok te tokale, te chawukil ijk'al ja'al te ya xch'uunbey te mandaliletik yu'une. Albeyik yutsilal te witsetik sok te tse'letike, ta spisilik te cedroetik sok te te'etik te ya yak'botik site, te chambalametik ayik ta na sok te ja'mal chambalametike, te mutetik ya xwilik sok te chambalametik staslajanik ta lum. Albeyik yutsilal te muk' ajwaliletik ta balumilal sok ta spisil ta jpam lumetik, ta spisil te jmandalteswanejetik sok te jwentainwanejetik ta balumilal, winiketik sok antsetik, spisil muk' bik'itetik. Ta apisilik, albeyik yutsilal sbiil te Kajwaltike, melel ja' nax stukel te mero toyole. K'ax toyol te yutsil bit'il te ch'ulchan sok te balumilal, ja' yak'obey yip te lum yu'une. Albeyik yutsilal ta apisilik te jun awo'tanik ta stojol, ta spisil te israeletik, te ja' lum yu'un te nopol ay ta sts'eele bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 149. Paswanej te Diose sok ja' muk' ajwalil. Bin nax yutsil te Kajwaltike, k'ajintayaik ta yach'il k'ayoj te Kajwaltike. Albeik yutsilal ta bayt stsoboj sbaik te mach'atik jun yo'tanike. Bayaluk me sbujts' k'inal xawa'iyik, Israeletik, ja'ex lum Sión, melel ja' jpaswanej awu'unik te Diose, sok ja' muk' ajwalil awu'unik. Albeyik yutsilal sbiil ta swenta ajk'ot, k'ajintayaik k'ayojetik sok arpaetik sok panderoetik. Melel te Kajwaltik ya smulan te lum yu'un, te mach'atik pek'elik ya x-ak'otik ta ich'el ta muk' ta swenta tsalaw. Bayaluk me yutsil k'inal ya ya'iyik yu'un te tsalaw, ja' te mach'atik jun yo'tanik ta stojol. Manchuk teme wayalex k'ajinanik ta swenta sbujts' k'inal. Albeyaik yutsilal Dios ta awe'ik, sok ayuk me ta ak'abik puñal te xcha'jejch'el aye. Swenta spakol ta stojolik te mach'atik ma ba sch'uunejik Dios, swenta yak'beyel castigo nacionetik, swenta xchukel ta cadena muk' ajwaliletik sok yantik te mach'atik ay yipik. Ya me yich'ik chukel ta tak'in te buen alik, swenta yu'un jich ya xk'ot ta pasel a te castigo ts'ibubil ya xk'ot ta stojolike. Ja' me yich'elik ta muk' yu'un ta spisilik te mach'atik jun yo'tanik ta stojol Dios. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Salmo número 150. Yalel yutsil Dios ta ch'ulchan balumilal. Bin nax yutsil te Kajwaltike. Albeyik yutsilal Dios ta templo. Albeyik yutsilal ta ye'tal te muk'ul yaxal ch'ulchan yu'une. Albeyik yutsilal yu'un te bitik muk' spasoj ta swenta yu'ele. Albeyik yutsilal yu'un te smuk'ul te ma xju' ku'untik sna'el te ma'yuk slajibale. Albeyik yutsilal ta swenta sk'op xulubil. Albeyik yutsilal ta swenta arpa sok yantik músicaetik. Albeyik yutsilal ta ajk'ot ta swenta panderoetik. Albeyik yutsilal ta swenta amayetik sok músicaetik te yich'oj cuerdaetike. Albeyik yutsilal ta swenta platilloetik te mero tulan ya xk'opojike. Ta spisilik me te bitik kuxajtik te ya yich'ik ik'e, ak'a me yalbeyik yutsilal te Kajwaltike. Bin nax yutsil te Kajwaltike.